Já, komið þið sæl og blessuð og velkomin að Rauða borðinu þetta ágæta 50-dags kvöld. Með mér Oddný Eir Ævarsdóttir. Sæl og blessuð, Oddný. Blessaður. Hvernig hefur það? Já, bara fínt, sko. Er það ekki? Jú. Góðu þáttur framundan? Mjög góður, held ég. Það allavega fjölbreyttur og það eru nokkuð mörg efni. Við ætlum að enda þáttinn á umfjöllun dýraníð. Það viðtal sem þú tókst, ekki satt? Jú, það var sko dyggur áhorfandi og hlustandi samstöðurinnar sem að óska eftir þessari umfjöllun. Já. Við höfum aðeins fjallað dýr og dýraníð áður, en það komið nokkrir mánuðir síðan og það var alveg rétt. Mér fannst gott einhvern veginn að bregðast við þessu og ræða við formann Dýraverndarsambands Íslands, Lindu Karin Gunnarsdóttur, sem alveg hún alveg svona mikil hugsunarkona og hefur verið frá því í barn og sinnir þessu starfi af mikilli svona einurð og heilindum. Og ég hef tekið eftir því, já, þetta er alveg gaman að heyra hana tjá sig, hún er beitt og skýr, en talar samt af mikilli mildi. Já. Ég er svolítið hrifinn af þessu sem þú nefnir að þessari gagnvirkni að í raun hafi hugmyndin að efninu komið að utan. Samstöðin er sem sagt þannig fjölmiðill að fólk getur haft samband við okkur og sagt, heyrðu, mér finnst að þið ættu kannski að fjalla þetta og þá bara gerum við það. Já. Og þetta skiptir, maður finnur alveg að skiptir, það er svona lítill fjölmiðill, skiptir svolítið máli að fá hrós og líka gagnrýni eða ábendingar bara efnisval og umræðu hátt. Við erum alltaf að gera líka tilraun með það bara hvernig við tölum hlutina. Þannig að það er svona, mér finnst það ekki síður það sem ég heyri. Það er svona hvernig við erum að reyna að nálgast hlutina og náttúrulega gefum okkur, fyrsta lagi er það sem er frábrugðið kannski öðrum fjölmiðlum, við gefum okkur meiri tíma. Já. Það er meiri svona kannski slökun í því. Já. Og við erum kannski ekkert að þykjast vera stærri eða meir en við erum bara pínulítil, en hugurinn er góður. Árni Sveinsson leikstjóri og Jón Oddur Víkingsson, sem við þekkjum líka undir nafninu Johnny King, tónlistarmaður. Þeir verða umfjöllunarefni Gunnar Smára. Hann fór í bíó og sá myndina hann gerði það. Johnny King og þetta er svona hluta þessu líka á samstöðin að vera ekki með svona einhverja dóma listaverkmyndir og leikhús og annað heldur og bækur heldur að vera með grípa það heitt þegar það eitthvað í listaverkunum sjálfum kallar á áhugaverð umræðu. Já. Kúreiki á dagskrá. Þar á undan verður rætt við Ögmund Jónasson, okkar besta mann. Hann ætlar að segja Gunnari Smára frá gagnrýni Alfred Zayas, prófessors í alþjóðalögum, gagnrýni sem lítur að veikluðu alþjóðakerfi. Hann heldur fyrirlestur, þessi ágæti fræðimaður, á vegum Ögmundar einmitt í Þjóðmenningarhúsinu á laugardaginn og verður sannlega mjög áhugavert. Ögmundur hann hefur flutt inn bara sjálfur ótrúlega magnaða fyrirlesara og verið með málstofur og bara á þvílíkum heimsmæli hvarðar þannig að ég eiginlega treysti honum fyrir að velja vel einhvern veginn. Því að þau skipt sem ég farið þá er það alltaf eitthvað svona alveg sérstaklega áhugavert. Ég tek undir það og hann er svo gegn heill prinsip maður. Hann er eiginlega alveg einstakur. En þá komum við að þar á undan ætlum við að vera með umfjöllun sem er nú svona svolítið viðkvæm. Þú ætlar að fjalla geðheilsu eða líðan barna tengt skelfilegum atburðum að einhverju leyti sem hér á orðið. Já, við náttúrulega erum búin að vera svolítið að reyna tala það, ekki láta það bara líða hjá og einhvern veginn leggja okkar mörkum að opna umræðina líðan barna og vanlíðan barna. Og hún kemur til mín Þórhildur Ólafsdóttir, barnasálfræðingur, sem hefur unnið mjög mikið. Hún hefur sem sagt verið bara virkið því að greina börn, þannig hún þekkir mjög börn og hún lýsir raunverulega einmitt, hún talar líka ég bað hann að líka fjalla aðeins þessa uppákomu eins og sem kallast hnífstungumálið og hún svona, mér finnst
gott að heyra hvernig hún setur það í samhengi og vill alls ekki líta á þetta sem eitthvað afmarkað uppákomu eða fara að tala börn sem ég veit ekki, sem glæpsamleg eða skella skuldinni yfir á börnin, heldur hún allavega, ég baði hann að gefa okkur aðeins innsýn inn í þetta, þessi greiningaferli og inn í bara hvernig staða geðheilbrigðismála barna á Íslandi í dag, sko. Já, þetta umræða þjóðfélags ástand að einhverju leyti? Já, sko, hún eiginlega, ég kalla það nú ekki til, hún ekki, sko, náttúrulega pólitíkus og hún ekki beinlínis að það ekki hennar fag, sko, þjóðfélags ástandið í sjálfu sér, en hún virðist einhvern veginn hugsa þetta allt saman í heild. Já. Þannig að út frá mjög faglegu starfi við greiningar sér hún birtast miklu stærra samhengi, sko. Það akkurat samhengi sem við þurfum. Já, þetta verður spennandi að fylgjast með þessu. Nú, hóp umræða innflytjendur, hún verður einnig hér á dagskrá. Það eru þau Morgan Priemaheo, held ég, stuðningsfulltrúi hjá rétti barna á flótta. Morgan, hún hefur nú komið mjög oft til okkar hérna, hún svo duglega að... Einmitt, já. Og önnur manneska sem ég þekki nú þarna vel sem Erla formaður Solaris. Já, og hinnar tvær eiginlega líka, Hallfríður Þórarinsdóttir, doktor í menningamannfræði og svo hún Jasmína, stjórnmálafræðingur. Sem kemur upprunalega frá Bosníu, held ég. Það ætla að ræða stöðu nýra Íslendinga, flóttafólks og fólks af erlendum uppruna. Þetta sko engar smá kjarnakonur sem hafa ofbáslega þekkingu, uppsafnaða þekkingu og bara eiginlega visku og reynslu. Nákvæmlega. Þannig að það alltaf flott að það verður spennandi að heyra þær. Flott að náða öllum saman. Bitast að umræða væntanlega á leiðinni. Nú þá eftir þarna einhver mál sem eru svona kannski meira fréttatengt. Það verður fjallað VG. Ég slæ norður til Akureyrar, tek Zoom-viðtal við Hlyn Hallsson sem þú kannski kannast við, hann var safnstjóri á Akureyri og Við Hlynur unnum saman í útvarpinu í Rás 2 í gamla daga. Já. Og þá veistu að hann gerði allt brjálað einhvern tímann í Bandaríkjunum þegar hann var með sprayverk Fuck George Bush. Manstu eftir því? Já, ég man það nú ekki, nei. Hann var svona róttæki armurinn í VG og hann ekki samt á því sem við vorum að fjalla í gær að VG eigi að slíta ríkisstjórnarsamstarfinu. Hann vil verja það eitthvað lengur. Hann hluta því. Og svo ætlum við að er ég að gleyma einhverju eða ætlum við að ríða á vaðið með Ég heldur þetta ekki að gleyma hennu, við erum komin bara fyrsta, ekki bara næsta viðtali? Já, við erum komin að byrjunni eins og hún verður sem að mætti kannski kalla óspillta blaðamenn sem að lögreglan á Akureyri vildi saksótt, ætlaði að saksækja og það var reynt að telja okkur trú það árum saman að íslenski blaðamenn væru í ýmsum vafasöm hlutverkum, stela eigum af fólki, byrla þeim eitur. Nú það allt saman hrunið eins og Spilaborg, stór einkennileg meirinn 1000 orða yfirlýsing hjá lögreglunni á Akureyri. Og hann kemur hingað, hann Aðalsteinn Kjartansson, einn af þessum þolendum í þessu máli. Hann sko náttúrulega eins og þú veist örugglega og áhorfendur og hlustendur, einn af þessum skúpuðu Namibíu máli Samherja. Alveg rétt, já. Og síðan hafa orðið miklar furður og ég held að það sé vona á svolítið svona krassandi og bitastæðu viðtali við Aðalsteinn Kjartansson núna bara eftir andartak. Já, þetta er svona eiginlega mjög mikið hittamál. Ég hlakka til að heyra ykkur tala það. Já. Það verður spennandi. En verðum við þá ekki bara að fara með betli í ræðuna og minna hlustendur á það að viljum ekki á loftinu. Og sem sagt, við erum með slatta af fólki sem styður okkur mánaðarlega en ef þið viljið meiri og betri dagskrárgerð og styðið við bakið á okkur, þjóðmálaumræðuna sem hér á samstöðinni,
þá væri vissulega gott ef þau ykkar sem eru aflögufær gætu látið nokkrar krónur af hendi rakna. Það hnappur sem kallast áskrift á vefsíðu samstöðurinnar, samstöðin.is, og þar getur munað öllu 2500 króna mánaðarlegur stuðningur. Það einnig ágætt að minna á það að orðspor þessara stöðvar það fer á milli fólks að miklu leyti í mæltu máli. Ef þú sérð eitthvað efni sem að þér hefur fundist áhugavert þá getur verið sniðugt að deila því og þar með stækkar hópur Íslendinga sem veit af okkar tilvist. Við erum mjög þakklátt fyrir stuðningin og höfum verið í ansi miklu sambandi við ykkur, samanber það sem vorum að ræða við Oddný að stundum eigi þið hugmyndirnar að þeirri dagskrá sem að hér búin til alla daga vikunar, og þetta rauða borð bara pínlítið brot af öllum þeim þáttum sem hér eru sendir út alla 7 daga vikunar. En Oddný, ég vil þá ekki bara fara að vinda okkur í fyrsta viðtalið. Ég segja Pétur Fjellsteð verið með okkur, Hjálmar Friðriksson þeir verið með okkur hérna, tækni fólki okkar. Satt, hvar væri við án þeirra og annan Laufeyjar? Já. Frábært fólk sem við erum sem við vinnum náið með frá mótni til kvölds. En eftir andartak smá skilaboð þá fyrsti kaflinn hér í kvöld. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, við ætlum að fjalla mál sem mikið búið að ræða í dag síðan lögreglan á embætti lögreglustjórans á Norðurlandi eystra gaf út yfirlýsingu að embættið hefur tekið ákvörðun að hætta rannsókn í máli og haldið ykkur fast varðar meinta byrlun, afritun á upplýsingum af síma einstaklings og dreifingu á kynferðislegu myndefni. Hljómar ansi krassandi. Ég skal bara henda því á borðið að persónulega hefur verið mjög ónótileg tilfinning fyrir mig sem blaðamann að fylgjast með því í mörg ár að blaðamenn séu vændir að vera þvílíkir skítalar, að við séum að byrla fólki eitur, ræna það, séum ljúgandi og séum bara valda samfélaginu allsherjar miska. Mín reynsla af blaðamennsku hefur frekar verið svo að við blaðamenn séum heiðvirðar manneskjur að reyna að nálgast það sem að sumir kalla sannleikann með okkar vinnu, og það svo sem ágætt að þessi niðurstaða orðin í máli lögreglunar þarna fyrir norðan, en þvílíkt mál. Og hingað kominn Aðalsteinn Kjartansson sem hefur lengi verið þolandi, getum að sagt, í þessu máli. Vertu velkomin til okkar. Takk fyrir. Hvernig líður þér akkurat núna á þessari stundu? Það eru mikill léttir að það sé loksins komið niðurstaða í þetta ömurlega mál, en á sama tíma finn ég náttúrulega fyrir ótrúlega, ég leyfi mér að segja bara mikill reiði að þetta hafi fengið að ganga svona lengi. Þetta 2,5 ár síðan að ég fekk tilkynningu að ég ætti að fá þessa réttarstöðu sakbornings, að ég verið grunaður eitthvað misjátt. Á þeim tíma hefur lögreglan gert afskaplega lítið annað en að boða okkur blaðamennina í skýrslutöku eða yfirheyrslu. Ég fari í eina slíka og síðan hefur í rauninni ekkert gerst hvað okkur varðar. Á þessum tíma hefur lögreglan hins vegar tjáð sig og saksóknari
hjá þessu embætti tjáð sig mjög frjálslega sem að ef að væri merki að lögreglan ætlaði að vera gagnsari í sínum störfum væri kannski jákvætt en þetta verðist algjörlega bundið við þetta tiltekna mál og tjáð sig með þeim hætti að við höfum oft spurt okkur við sem að höfum verið komur að segja undir í þessu máli sko á hvaða vegferð lögreglan sé af því að það verið að þyrla upp alls konar ryki og verið að tala eitthvað mál sem að við höfum bara ekki á neinum tímapunkti verið grunuð að hafa átt þátt eða aðild að eins og þú nefnir í þessari stórfurðulegu yfirlýsingu embættisins sem að birtist á Facebook bara held ég á sömu mínútu og ég fæ tilkynningu í pósthólum mitt. Já, þú varst ekki látið að vita fyrirfram neitt? Nei, lögreglan lætur bara almenning vita á saman tíma á mig sem svo sem kannski ekkert til að kvarta yfir en þar talað að það sé búið að vera að rannsaka byrlun og dreifingu á okkur kynferðislegu efni, ekkert að þessu höfum við blaðamennirnir verið grunuð og þegar við förum í skýrslutöku þar sem að samkvæmt lögum okkur kynnt hvert sakarefnið þá einfaldlega verið að lesa upp fyrir okkur fyrirsagnir og fréttum sem við skrifum og það sem að við höfum verið grunuð er brot á friðhelgi. Lögreglan hefur ekki geta sýnt fram á og það eru engar vísbendingar að nokkur manni hafi verið byrlað þetta símtæki sem ég hef aldrei séð það hverfur að sögn í einhvern tíma en síminn svo sannarlega í höndum þess einstakling sem að telur sig hafa sem sagt, orðið fyrir þessum þjófnaði og þessari byrlun. Lögreglan finnur engar vísbendingar að neinu kynferðislegu myndefni hafi verið dreift. Lögreglan finnur ekkert kynferðislegt myndefni nema með einhverjum njósna hugbúnaði og ég ekkert að grínast, við erum að tala bara einhvern njósna hugbúnað sem að lögreglan hefur aðgangað og engin annar. Já. Þannig finnur hún eitthvað kynferðislegt myndefni á þessu símtæki. Ég og bara held ég geti fullyrt allir hinir blaðamennirnir sem að starfa á ólíkum miðlum og ég bara get náttúrulega ekki svara fyrir en ég leyfi mér að fullyrða að ekkert af okkur hafi séð neitt af þessu myndefni fyrir en að við fáum það í yfirleiti frá lögreglunni. Það sem lögreglan svo eina sem að hefur gerst sek að dreifa einhverju kynferðislegu efni. Já. Þannig að já, það mikið léttir fyrir mig og fyrir fjölskyldur mína og fólk sem stendur mér nærri en þar á sama tíma bara vaknar svona ónætta tilfinning og reiði yfir því að þetta hafi yfir höfuð gerst og fengið að standa yfir svona ótrúlega lengi og lögreglan og hennar fulltrúar hafi fengið þetta frjálsræði til að bara þvæla umræðina fram og tilbaka og gefa það í skín að hér hafi verið framdir einhverju glæpir sem ekkert liggur fyrir að hafi verið framdir hvað þá að við blaðamennir höfum átt einhver aðeld að því. Já, tímabili var umræðan bara svolítið þannig eins og allir blaðamenn væru bara undir einn hatt settir. Þetta væru allt saman bara sálalausir anskotar sko sem væri hægt að þú getur átt von á öllu því versta. Já, það er náttúrulega líka engin tilviljun af því að saksóknari beinlínis leggur það fyrir dómara þegar ég læt reyna á sem sagt, þá heimild lögreglu að kalla blaðamenn, náttúrulega mínu tilviki bara mig, í skýrslutöku með þessa réttastöðu út af fréttum þar sem að sko augljóst mál að það ekki hafið yfir allan vafa því að héraðsdómur kemst að þeirri niðurstöðu að það megi ekki gera þetta og Landsréttur kemst síðan að þeirri niðurstöðu að dómur megi ekki grípa inn í lögreglu rannsókn með þessum hætti og tekur þá ekki efnislega afstöðu til sem sagt til akkurat þessarar yfirheyrslu en þar setur saksóknari eða aðstoðarsaksóknari embættisins það fram skriflega gagnrýni á blaðamenn að við höfum verið að hagnýta okkur stöðu veikrar konu í stað þess að veita henni skjól og einhverja aðstoð. Þetta eru bara fabuleringar. Það er ekkert sem að liggur fyrir að neitt okkar hafi verið í einhverjum
einhvern samskiptum við þessa konu á þessum tímapunkti og ég bara skal viðurkenna það fúslega, ég hafði bara aldrei heyrt þessa konu áður en að þessi fréttaflutningur átt sér stað. Það ekki fyrir en að löngu seinna ég bara veit af tilvist fyrrverandi eiginkonu þessa sjómann En þarna lögreglan að stíga það skref að mála upp einhverja mynd af blaðamönnum sem á sér enga stóður raunveruleikanum og einmitt til þess að sýna almenningi að við séum nú eiginlega bara einhver sálarlaus kvikindi sem að nýtum okkur neyð og veikar aðstæður fólksins í kringum okkur einhvern veginn í eigin þáu. Þetta gerist á tíma þar sem sakamálarannsókn stendur yfir. Þú varst sjálfur í hópi þeirra blaðamanna sem að skúpuðu Namibíu málinu. Það Samherji fréttin og grunur lögbrot þeirra. Upplýsingarnar sem koma fram í þessum síma Páls skipstjóra þær verða viðbótar upplýsingar í málinu síðar. Það verið að berjast söguna, trúverðuleika sögunar. Við erum hér með rannsóknar- og dómskerfi sem viðkvæmt fyrir umræðu. Við búum í litlu, einsleitu samfélagi þar sem margt bendir til að valdamikil öfl geti haft áhrif alla leið inn í dómstóla. Þegar þetta mál kemur upp þá augljóslega einhvers konar slagur í gangi söguna. Hvaða sögu á að segja? Hvar trúverðuleiki liggur? Ef tekst að eyðileggja trúverðuleika þeirra blaðamanna sem sögðu frá Namibíumálinu þá hafa orðið miklir hagsmunir hjá stórfyrirtækinu Samherja. Sá sem að á þennan síma fyrrverandi skipstjóri hjá Samherja og hann, ég veit ekki hvort hann leigupenni eða hvort hann gerir þetta bara sjálfur eigin hvötum en eiginlega allt sem hann hefur skrifað síðan Namibíumáli kemur upp, það Samherja til varnar og það svona í miklu árásarskini á ykkur sem sögðu fréttina. Hvaða samhengi má lesa út úr því sem að ég hér að impra og að hve miklu leyti hafa menn bara unnið sína vinnu með eðlilegum hætti síðan þið fluttið ykkar stóru frétt? Það eru fjölmörg dæmi þarna sem þú nefnir og við byrjum á því sem að ég held að hafi algjörlega gleymst það eiginlega tvennt sem hefur algjörlega gleymst í umræðu þessi mál. Það hefur aldrei verið sýnt fram á eða staðfest með nokkur einasta hætti að upplýsingarnar sem að við byggðum umfjöllunum skærulega deild Samherja á eigi uppruna sinn í þessum tiltekna farsíma. Við erum að vitna í skrifleg samskipti á milli tiltekina aðila sem að samkvæmt lögreglunni fundust á þessum síma sem kannski ekkert skrítið ef þú ert að eiga samskipti í gegnum til dæmis WhatsApp sem samskiptaforrit að þá afrit af því í símanum sem að kann að vera notaður til þess að eiga samskiptin en það líka eftir að eiga þessi samskipti gegnum tölvu. Þessi samskipti eru í fleiri en eina átt. Þannig að bara til að byrja á því. Það hefur ekki einu sinni verið staðfest að gögnin sem að við að sjálfsögðu ekkert okkar með nokkuð tíman gefa upp hvaðan við fáum eða hver heimildamenn okkar eru en lögregla hefur ekki eða nokkur annar sýnt fram á að þau eiga uppruna sinn í þessum síma. Því hefur bara verið slegið föstu án þess að það sé í rauninni hægt. Númer 2. Það sem að framkemur í umfjöllun okkar, bæði Stundarinnar og Kjarnans sem að reynda síðan þá hefur sameinast í heimildina, kemur fram að hópur af starfsfólki eða ráðgjöfum Samherja eða eigandum Samherja lögðu á ráðin það að kæra uppljóstraran í Samherjamálinu, Namibíumálinu til lögreglu fyrir þjófnað í þeim tilgangi að reyna að koma í veg fyrir að viðkomandi myndi ferðast til Namibíu af ótta við handtöku til þess að bera vitni í dómsmáli sem að þegar farið af stað og það má ekki gleyma því að fyrir liggur að Samherji greiddi
tilteknum áhrifamönnum, ráðherrum og mönnum tengdum þeim peninga í skiptum fyrir aðgengi að verðmætum fiskveiðikvóta eða afnota fiskveiðikvóta í Namibíu. Þetta algjörlega hafið yfir allan vafa og Samherji sem fyrirtæki og stjórnendur þess hafa ekki einu sinni reynt að telja ykkur trú að þessar greiðslur hafa ekki átt sér stað af því að það hafið yfir allan vafa. Þessar greiðslur hafa orðið til þess að fjöldi manns 10 manns, ef ég man þetta rétt akkurat núna, sitja í varðhaldi, í fangelsi í Namibíu fyrir að hafa fengið peninga frá Samherja og sæta ákæru. Það sem að skæruliða gögnin, eins og við kölluðum með tilvitnun í þessi samtöl, þar sem að þau sjálf gefa sér þetta nafnum að þau séu skæruliðar og vil tala að vilja stinga og vilja snúa hníf og dreifa síðan salti í sári sem að eftir verður. Vilja tæta í sig hina og þessa einstaklinga sem tala fyrirtækið. Þetta það sem að kemur fram í þessum fréttaflutningi og það sem að lögreglan ákveður að gera og ég geri engar athugasemdir við það að sá sem að telur á sér brotið leiti til lögreglu. Það fullkomlega eðlilegt og bara mjög eðlilegt að sá sem telur á sér brotið leiti til lögreglu og biðja aðstoð eða leiti réttar síns eða hvað sem það En það sem að lögregla gerir að hún les þessar fréttir. Hún leitar síðan að staðfestingu á því að þetta sé nú alveg örugglega satt og rétt með því að fá símtæki þessa tiltekna manns sem meðal annara andlag þessa fréttaflutnings en sem voru fleiri, til dæmis eins og PR ráðgjafi eða almannatengsla ráðgjafi Samherja á þessum tíma, Þorbjörn Þórðarson eða Arna McClure sem var innanúrs lögmaður Samherja, Baldvin Þorsteinsson sem nú einn af aðaleigendum Samherja í dag, fyrirverandi forstjóri Samherja. Það eru svo margir sem eru andla þessar umfjöldunar en einn af þessum einstaklingum leitar réttar síns af því að hann telur á sig brotið, fer til lögreglu og afhendir símann og segir sjáðu, allt sem að mig skrifað á sér stóð í þessum samtölum hér og það sem að lögregla gerir í staðinn fyrir að fara að rannsaka það samsæri sem að sannarlega átti sér stað að reyna að koma í veg fyrir að lykilvitni og uppljóstrari í stærsta spillingar og mútumáli sem hefur komið til rannsóknar bæði í Namibíu og á Íslandi beri vitni fyrir dómstólum að þá ákveður lögreglan að velta því fyrir sér hvernig við gátum nú komist að þessu. Og svo tekur við einhver ótrúleg vegferð þar sem að lögreglan gefur sér alls konar staðreyndir sem ekki standast neina skoðu og fer af stað í rannsókn á atburðum sem að enginn kærir, sem að engar vísbendingar eru að hafi átt sér stað, dreifir sjálf myndefni, einhver kynferðislegu myndefni í gegnum rannsóknargögn sem að fyrir liggur að hefur farið víða og ekki frá blaðamönnunum sem hafa verið til rannsóknar, heldur frá þeim sem að eiga aðild sem meintir þolendur. Þetta rannsóknarefni hefur farið víða. Þannig að það svo ótrúlega margt í þessu Björn sem bara svo skrítið og maður spyr sig hver tilgangurinn Það ekkert augljóst í því en það fást að sjálfsögðu einhverjar vísbendingar þegar maður rýnir í orð þeirra sem aðild eiga að þessu. Ég nefndi hérna áðan dómsmál sem að ég höfðaði til að fá úr því skorið hvort að lögreglan mætti yfir höfuð kalla okkur blaðamennina sem að höfum skrifað þetta fréttir til yfirheyrslu og í dómsal þar segir aðstoðarsaksóknarinn hjá embættinu fyrir norðan að hann ætli ekki að láta blaðamenn komast upp með þetta. Já. Þannig að það erfitt að segja hvað býr að baki en það eru alls konar vísbendingar að það sé eitthvað annað heldur en sannleiksást, sko. Ein spurningin náttúrulega hvort Samherji með lögguna fyrir norðan í vasanum. Já, ég held að það sé nú kannski dálítið langt gengið með að orða það þannig að eitthvað sé með löggun í vasanum. Löggan líka sem betur fer dálítið svona,
hvað maður að segja, stórt batteri að því leiti að það náttúrulega fullt af lögreglumönnum og konum sem að starfa fyrir löggunni, já, og lögfræðingum og hinum á þessum sem að starfa í löggunni bara og gera það af heilindum. Hver ræður för þarna, það náttúrulega kannski pínu erfitt að segja. Þetta mál flakkaði á milli lögreglumanna þessi 3 ár sem það var til rannsóknar, þó við höfum bara verið með réttarstöðu þarna í 2,5 ár. Það eru það bil 3 ár síðan að rannsóknin náði hófst. Og sko ég held að við förum bara bökkum aðeins og skoðum sko heildamyndina og eða stærri mynd, ekki bara þetta tiltekna mál. Á Íslandi þá hefur svona, þetta ekki eins og í amerískum bíómyndum, það sem að mútugreiðslur eða einhver áhrifakaup eiga sér stað með því að einhver rétti brúnt umslag með fullt af peningum. Hér á Íslandi höfum við fjölmörg dæmi það að fólk velji sjálft að gera einhverjum sem hefur mikil áhrif einhver að greiða eða velji þá leið sem að hendar einhverjum sem hefur mikil áhrif eða ítök. Þetta höfum við bara fjölmörg dæmi og ég þykist vita þessum bókaleiðinni sem fjallar þessi mál á Íslandi. Þannig að ég ekki tilbúin að segja að lögreglan sé í vasa samherja eða eitthvað slíkt. En það er spurning sem við verðum að spyrja okkur í þessu og þú svarar þessu finnst mér mjög diplomatíst og af skynsemi. Fyrirlíkur að einhverjir í lögreglunni fyrir norðan, þeir fyrirlíta sjálfstæða blaðamennsku. Þeir allavega elskan ekki. Og svo líka eins og ég nefndi þá þetta er einhverju leiti barátta söguna. Þetta er barátta hvaða saga er sögð. Þetta er barátta viðhorf og meðan fyrirtæki í fullur rekstri hefur mjög mikla hagsmuni af því að í rauninni viðskiptavildin sé góð og bara okkur líki vel við fyrirtækið á meðan við bíðum dóms. Og það virðist vera mjög margt sem að blanda saman í þessu máli. Má ekki fullyrða sem svo. Og það er mjög áhugavert að á sama tíma og þú nefnir að þetta séu talin stærstu spillingamál þessara 2 landa, þá fari orkan hjá framkvæmdavaldinu í þessa vitleysu sem að þú hefur verið að rekja fyrir okkur. Hvað segir það okkur réttarríkið Ísland? Ég hef nú ennþá alveg trú á réttarríkinu Íslandi og það að sjálfsögðu mjög stór og viðamikil rannsókn ennþá í gangi sem að snýr að þessu spillingamáli, sem snýr að þessum peningamillifærslum frá samherja og tengdum félögum til þessara áhrifamanna. Það virk rannsókn í gangi og ég sjálfur mjög hissa á því hvað hún tekur langan tíma. Hefur áhyggjur af því hvað hún hefur tekið langan tíma? Já, sjálfsögðu hefur áhyggjur af því. Á sama tíma öll þessi orka hefur farið í til dæmis þetta mál sem við erum að ræða hér. Já, en ég hef meiri áhyggjur af því að þetta litla lögregluembætti á Norðurlandi eystra sem að hefur sagt að hún hafi ekki tíma til að sinna öllum þeim mikilvægu málum sem koma upp á þeirra athafnasvæði. Það eru mun alvarlegri mál, glæpir sem ekki deilt að hafa verið framdir eða ekki, sem ekki fá næga athygli á meðan lögreglan í einhverjum eltingarleik sem að enginn skilur út á hvað gengur og lögreglan hefur átt erfitt með að útskýra fyrir þeim sem aðild sem sagt okkur, sakborningunum í þessum máli. Við höfum ekki getað fengið skýrar bara útskýringar á því hvað nákvæmlega við erum grunuð að hafa gert eða hvaða glæpur var framinn eða hvar glæpur var framinn, hverjir eru hinir raunverulegu þolendur þessa meinta glæps. Allt eru þetta ykkur atriði sem hefur reynst bara mjög erfitt og í sumum tilvikum algjörlega ómögulegt fyrir okkur að fá upplýsingar En lögreglan ákveður að eyða tíma, peningum, orku, mannafla í þetta og ekki bara í þessa rannsókn sem hefur verið í algjöru skötu líki. Heldur líka það sem að birtist núna mörg hundruð orða greinagerð á Facebook síðu lögreglunar
það sem er verið að ýja að því að einhverjir tilteknir einstaklingar hafi framið einhvers konar afbrot sem eftir því sem að ég best get lesi, ég skal nú viðurkenna, ég hef ekki haft alveg eyrðina í mér að setjast yfir þennan texta allan og greinan. Nei. En ég held að það sé ekki verið að gera mér upp einhver meint lögbrot. En þannig lögreglan sem sagt að ýja því að það hafi verið lögbrot framið. Jú, það voru þessi tilteknu einstaklingar sem að frömdu eitthvað lögbrot. En við getum ekki sannað það. Samt heldur hún áfram og ég bara, eins og heyrist kannski á mér, ég á eiginlega ekki til orð yfir þessi vinnubröð og að þetta skuli vera forgangsmál lögreglunar. Að hún skuli ekki sjá sóma sinni því að viðurkenna að hún var komin algjörlega út í skurð og var komin út í skurð fyrir mörgum mánuðum, árum síðan. En samt heldur hún áfram. Ég skil ekki hvaða vegferð þetta er og að þetta skuli vera forgangsmál hjá embætti sem að ekki getur sinnt störfum sínum og hefur viðurkennta að hafa ekki mannafla, peninga, tíma til þess að sinna löggæslu með fullnægjandi hætti. Hann skuli fara í þetta. Og meintur glæpur átti sér ekki einu svona stað í umdæminu. Einmitt. Og röklegt samhengi í yfirlýsingu dagsins vægast sagt veikt á köflum. Hér stendur vegna veikinda sakbornings leikur vafi á hvort hann hafi verið sakhæfur á verknaða stundu. Sakborningur hefur hafnað beiðni að undirgangast sakhæfis mat og því hefur verið ákveðið að hætta rannsókn á þessum þætti málsins. Það er sumt í þessari yfirlýsingu sem að maður bara botnar en ekkert í, ekki frekar en í málinu öllu. Þú varst að minnast á þessa bók sem að spillingu sem að kemur út eftir tvær vikur. Ég fékk Þóru Arnórs og Helga Seljan einu sinni í viðtal á annarri sjónvarpsstöð sem ég vann. Það var á Hringbraut og ég spurði í léttum dúr í upphafi þáttarins hvort þau væru búin að byrla einhverjum eitur bara fyrir hádegi þegar þau kæmu vegna þess að mér fannst málið svo ofboðslega súrrealíst. Mér fannst þetta svo sturluð hugmynd sem að þá voru verið að reyna að keyra á en það var eiginlega enn sturlara að það var eins og bara nokkur hluti samfélagsins tryði því. Það eru náttúrulega hinnar það eru afleiðingar málsins að það er búið að opna einhvern glugga. Já. Það er búið að gefa samsæriskenningum sem að haldið hefur á lofti á Mokablókinu og víðar. Það er búið að gefa þeim einhvers konar lögmæti með því að fá lögregluna til þess að rannsaka eitthvað. Já, lögreglan hefur ekki einu sinni verið að rannsaka hvort að blaðamennirnir hafi byrlað einhverjum. Einfallega af því að það liggur ekkert fyrir að neinum hafi verið byrlað. Það er ekkert sem bendir til þess. Lögreglan er ekki einu sinni að rannsaka hvort að blaðamennirnir hafi tekið þátt í einhverju stafrænu kynferðisbroti. Það er ekki verið að rannsaka eða var ekki verið að rannsaka hvort að blaðamennirnir hefðu brotist inn einhver staðar eða stólið einhverju símtæki. Það var ekki undir rannsókninni. En lögreglan opnar þessa glöfu fyrir fólk sem að hefur einhverja annara hagsmuna að gæta heldur en almennings til þess að sá efasemdafræði. Og þessi efasemdafræði, þau hafa verið í frjóum jarðvegi núna og samsæriskenningarnar hafa fengið að vaxa. Stjórnmálamenn, skulum ekki gleyma því að núverandi forsætisráðherra, þáverandi fjármálaráðherra, ótrúlega á skjön, þú heyrir hvað ég á erfitt með að finna bara réttu orðin til að lýsa hvað mér finnst þetta skrítið. Þú verður allar minna samúð í því. En núverandi forsætisráðherra gat nota þessi efasemdafræði til þess að tjá sig einhverja lögreglurannsókn sem að ráðherrar gera ekki. Nei. Og hafa sérstaklega verið að benda á að þeir ætli ekki að gera. Já. Venjulega þá vilja þær ekki tjá sig einstaka mál. En þarna var það ekkert mál. Lögreglan, hún tjáir sig mjög mikið og opið þessi mál sem að, eins og ég nefndi á þann, væri kannski fagnaðarefni ef lögreglan ætlaði að vera gagnsærri í sínum störfum eða tjá sig og tala við fólkið sem hún á að þjóna en það er bara í þessu tiltekna máli. Já. Þannig að það er auðvitað það sem að eftir situr, eftir þetta rugl
er að þeir sem hafa einhverja sérhagsmuna gæta hafa fengið stóð frá lögreglunni til þess að sá þessum efasemdafræðum og leyfa þeim að vaksa Og þegar maður reynir að afrugla ruglið, eins og ég gerði á sínu tíma í þessum þætti með þessari spurningu, að spyrja Helga og Þóru hvort þau verið búin að byrla einhverjum áður, bara fyrir daginn, áður þau komið til mín. Þá kallaði það á það að ég var kærður til siðanefndar blaðamannafélagsins. Það var komið bréf frá lögmanni Samherja nánast bara nokkrum mínútum eftir að þátturinn hafi verið sýndur og öll þessi þöggunar, kólnunar, einkenni sem eru í samfélaginu þegar þú gerðir það eitt að þú reyndir að vinna vinnuna þína eins hérna vel og þú gast. Það segir mjög óhugnanlega sögu. Já, og slum líka ekki gleyma því að þessi fréttaflutningur varð til þess að fyrirtæki þurfti að biðjast afsökunar á framkomu sinni. Hvorki í Samherja málinu sjálfu, Namibíu-málinu svo kallaða, eða þessu skæruliða umfjöllunum skæruliða deild Samherja hefur nokkuð verið gert, sem það hafa engar efnislegar athugasemdir verið gerðar við fréttaflutningin. Þetta hefur allt reynst satt og rétt. Og meira sé að einhver smáatriði sem að Samherji reynda að hnýta í upprunalegu umfjölluninu Samherjaskjölin varandi einhverja starfsmannalegu sem hún sagðist ekki tengjast. Síðan þá bara komið niðurstaði hjá skattinum að það sem að við sögum var allt satt og rétt. Þannig að bara öll þessi litlu atrið, jafnvel þó að Samherji hafi farið í rándýra framleiðslu á okkur YouTube-vídeóum og prómótira það fyrir framan barnaefni sem er sýnt á YouTube og fleira. Þegar upp í staðið hefur engin efnislegur ágreiningur verið gerður það sem að hefur komið fram í þessum fréttaflutningi. En við erum hægt að tala það og við erum hægt að tala hvað þessi mál snúast í raun og veru. Já, þeim tókst það að beina athyglinni í annan farveg, en nú er það búið. Já, ég veistu, þetta mál kannski er búið. Já, það kemur nýtt. Það kemur bara eitthvað annað. Það er það sem ég er búin að læra á þessum bara 5 árum frá því að við sögðum þessa fyrstu frétt. Þetta er held ég bara eitthvað sem að ég þarf að lifa með og við sem að höfum verið að fjalla þetta. Og við þurfum öll að vera vakandi fyrir þessu sem þú segir núna. Bara bíðum eftir næsta máli, en munum að það er aðferð. Það er taktík frekar en að það er að hringla í okkar hugum. Ætli það kom ekki bara lögfræði bréf eftir þennan þátt? Það er bara mjög líklegt. En maður verður samt að halda áfram. Að tjá sig, tala, benda á það sem að afvega fer. Það verður að hafa það þótt að séu endalausar hótanir málsóknir og annað. Við getum ekki lippast hér Aðalsteinn. Og þú hefur ekki lippast og þakka þér kærlega fyrir komuna. Ég veit að þú ert að núna hlaupa og ná í barn- og leikskóla eða eitthvað svoleiðis. En ég ætla bara að óska þér til hamingju með daginn. Ég skil að þú sért reiður. Ég skil líka að þú eigir vona á einhverju fleira, en léttirinn þú ert samt og þín áhöfn, þeir eru sigurvegara dags í dag í þessu máli. Takk fyrir mig. Og þá förum við yfir í Altarasálma. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og Nú ætlum við að ræða innflytjendur, kannski hælisleitendur, kannski fólk af erlendum uppruna, erlenda Íslendinga, nýja Íslendinga, bara allt saman. Og ég fengi hingað 4 konur síðan núna, sem ég hitti hérna á ráðstefnu svona þessi mál og fekk ykkur til að koma hingað og ræða mig. Hérna er Morgan Príe Majó, sem er stuðningsfulltrúi hjá Rétti barna á flótta, Hallfríður Þórarinsdóttir sem er doktor í menningarmannfræði og sem Erla Serturólu sem er formaður Solaris og Jasmína Væsovits sem er stjórnmálafræðingur. Verið velkomnar. Takk fyrir. Ég var hérna með svona leik af svona nafngiftum. Þetta er náttúrulega margir hópar, ólíkir hópar og kannski vonlaust að búa til eitthvað svona heiti yfir þar sem allir myndu rúmast inn í og kannski erfitt að finna nafn sem allir myndu vilja rúmast inn í. Jasmína, ert þú nýr Íslendingur?
Já, ég myndi skilgreina mig þannig, já, alveg klárlega. En það ekki bara Íslendingur? Já, eða bara... Eitthvað, já, nei, sko, nýslingur alveg, þú veist, mér finnst það bara að rýma svolítið stóran hóp innflytjenda inn í þetta, þú veist, við erum náttúrulega með 3 hópa, svona, hvað maður segir, svona sem lagalega skilgreind, sem eru náttúrulega fólk sem sækir alþjóðavernd og svo flóttafólk og svo eru innflytjendur. Þannig þetta getur verið margslungin, en ég myndi kalla mig, já, ég náttúrulega Íslendingur, ég búið hérna á Íslandi helmingi lengur heldur í mínu heimalandi, þannig klárlega myndi ég skilgreina mig sem Íslending, en það líka ný Íslendingur vegna þess að ég náttúrulega ekkert fædd uppalinn hér, þannig það á það alveg vel við, en ég líka innflytjandi af því ég náttúrulega kem á þeim forsendum til landsins, þannig þetta hérna, já, ég myndi segja bara eins og Hallfríður sagði áðan að hérna þegar við vorum að spjalla að ég held hver og einn þarf bara að skilgreina sig hvað þýðir fyrir þau að vera Íslendingur sem líka mjög flókið því vegna þess að ég fæ líka spurningu hvað að vera Íslendingur og ég á skemmtilega sögu vegna þess að þegar við erum tala samlögun eða aðlögun eins og margir vilja kalla þá var ég einmitt að spurð og hérna á sínum tíma fyrir nokkrum árum þá fannst fólki ég vera ekkert aðlögu í íslensku samfélagi því ég hélt ekkert upp á jól eða réttra sagt ég hélt upp á jól en ég sett ekki jólaskraut. Það var bara alveg því ég átti ekki jólaskraut og maður mér var ekkert rosalega duglegur að skreyta. Þannig ég var ekki nóg mikið aðlögu, fannst mörgum, en ég spurði líka viðkomandi hvort hann borði hérna þorramat og hans horfði svona á mig og akkurat spurði því. Ég sagði borðar hákall og það var svari bara nei, borðar hérna hrúspunga, nei, borðar súramat, nei. Og ég sagði bara, já, ég borða þetta allt saman. Ég þá ekki þá meira Íslendingur heldur þú? Þannig þetta bara, þú veist, þetta svona típisk hvernig þú sér sjálfa þig. En að við erum að ræða það hérna, sem að þú ert Íslendingur. Ég Íslendingur, já. Ég líka Tyrki. Já. Talaði lengi sjálf á mig sem hálf þetta og hálf hitt, algjörlega hætt því. Ég var eins sem spurði því, af hverju talaru á sérst hálf eitthvað? Þú veist, mér finnst þú verið að gera lítið og sjálfur, ég bara, já, það er rétt, ég ekkert hálf neitt, ég Íslendingur, ég Tyrki og mér þykir að vera algjör forréttindi að einhvern veginn tilheyra og vera hluti af tveimur svona ótrúlega mismunandi menningar heimum, ef svo má segja og ég held að það hefur algjörlega mótað mig sem mannesku, mína lífsýn og hvernig ég bara svona hvernig ég ólst upp og hvernig ég sé heiminn. En þú myndir aldrei segja að væri nýri Íslendingur, þú ert bara Íslendingur. Ég nú bara fædd á fjórðungssjúkrahúsi á Akureyri og skýrð og fermd og hefur nú alveg þurft að sýna fram á það, sko. Já. Og þú ert ekki Íslendingur erlendum uppruna? Nei, en ég Íslendingur með kannski erlendan bakgrunn, ef þú vilt fara út í einhverja skilgreiningar. Margir Íslendingar sem eins og þú, sem rekast einhvern veginn á að fá ekki að vera alveg fullir þátttakenddur. Þú hefur aldrei fengið að kenna þessu því, sætt að fara heim. Já, það er fólk sem sér mig ekki sem Íslending, sem er mjög áhugavert. En við hefum ekki alveg orðið yfir þetta. Hvað sérðu? Við hefum ekki alveg orðið yfir þetta, Íslendingar sem einhverjir að reyna að ýta út. Nei, kannski bara einstaklingar sem þurfa að þola áreiti og fordóma og ofbeldi af hálfu þjóðurni sinna og annars aukafólks. Kannski eitthvað hugtakið við það, ég veit ekki. Það er bara, og það er stór hópur. Já. Það var nú hérna Facebook status hjá ungri konu núna í vikunni sem að fór víða, sem að var að lýsa þessu áreiti. Hún er ættleidd og íslenskt foreldri og lítur ábyggilega ekki á sig sem sko, þó hún komi frá okkur landi að þá hefur hún ekki alveg stuffið og hefur ekki þekkingu af því. Þetta er bara svo dapurlegt að því þetta er umhverfið að segja þér að þú mátt ekki tilheyra, að þú fáir ekki að hluta þessu samfélagi og það sem er náttúrulega kannski svo hættilegt í þessu, sérstaklega þegar maður tala um börn og ungmenni, að ef umhverfið, ef samfélagið er áallt að segja þér að þú tilheyrir ekki og sért ekki Íslendingur, mátt ekki vera með, þá er mögulegt að á endanum þá ferðu sjálfur að trúa því og þar leiðandi skilgreina þig frá samfélaginu, þannig að þetta náttúrulega ýtir undir mismunun, þetta ýtir undir jaðarsetningu
og hefur bara rosalega neikvæð áhrif á alla einstaklinga sem verða fyrir áreiti eins og þessu og þetta bara óþolandi. Já, og eitthvað svona útlendinga andúð eða getur haft áhrif sko langt út fyrir þann hóp, fólk sem að orðræða frá valdhöfum smitast inn í skólakerfi til barnanna, þetta ekki bara fjölmiðlar Alþingi kommentakerfi, þetta bara gegnum gangandi í samfélaginu og þú einhvern veginn verist hvergi vera óhultur frá þessu og færi ekki einmitt þetta tækifæri bara til þess að skilgreina sjálfa þig og upplifa og sért hluta þessu samfélagi og það sem við þráum öllum, það öll að það tilheyra. Morgan, þú nýr Íslendingur, innflytjandi? Já, ég Íslendingur. Möndur þú segja innflytjandi? Ég segi innflytjandi og immigrant á fransku, immigrant. Ég segi ofta, ég sé fransk-íslensk líka. Ég fyrst og fremst fransk auðvitað, en í rauninni ég verið á Íslandi síðan ég kom til Íslands þegar ég var 18 ára fyrst og flutti inn þegar ég var nýlega búin að klára masters en á milli var ég að koma í sumar og vinna og ég fór líka í áskólanámi þegar ég var 20 ára eitthvað svoleiðis til Íslands. Svo ég hef upplifað mesta lífið mig sem fullorðin á Íslandi. Svo ég með bara, ég skil kannski ekki alveg mjög vel lífið sem fullorðin í Frakklandi. En samt hvernig ég að hugsa heiminn fransk. Því ég var að alast upp. Og eins og þú, ég á börn sem eru 100% fransk, 100% íslensk og ég alltaf að sitja á æslu að þau eru 100%. Og þetta bara eitthvað sem gera þau sterkari. Mér finnst að öll menning eru bara alltaf bónus. Það skiptir ekki máli hvaðan þetta kemur. Menningar eru alltaf jákvæðar. Það engin menning sem neikvæðar. Og fólk sem á aðgang í meira þekking og menning eru ríkari. Og ég syns það eitthvað sem við þurfum að fagna í rauninni. Ég mjög stolt að búa á Íslandi. Ég elska Ísland. Ég val að koma til, ég svona heppin að geti valið að koma til Ísland. Ég þurfti ekki að koma hér. Ég á bakland í Frakklandi og ég var aldrei í erfið stöðu. Ég var að koma hér af því mér finnst landið falleg. Mér finnst samfélag bara mér finnst að Íslands land tækifæris. Eins og sjálfstæðisflokkurinn auglýsti. Já, en það rétt samt að því þegar þú kemur frá land eins og Frakkland, þú sett á leið, leið þegar þú 10 ára. Það mjög erfitt að fara úr þessi leið. Ef þú ekki að fara í rétt námi, það mjög erfitt að byrja að fara í kvikmynda bronsa eða í eitthvað tölvufræði ef þú varst að fara í aukvísindanám þá ertu bara þar allan. Skólaganga bara kvíslast strax 10 ára. Og á Íslandi allir að fá ekki allir, flest að fá tækifæri að sýna fram hvað þau eru. Það ekki nóg að koma með diploma eða þú bara reynslan getur hjálpað þér að byrja eitthvað nýtt. Og ég veit að fullt af fólki sem koma frá Evrópusamband koma vegna þess. Af því þau eru lokað inn heima hjá sér, geta ekki fara þú koma til Íslands til að brjóta úr kerfið svo þung í heimalandi. Svo það frelsi sem til á Íslandi. Fríða, þú bara frá ég bara Íslandingur? Sjó? Já, ég ætla að mér finnst þetta svo skemmtilega umræða vegna þess að það sem ég laði stund á í mínu námi og skrifaði doktorsritgerð var þjóðarímynd Íslendinga
og hvernig hún til og ímynd og það sem heitir á ensku identity eða identitet, sjálfsímynd eða þjóðarímynd, ímynd hópa, hvernig verður hún til, hvað lagt í hana, hún aldrei fullsköpuð, hún líka alltaf aðstæðubundin eða það sem heitir á ensku situational, ég hér sem, þú veist, ég mæti hér með þennan hatt og svo fyrir ég fram og þá ég kannski vinkonunnar Jasmínu og þá tala ég við hana þannig, þú veist, við erum alltaf og við vitum alltaf hvenær við erum hvað. Ég skrifaði ritgerð þetta og horfði fókuseraði á íslensk mál og sérstaklega þessar hugmyndir hreinleika íslenskrar tungu. Og þetta nákvæmlega sömu hugmyndirnar sem algjörlega á sama hugmyndafræðilega grunni og rasismi. Þá tala reinan málstofn og reinan kynstofn og það þurfti að gera allt sem í okkar valdi, við vorum alveg þannig að áttum að gera allt í okkar valdi til þess að passa það að það yrði ekki engin óhrengun eða mengun úr okkur sem kom utan á frá. Og þetta eru mjög undarlegar hugmyndir, svo vægt sér til orðateki en þær hafa móta rosalega okkur en ég sjálf, ef þú vilt vita það, að og það skiptir mig máli, ég ekki bara, þú veist, ok, ég fætt í Reykjavík, ég uppalinn Suður með sjó, ég uppalinn við jaðar tveggja mjög ólíkra menningar heima, það annars vegar íslenskt samfélag og hins vegar herinn, það var mjög sérkennilegt að búa þar, það var mjög skitsofrenist samband og okkur Suðurnesjamönnum var svolítið álasa fyrir að hafa herinn, við vorum eiginlega ábyrg fyrir því. Við vorum miklu spiltar en annað fólk, en svo var ég bara eins og mín kynslóð, ég var mikið í sveit og ég var á heimavistarskóla og ég var að vinna út á landi og ég átti foreldra sem skildu og mamma var eina basla með okkur 5 krakka og þú veist, og það hefur allt mótað mitt identitet og ég hef búið erlendis í 15 ár samtals og það bara alveg þó nokkuð, þannig ég hef komið tilbaka, ég þekki gamla Ísland eins og það var fyrir aðstreymi eða einsleita, tryllingslega einsleita Ísland, þannig að ég bý yfir mikilli reynslu og mér finnst bara, já það svo margt og í þessum innflytjendamálum að þá þeim eitt af því sem að vantar rosalega mikið að tala að og það bara vantar alveg já, ég vil ekki að fara alveg út í það en það vantar svo mikið bara umræðu og umræðan til dæmis það, hvað þýðir það að vera móttakandi innflytjenda, að vera gestgjafi það þýðir það að þú verður að átta þig á einkennum og sérkennum þinnar eigin menningar og við erum til dæmis mótuð að þessu einsleita samfélagi og ég ekkert að lasta það er bara staðreind og við þurfum að skilja hvernig mótaði okkur, hvernig hefur það áhrif á það hvernig við komum fram við innflytjendur. Til dæmis, ef ég væri við værum bara Íslendingar og Gunnar Smári væri við erum að vinna saman og svo kemur hann og hann nýr og ég hef aldrei síðan á kaffistofunni, þá myndi ég að segja svona sem veistu náttúrulega hvað maður þetta þarna? Hún segir aftur á mér og segir, já þetta var hann Gunnar Smári, hann var giftur í Jóninu þarna sem rak búð á hotninu og hún fór á hausin, bróðir hans Bjössa mástu sem var giftur Stýr, já þetta hann. Einmitt. Við segjum ekki, komdu sæl, hvað heitir þú, ég heiti þetta, þú veist, í Bandaríkjunum sem ég bjó mjög lengi í New York, sem svona höfuðborg innflytjenda, þar kann fólk þetta bara, kannski af illri nauðsyn, en ég að segja að við þurfum svolítið að fara að skoða og líti eigin barm, bara varðandi þetta hvernig við öktum, hvernig við komum fram og ekki þetta og þessi mér finnst það bara mjög mikil ábyrgða hluti að verða að fá aðeins að segja það þegar að leiðtogar þessara þjóðar maður sem situr í forsætisráðherra stóli og heitir Bjarni Bendisson og fleiri sem hafa tekið í sama streng og eru að í raun og veru að kynda undir rasískar hugmyndir, það bara dauðans alvara. Þannig að ég hef svolítið áhyggjur af því. Fólk alls konar eins og hér kemur fram. Kemur víða að og með alls konar bakgrunn og það og svo í pólitíkinni eins og vísar í Bjarna og fleiri, það verið að tala ég veit ekki hvernig þetta orðað innflytjenda mál ýmis vandi sem að tengist fjölgun innflytjenda það ekki, það tala það og mál vanda sem vanda, já. Sem við þurfum að leysa stundu vandamál sem í raun og veru ekkert vandamál. Mér finnst þetta alltaf svo rangt að tala vandamál. Hvað vandamál? Þú
það ekki vandamál, það áskoranir, það áskoranir í heilbrigðismálum, það áskoranir í menntamálum, það áskoranir í pólitík, það áskoranir í húsnæðismarkaðnum, og allt þetta, en svo tölum við vandamál þegar kemur innflytjendur. Þetta mesta fjársjóður sem við getum fengið til landsins, það innflytjendur. Við erum að leysa vandamál. Við erum fjársjóður, við erum ekkert vandamál. Og ég segi við, því ég tala um identity eða, þú veist, ég með fræðsluðið mitt það, hversu mikilvægt að vera vita hver þú ert og þetta þarf að kenna bara í grunnskólum frá fyrsta bekk, þú veist, styrkja sem menningarlega sjálfsmyndir sem við vorum að tala sem þú varst að vísa í, börnin mín upplifa sig jafn bosnísk og þau upplifa sig jafn íslenskt, þú veist, þau geta búið í báðum heimum, þau finna enga mun. Þetta fjársjóður, þetta ekkert vandamál. Að átta sig eins og Hallfríður var að segja, að þessum gestgjafa hlutverkum, hvað á við þegar þú tala við bosníska mannesku og hvað á við þegar þú tala íslending, hvernig þú túlkar og svona. En auðvitað áskoranir. Það áskoranir að fá að þessum stuttum tíma þennan fjölda fólks til landsins, en áskoranir felast í innflytjendum. Við skulum líka skilgreina það, þetta innflytjendur. Við erum ekki að tala um 1% hælisleitenda eða orfa flóttamenn. Við erum að tala um áskoranir felast innflytjendum sem að koma og velja að setjast að á Íslandi, sem að koma frá Evrópusambandinu. Þarna liggja mestu áskoranir sem við sem samfélag þurfum náttúrulega að leysa, eins og bara öll önnur mál sem koma inn á borð til okkar. Ég meina, við vorum með vá fyrir nokkrum mánuðum síðan sem var COVID og við þurftum að takast á við það. Þú veist, það tala enginn vandamál. En aldeilis var þetta vandamál þegar við máttum ekki tala og spjalla og svona. Þannig hvernig við tölum og orðaforði sem við notum í þessu, það þarf að koma skýrt fram. Fólk þarf að vita hvað þið vera innflytjandi, hvað þið flóttamar, hvað þið þeir sem sækjum vernd. Það þarf að skilgreina áskoranir, ekki vandamál og lengi má telja. Má ég grípa bolta bara því að það sé líka kannski mikilvægt að árétta að áskoranir felast ekki í fólkinu sjálfu, heldur í kerfinu og kerfið sé ekki undirbúið og mér finnst líka skipta máli, þú veist, að á einhverjum tímapunkti ég meina, við erum búin að tala móttöku flóttafólks núna næstu í 10 ár og við skiljum alveg kannski árið 2016 þegar það varð snögglega aukning í fjölda fólk sem hingað kom, að þá höfum við kannski ekki verið undirbúin undir það. Núna við erum að vera búin með árið 2024. Hvenær hættum við einhvern veginn að hættum þessari meðvirkni einhvern veginn með kerfinu og þeim sem bera ábyrgð á því. Auðvitað eigum við náttúrulega bara að gera miklu betur, hvort sem það þá í móttöku innflytjenda fólks með flóttabakgrunn eða annað slíkt. Og þetta náttúrulega, ekkert af þessu að gerast eitthvað óvart eða þetta ekki sprottið upp á einhverju tómi. Ég meina, við höfum séð þá þróun síðustu ára og áratugi hér eins og annars staðar sem felur í sér þessa öryggisvæðingu fólksflutninga. Ég meina, það hefur ekki alltaf verið þannig að það var hort svona neikvæðum augum á fólksflutninga. Ég meina, hér eins og annars staðar var sótt fólk til þess að koma til þess að starfa og setjast hér að og annað slíkt. En það sem hefur gerst gert það stóru hlutum. Já, en ákveðna hópa þá, alveg svo við stjórnvöld eru til í að aðstoða ákveðin hóp fólks sem hefur verið á flótta, en þannig að þetta náttúrulega orðræðan, þetta eru völdin og þessi tengsl sem eru þarna á milli og þegar eins og við höfum komið inn á hvernig valdhafar tala, íta náttúrulega undir þetta, þannig að allt í einu fólk sem að flýja einhvern vanda, það orðið vandamál, fólk sem að flýja ótta orðið að einhverjum utanaðkomandi ótta fyrir þau sem eru nú þegar í samfélaginu, þannig að þú veist, alltaf verið að búa til vanda úr fólki og auðvitað er það ekki, við heyrum flóttamanna vandinn til dæmis sem heyrist oft, vandinn ekki flóttafólk, vandinn aðstæður sem fólk þarf að flýja meðal annars sem við berum ábyrgð á því það gerðir alls konar hlutir í nafni okkar lands, þið vitið, þannig að en þetta ekkert óvart, þetta svo meðvitað og við sjáum það bara í breytingum á lögum til dæmis hérna á Íslandi og það alltaf verið að íta undir þetta að búa til ógn, skapa þennan ótta og það svo stórkostlega merkilegt að það þurfa að beinast að fólki sem að flýja hörmulegar aðstæður
og kemur svo og fær þær móttökur sem við þekkjum öll. Já. Þetta alveg stórmerkilegt og ég tek undir með þess Selma og líka bara í ljósi þess að það var þessi þátturrætni gærkvöldi á Ríkissjónvarpinu mansal og mansal ekkert nýtt og ég var einmitt að velta þessu fyrir mér var mjög illa brugðið, ekki það að þetta væri, ég vissi alveg af þessu en ég held að það væri búið upprætt eitthvað þegar komið upp skelfilega mál áður og í raun og veru þá þetta svolítið á skala, það er talað það heitir social dumping á ensku, félagsleg undirboð þegar ekki farið að samningum og svoleiðis og svo yfir í mansal, hvar liggur munurinn, hann allt í einu stað, þetta svona, þetta á skala og þetta hefur viðgengist hér að sauma í raun og veru að komast af með eins lítið í umbun fyrir unninstörf ef að innflytjendur vinna þau. Skiljiði. Og stundum og ég hef rannsakað þessi mál hérna á Íslandi og það sem að gerist það að það ákveðin skilgreining á, þetta eru félagsleg hugtök og pólitísk miklu frekar en einhver fræðileg þannig, en félagsleg undirboð með svo mansal þvingun og kúgun. Hvenær félagsleg undirboð, það líka ákveðin þvingun fólkin í því, þannig að ég svona að sko velta fyrir mig hvernig stendur á því að það viðgengst það sem við sáum í þessum kveikstætti í gærkvöldi og það bara hort í hina áttina, já ok, allt í lagi, það ekki refsivert, en svo eins og þú segir sem að svo hlaupið á eftir fólki sem að á sér enga björg og það farið með sko bara sérsveit lögregluna með djöfulgangi og látum eins og íslensku samfélagi standi alveg trillingslega ógnaf sko lömuðu barni og ykkur sko fólki á flótt, þetta er glórulaust og það sem vantar svo mikið finnst mér bara svo mikið stefnuleysi eða kannski það bara stefna í sjálfu sér en yfirvöld, ég segi yfirlega og ég bara biðst velverðingar við hljóma eins og bíluplata en eftir höfðinu dansa limirnir segir íslenskt orðtak að þeir sem stjórna þeir leggja línunar og ef að þeir hugsa svona og gera svona að þá dreifist það út samfélagi og það er engin framtíðarsýn það sem hort fram á veginn og sagt, já, mikið verður þetta gaman að fylgjast með þegar að, þessi menningarlegu áhrif bara komið nýjir straumar inn í samfélagið og þetta verður frjóra og skemmtilega, nei, það er ekkert slíkt, það kemur ekki bofs frá þessu fólki og mér finnst það einhvern veginn, mér finnst það bara ótrúlega dapurt, svindla á þessum krökkum í skólakjörunni, þau fá ekki íslensku kennslu, þau að detta út í framhaldsskóla. Ég held að við séum bara, ég veit ekki, er það meðvitu stefna yfirvalda að búa þannig hnútana að jaðarsetja kerfisbundi stóran hluta þess fólk sem býr í landinu, bara svo hægt sé að græða nú á peningum. Að þeir eru bara að hugsa hvað kemur í budduna í kvöld eða morgun, þú veist. Það skiptir örugglega miklu máli, en líka sem hefur kannski komið fram hér að þið eru að segja að gestgjafinn, hann þurfi að kannski að breyta sér, hvernig hann tala við fólk taka tillit til þess að hann með gesti ef við förum lengra með það en ég held að maður hlusta bara á umræðuna þá engin svona afgerandi vilji til þess þetta verið vera svona, ég meina ef að þið komið þá verið þið bara aðlagast okkur og ef að ykkur gengur illa aðlagast eitthvað þá eitthvað vandamál, ekki okkar Þetta er bara gamla assimilation kenningi Þetta vera stemmingin í umræðu stjórnmálana Það líka sama umræðu sem kemur með ferðamenn ferðamenn eru að skemma allt í miðbænum með rútu og hótel og svona en í rauninni hver að senda rútu í miðbænum hver að byggja hótel í miðbænum það skipulag ákvörðun ferðamenn koma í landi og taka hvað sem í boði. Þeir eru ekki að hugsa í langtíma hugsun og kunningar af áhrif á líf box og þegar ég fer til útlanda mér sagt þú getur tekið rútu ég fer en ef það aðeins lengri ég fer aðeins lengri og allt þetta í rauninni við erum að búa til kerfi sem að velkomna eða ekki ferðamenn þetta ekki eitthvað sem ferðamenn eru að gera og það sama með innflytjendur við erum að koma á landi það sem allir að tala við okkur á ensku ef við erum að fara í búð fólk eru oftast að byrja ég bý í miðbænum
þegar ég fer í Bónus og ég búin að vera í miðbænum í meira en 10 ár, fólk að segja hæ við mig á ensku og en að spyrja viltu kvittun á ensku og ég bara ég verið að vesla sjá ykkur næstum því á hverjum degi og ég alltaf að svara á íslensku og eins og Alfreður var að nefna og við vorum að spjalla aðeins fyrir, hún fór til Frakland 1 ár og eftir 1 ár hún talaði frönsku af því í Fraklandi enginn myndi hugsa að byrja að tala ensku við fólki. Það skiptir ekki máli að þú sé ferðamaður eða bara útlendingur og svona. Við byrjum alltaf fyrst á frönsku. Ef það gengur ekki, þá erum við að prófa eitthvað annað. Þetta var allavega svona. Ég hef grunum að þetta sé eiginlega versna í Fraklandi. Það versnar í París. Fyrir svona 30 árum að þá bara, ef það fyrir að lifa af, að þá varst að læra frönsku. Þetta sé ekki alveg þannig, sko, það er ekki inn í borgunum. Það er kannski ólíkur saman að jafna líka, Morgan, vegna þess að franska er heimsmál og íslenska er það ekki. Við höfum aldrei getað að tala íslensku en einstæðar annar stað. En á sama tíma, þá er það alltaf bara sætir með undrum að með ólíkindum að hér mátti ekki, sko, fólk þorði ekki að opna munnin ef það var ekki alveg visst að það talaði rétt og málfræðilega rétt og þú bara férst ekki áheyrn og gast ekki mastera þetta stórkostlega tungumál eins og einhverju sögðu hérna uppi og alveg rosalegt kúnatæki svo farið frá þessum öfgum yfir í það að það er bara allt á ensku. Ég held þetta sé rakin leið. Fyrsta leið er þetta alveg geðvikislegur undirlægjuháttur. Það eru ekki allir túristar enskumælandi. Í annan stað, þú veist, þá einhvern veginn sko þetta er undirlægjuháttur og þetta er líka bara alveg ótrúlega sérkennilegt að fara úr einum öfgum í aðrar, ég næði ekki og ég held, já, annað og merkilegra og kannski mikilvægar er það að þegar allir fara að tala ensku, það er enga kröfur gerðar á innflytjendur, engin viðleitni til að kenna þeim íslensku eða gera ráð fyrir að þeir geti talað eitthvað íslensku, settir í framlínu í þjónustu, þeir ávarpa fólk á ensku, það er samskiptamálið og hvað gerist? Jú, það kyndir undir anduð gagnvart innflytjendum, ekki gagnvart atvinnurekendur sem anduðin ætti að beinast að, heldur gagnvart þeim sem veitir þjónustuna og það er alveg hræðilegt. En þetta er þetta finnst mér alltaf svo skondið því ég kom til landsins þá var náttúrulega að tala bara íslenska en það kom ég fyrir 29 árum. En svo það sem gerist er fyrst í dag er fólk tala við mig ensku og það sem mér finnst skondið við þetta líka til þess að ég get klára háskólanám á íslensku þá þurfti ég að læra ensku til þess. En það sem er ennþá betra er það að hvað er tilgangurinn að Íslendingur sem er með ensku sem annað tungumál, segjum það, sem er ekki, ég heldur bara að þau læra það í skólanum, hvað er tilgangur að tala jafnlega ensku sem Íslendingur við einhvern útlending eins og að tala á íslensku. Ég meina, ég skil ekki, Íslendingar tala ekki fullkomna ensku og ekki hina aðilin kannski jafnvel heldur og kanninga ensku, en læra hana jafn þá kannski vittlust. Mér finnst þetta svo undarlegt og eins og Hallfríður segir, þetta breytist á mjög bara stuttum tíma en það sem ég vil líka bæta kannski inn í umræðuna þar sem sem að var að ræða við náttúrulega erum með allt sem kemur hvernig er hlutunum stjórnað. Það er það sem við gætum sett að það sé vandamál vegna þess að það er hvergi annar staðar í heimi að það sé geta komið hérna fólk árum saman og það sé ekkert spá í því hvers konar þjónustu fólk þarf, hvort þau þurfa að læra tungumálið, að við skulum setja enga kröfur, enga viðmiði fyrir grunnskólana, fyrir vinnumarkaðinn, fyrir fólki sem er að koma og fá fólki hingað. Þú veist, það er engin umgjörð og ekki nóg með það að sé engin umgjörð, það er engin eftirlit heldur. Þannig í raun og veru við erum að bregðast hlutverki ríkisins til þess einmitt
að hérna sinna örygginu, sinna hérna stefnunni. En Jasmína, svona gerum við þetta á Íslandi. Svona gerðum við fiskeldið, það var bara, allir fóru bara hérna, setja net út í sjó, eða þú veist þessar hérna, kvíjar út í sjó og svo þegar þetta var komið í óefni þá smíðuð einhver reglu það. Það bara utanum það sko, utanum viltavestrið. Og sömuleyti finnst manni eins og að hérna, þessi mikla aðstreymi hérna, vinnuafls að utan sé eins og hérna, eitthvað sem við ætlum að græða á og má ekki stoppa það og má ekki hefta okkur í því að við erum að koma hérna inn með einhver verðmætt inn í Íslands samfélag til þess að sko, bara ná vinnun út úr því. Já, og senda svo heim. Hverjir eru þessi við, Gunnar? Það er sem að stjórna. Nei, það sem hefur verið að gerast á Íslandi að drifkrafturinn í það sem heitir alþjóðlegi fólksflutninga til landsins er efnahagslífið, hagkerfið og efnahagsþenslur og þeir sem ráða það, þeir hafa fengið gjörsamlega frítt spil, vil ég segja, með það að fyrst var það byggingariðnaðurinn fyrir hrun sem endaði náttúrulega þetta endaði með ósköpum, síðan datt eitthvað manna af himnum ofan eitthvað bara svona húha, allt í nú komið hérna milljónir af túristum og þetta var bara eins og ný gullnáma og allir hlupu til og þá það er engin kontroll á einu en einu, þannig að þeim sem dettur í huga byggja hótel, allt í lagi, þú gerir bara svona og þú gerir svona, það er engin yfirsýn, menn vissi ekki hvað er að byggja mikið á hótelum eða byggja mikið á íbúðarhúsnæði, það er bara vaðið áfram og þetta er svo típist einhvern veginn fyrir, eins og þú segir líka, fyrir okkur og þetta er svo hættulegt. Þetta er bara að blasa við, en hvað er það hérna, hvað ættum við að gera? Ég stundu tala hérna um íslensku nám og það kemur náttúrulega óvart að það er að vanta bara námsgögnin og það vantar aðgengið í íslenskuna og við komum svolítið óvart sko að maður heyrði innflytjendur hérna nefna það að það ætti að vera kannski kröfur íslensku kunnáttu í tiltekið störf sem er svona krafa sem kemur þar eins og eigi að vera þá auknar kröfur á fyrst og fremst það sem er eitthvað fyrirtækin en líka á innflytjendur af því að maður á svona eitthvað svona hugmynd í samfélaginu að við værum að gera innflytjendur greiða með að vera að tala við ensku sem er svona ekki í loftinu. Þannig að maður heilt vatnsafað við íslenskuna en það er náttúrulega miklu fleiri atriði sem að ef við ætlum að leysa vandan áður að verður á vandamáli að þá ættum við að gera hvað? Seta þessar kröfur. Já. Seta þær absolutt eins og allstaðar í nágrann löndunum þegar fólk segir það er ekki hægt að setja svona kröfur. Það er bara alveg hægt að setja kröfur, málkröfur. Ég held samt að það sé miklu stærra heldur en það og að mínum að öll þessi umræða til dæmis að íslenska sé að hverfa og það sé vera að útrýma íslenskuna og eitthvað svona, mínum að þetta bara hluti af þessari ótta umræðu sem er alltaf verið að búa til. Svo líka ef maður skjóta inn að það ef íslenskan hverfur þá er það ekki út af innflytjendum. Nei, þá er það því að Íslendingar er að leggja niður íslensku og ganga inn í enskt menningarsamfélag. En það er alltaf tengt við þennan hóp fólks einhvern veginn sem hefur ekkert með hlutin að gera og svo er það náttúrulega líka bara sko það sem er svo brenglað í þessu er til dæmis að við erum með stjórnvöld sem eru núna árum saman búin að tala einhverja inngildingar stefnu og það er svo mikið stefnumótun í gangi og í málefnum fólks á flótta og eitthvað svona. Hvernig geta sömu einstaklingarnir til dæmis verið að tala fyrir einhverju stefnum inngildingu á sama tíma og það eru sett lög sem vísvitandi búa til nýja þjóðfélagshóp í íslensku samfélagi sem er heimilislaust flóttafólk. Það getur bara ekki verið þannig að þetta sama fólk ætla að vinna að inngildingu fólks af erlendum uppruna á sama tíma og þau eru að jaðarsetja, útskúfa og nefnilega og þú veist þetta náttúrulega bara gengur ekki upp þannig að þessi stjórnvöld sem er í dag Það er til sem hugtak, útgilding Já, ég menn þetta, já, sem er kannski eitthvað samheiti þá yfir jaðarsetningu og berskjaldar fólk bara fyrir misnotkun. Inngilding er náttúrulega þýðing á hugtakinu inclusion og hitt er exclusion, útilokun, það er bara inngilding og útilokun, það er andstæðurnar. Og það er markvisst verið að vinna að útilokun ákveðina hópa í íslensku samfélagi og það er bara, sko, einstaklingar sem samþykkja lög eins og þessi geta bara ekki verið málsvarar einhverja stefnu í inngildingamálum, þannig að þessi ríkisstjórn er náttúrulega aldrei að fara að gera nokkuð skapaðan hlut nema til hins verra. Ég meina við sjáum það er verið að leggja fram ennþá lagafrumvörpum nú að setja það sem þau vilja kalla búsetu úrræði sem er náttúrulega bara lokaðar fanga sem fylgir þessu lokaða frelsissviptingu í einhverjum fangabúðum, þið veitir. Þannig að þetta er líka þessi orðræða, hluta af þessari orðræðu. Það er talað núna heitir stoðdeild ekki lengur stoðdeild, hún heitir
heimfarar og ég man ekki hvað þetta er svo fárlegt, ég man ekki hvað þetta heitir það er talað sjálfviljug heimför og það er að vera að setja svo hræðilega hluti í einhver svona fallega falsmynd og þetta er hluta þessari upplýsingaóreiðu einhvern veginn sem er til stað sem er að endurspeglast náttúrulega einhvern veginn í þannig að það er margt að gera en það breytist ekkert meðan valdhafar verða þeir sömu. En hvernig sjáum við, ég spyr, ef við fengjum að ráðastelpur, hérna, ungu, efnilegu konur, Gunnar Smári mætti aðeins segja svona eitthvað orð stökusunni, þetta var djók. En hérna, hvernig myndum við vilja sjá okkar framtíðar samfélag, þar sem að innflytjendur yrðu integreraðir eða samþættir, hvað sem það kallast, inn í Íslands samfélag, yrðu hluti af því. Já, hluti af því. En hvaða leiðir myndum við vilja fara? Hvað ég til dæmis segi fyrir mig, ég held að það sé mjög brýnt að þetta er gömuluma að efla íslensku kennslu og allt það, en líka einhvern veginn og skólana, horfa á grunnskólana, reyna að virkja fólk til félagslegar þáttöku, hvernig gerum við það? Hvernig fáum við, ég er ekki endilega með einhver patentsvör, en það er svo mörgum sviðum sem að Ef ég má taka þetta, fyrir það fyrsta, við erum með, það sem er að mínu mati, að því ég er bæði stjórnmálafræðingur og svona stjórnsýslufræðingur, það sem lærði líka opinbera stjórnsýslu. Það sem skortir á Íslandi, fyrir það fyrsta, það gildi í samfélaginu að breytast og það forsenda fyrir því að gildi í samfélaginu að breytast einmitt stjórnmálamenn sem eru ákveðna fyrirmyndir og svolítið koma fram í sjónvarpinu og segja hitt og þetta og við sjá það endurspeglast bæði á börn og fullorðið fólk og ég hef verið alveg í fræðslu þar sem ég hef verið spurð, byrju þau bara koma og setjast þar, ég meina krakkar í 13, 14, 15 ára í ánlingasti að spurja mig bara, þetta fólk sest bara á velferðarkerfi. Einhverstað heyra það þannig ég hef alveg insýn inn í svona, en það sem sagt valdhafar og það sem svolítið áhugavert á Íslandi, það einmitt þetta ábyrgðarleysi. Fólk, stjórnmálamenn taka ekkert ábyrgð á gjörðum og orðum og við þurfum að gera miklu sterkari kröfur, bara almenningur til þess. Annað sem mér finnst í umræðum innflytjenda flóttamannamál og þeim sem sækjum alþjóðlega vernd það að við erum ekki með ráðuneyti sem sér þessi mál einungis og það þarf að gera það þarf að gera kröfu til þess og ég er búin að hugsa þetta svo lengi og þessi málaflokkur þessi 3 í raun og veru undirflokkar mega ekki vera ábyrgð á 4 ráðuneytum. Þá svo auðvelt að einmitt að skýla sig bak við ákvörðunartöku. Þannig við þurfum að skilgreina það. Það allt viljandi gert. Nákvæmlega og ég veit það, þetta pólitískar ákvarðanir sem þurfa að taka og einhvern veginn finnst mér flokkarnir hér, þeir allir einhvern veginn bara það tala hægri og vinstri en við erum augljóslega búið að sjá að það ekkert mikið munur á hægri og vinstri nema kannski mögulega einhverja félagslega málum en í raun ekki þegar kemur að mynda ríkisstjórn og setjast til valda þá hægt að semja ýmislegt og láta svona vaða svolítið yfir sig inn að gæsalappa með að semja það aftilega að við skulum bara láta í flóttamannamálum eitthvað eftir og þið skulum bara láta eitthvað umhverfismálum og framvegis. Þannig mögulega getur líka verið lausn að fyrir næstu kosninga flokkarnir kannski skoða það að hvort þið geta bara ákveði bara sagt með hvaða flokkum þau geta starfað. Við þurfum breyta einhverju til þess að þetta breytist. Þannig að þarna svona efst uppi sem við þurfum að leysa. Það eitt að því að umræða þessi mál, eins og sagt að þau einkennast af þeim sem að vilja mála innflytjendur sem hættu og hælisleitendur sem ógn og þar undir göttunum og kannski umræðan drifin áfram af því. Þannig að mér langar til að segja sér svo að bara þetta það sem þau vilja tala og við verðum að sleppa því. Hvað það sem brýnast og mikilvægast í þessu málaflokki sem við ættum að vera að gera núna
ekki til að laga orðræðuna sem í gangi, heldur ef við verðum bara í ákvæðu samfélagi sem að litið á þetta sem tækifæri og innflytjendur sem auðlegð. Hvað það sem við sem samfélag ættum við að vera að gera? Við höfum aðeins svona rætt íslenskuna og ég held að það komið aðeins frá hvað en það hljóta að vera okkur miklu fleiri þættir. Já, ég alveg viss að það stórt listamenn og bókmenntafræðingar eða listamenn geta hjálpa mjög mikið samfélag að kynast þetta mál. Það vantar barnabækur til að tala fjölbreytni á Íslandi, að tala fjölmenningar og það vantar lög til að tala lífsfólks á flótta. Það vantar alls konar umræður og ég alveg viss að list getur hjálpa okkur mikið. Ég búin að reyna og ég sé að það sé mikið breyting núna í samfélag, fullt af listamenn sem núna að taka þátt í að tala svona málefni og mér finnst að mun breyta hvernig börn og fólk að sjá. Við sem samfélag getum setja frysting á stjórnvöld. Það nauðsynlegt. Ég ekki viss, ég held að stjórnvöld miklu erfiðari að breyta innan, það eitthvað inertia held ég. En sem samfélag við eigum ekki að samþykkja þetta og strax við getum breytt hvern áorf á málefni í gegnum. Mér finnst það, og ég búin að ræða þetta með barnabókaöfundur, að það þurfti að ræða bara þetta málefni útskýra fyrir börn hvað þýðir að vera á flótta. Það stór munur í lífsbarn sem var að alast upp á Íslandi og ég ekki að það börn sem fátækt á Íslandi en fátækt á Íslandi ekkert líkt en að vera á flótta. Það algjör munur og við öfum öll að við getum öll lært það og ég held að við þurfum að bæta samkennd strax hjá börnum og þetta eitthvað sem kemur í gegnum list. Svo ég held að þetta eitthvað sem við getum strax farið að breyta. Einhver menningarleg endursköpun frá þessu samfélagi sem að fríða kannski listi sem var einhlitt og það dugar okkur í lengur þannig að við þurfum raunverulega það er líka held ég má grípa boltan ég vil líka taka undir það sem Jasmín var að segja það með eitt ráðuneyti það einhvern veginn að koma því til skila að það borgi sig peningalega að vera með eitt ráðuneyti það þessi eina sem ég skilja en varðandi gildin líka í samfélagi það svo gífurleg efnishyggju áhersla hérna hún tröllríður öllu og hún tröllríður þessum málaflokki vegna þess að það bara verið að einblína á það aðalatriðið að græða peninga og græða á innflytjendur það þessi yfirskrift sem aldrei talað en þarna engu síður í staðin fyrir að skoða græða peninga það ykkur atvinnurekendur sem græða peninga og ykkur sem græða peninga í staðin fyrir að skoða hver fjársjóðurinn sem að fólk býr yfir og ég ætla að segja ykkur bara sem dæmi fyrir annars í 20 ár síðan, það var 2005-06 þá stýrði ég að fyrirlestra rauði Reykjavíkur Akademíunni sem hét vannýtt vinnuafl eða eitthvað auðlind eitthvað svoleiðis, eða dulin auðlind eða eitthvað slíkt og þetta bara nákvæmlega sama og við erum í dag þú veist, það sem við 20 ár liðinast og við erum ennþá að mörgu leiti það hefur svo orðið að vanta svo mikið upp á samþættingin sé hluti af veruleikanum öllu leyti við erum neðst frá OSB-ríkjum til dæmis nýta nýta bara menntun innflytjenda til og það fjársjóður ég meina þú ert að fá fullmenntaðan einstakling sem þú lagði ekki krónu í ef við ætlum að tala efnishyggju þú lagði ekki krónur í það kostar fleiri milljónir að ala upp eitt barn á Íslandi og þú ert að fá full lærða einstaklinga og við erum að setja þau inn í þrýf
þú veist, eða jafnvel ekki einu sinni þar og jafnvel sitja fólk heima og vinnur ekki. Það er líka hagsmunagæsla. Ég veit að bara ákveðnum starfsstéttum á Íslandi að það er gífurleg hagsmunagæsla og það bara veggir þanga til að það vantar skyndilega einhverja í þessari vandamáli. Þá er opnað. Herðu, mér langar að spyrja annað hérna. Það stundum látið í umræðinu eins og sko að sé rík krafa frá almenningi einhverja stefnubreitingu í innflytjendamálum og öðru slíku. Maður heyrir þetta í svona alls konar spjallþáttum og maður heyrir þetta til dæmis þegar Bjarni Benediktsson var að taka við sem forsætisráðherra þá sann að það væri 3 mál sem að veru svona mál sem maður ætlaði að leggja höfuðáherslu á. Það væri baráttan við verðbólguna, orkumál og innflytjendamál. Þetta væri, og hann lét eins og var að svara sko kröfum almennings. Það var gerðin í könnun, ég veit ekki hvort þið tóku eftir í frá prósent, þar sem almenningu var beðinn að nefna sko mikilvægstu stefnumálin og þá var það efst voru heilbrigðismál sem að 59% nefndu og svo kom efnaðsmál 51%, verðbólga 47%, húsnæðis og lóðamál 41%, samgöngumál 25%, menntamál 25%, málefni eldri borgara 22%, öldrunarþjónusta 16%, auðlindamál 17%, atvinnumál 17%, málefni fatlaðra og öryrkja 16%, umhverfis og loftslagsmál 16%, Evrópusambandi 15%, mannréttindamál 14%, skattamál 14%, málefni flóttafólks 11%. Þetta er bara eiginlega ekki á lista. Er það áhyggjurnar? Það er bara það er eins og Bjarni og allt þetta spjall og svona mér finnst vera bara ríkur vilji þeirra sem að stýra umræðu í Íslandi að beina stjórnmálaumræðinu inn í málefni flóttafólks. En maður sér það aldrei að þetta sé raunverulega vilji almennings. Já, en að blanda húsnæðismál með innflytjendamál held ég. Svo getur hann sagt sko, heilbrigðismál það er innflytjendamál, efnaðsmál það er innflytjendamál og húsnæðismál það er allt innflytjendamál að kenna. Heilbrigðismál, við erum að leysa þetta vandamál. Með því að koma og vera hjúkrunarfræðingar og bara fólk sem eru að vinna mikilvæg vinnu í leikskóla og allt þetta. Við erum að leysa þetta. En þessi könnun er gerð þannig að fólk fær allan listan sko. Þannig að það eru 89% sem að fara fram hjá málefni flóttafólks á þess að krossa við það. Já. Ég held að sé tvennt sem að er hægt að lesa í þetta og það er alltaf kannski fyrsta lagi það hversu ótrúlega ótengt yfirvöld eða stjórnvöld valdhafar eru við almenning. Það er bara algjört. Hitt er náttúrulega það að það hefur verið og er kannski svona þekktasta triksið í bókinni pólitík og hvernig þú nærðir í völd og viðheldur völdum, það er náttúrulega ala á ótta, skapa ótta og andúð í garð einhvers hóps. Þá myndi það virka eða ekki sem það. Þá myndi þetta virka og væri innflytjendamál væri ofarlega. Já, en þeir eru búin að reyna að kveikja elda, en það kveiknar ekki eldur. Er það ekki? Hvernig til dæmis staðan Miðflokksins í dag? Hvernig er staðan? Það er þessi 11%, það var farið frá Sjálfstæðisflokknum yfir á Miðflokkinn. Það er eina sem gerði sko. Það þýðir samt að það eru ennþá einhver 30% sem eru þarna, meira flokkur fólksins. Sko, ég held að líka hluti, ef við horfum bara á Alþingi í dag, er náttúrulega það að málsvarar, mannréttinda og mannúðar á Alþingi í dag eru orðnir rosalega fáir og það eru nánast engir flokkar sem eru að tala þessi viðfangsefni. Það er mikil breyting og það er áhyggjuefni hvað er búið að færa mörkin líka einhvern veginn bara sína þessi ríkisstjórn tók við. En við sjáum það líka að almenningur er yfirleitt ekki sammála því sem stjórnvöld er að gera í þessum málefnum og bara ég má aðeins líka bregðast til því sem við vorum að tala áðan þetta með þú veist hvað það er að gera náttúrulega fyrir utan algjöru endurskoðun á allri umgjörð í kringum hennan málaflokk, útlendingastofnun stofna nýtt ráðuneyti, allt þetta náttúrulega bara leggja niður útlendingastofnun er alltaf fyrsta skrefi hlýtur að vera en það þarf náttúrulega algjöru endurskoðun á þessu en þetta, og líka kannski það búið að nefna þess að efnishyggju og svo náttúrulega líka þessi einstaklingshyggja, skortur á samkennd, ég meina þetta er allt eitthvað sem er lært í umhverfinu. Við getum þjálfað samkennd frá því að börn er á leikskóla og þetta er bara vinna sem þarf að fara í en það þarf að vinda ofan af þessari einstaklingshyggju. Af hverju eru bara 11% að svara málefni flóttafólks? Ég meina... Finnst það kannski ekki koma sér við? Nei, snertir ekki við þeim kannski. Já.
En ég held að þetta mælikvarði á því hversu margir kaupa áróður Miðflokksins og Bjarna Benediktssonar að þetta sé helsta vandamál í samfélagi. Já, en veistu það, ég er líka til dæmis núna, bara síðustu 2 dögum. Það getur vel verið að þú hefur krossað við þetta málefni flóttafólks að þú vilt bæta það. Já, ég með örugglega alls konar ástæði fyrir því hvað svona fólk krossar við þetta, en það líka, sko, ef maður horfir bara hvað búið að gera síðustu dag, ég er búin að sjá nokkra færslu núna á Facebook síðustu 2 daga, það sem er að tala alla þessa ókeypis þjónustu sem flóttafólk fær. Þetta er bara svona, þetta kemur oft svona í bylgjum og núna er það, sko, það er búið að benda svo oft á en að þetta sé rangur málflutningur, þetta er ekki satt, þetta eru einhverjar krónur sem fólk er að fá hérna á vikum, en við sjáum þetta aftur og svo sama tíma erum við að sjá fólk, jafnvel ungt fólk, ganga til liðs við flokka eins og Miðflokkinn og þá til dæmis viðtal núna veit nýjan meðlim þeirra og hann talaði það að hann var búin að vera til Bandaríkjunum og hlusta á podcast eins og ein pæling, þjóðmál, eitthvað svona og hann er mættur heim og farin í Miðflokkinn og þetta er bara áhyggjuefni að hérna hversu auðvelt er að ná með svona áróður þetta eru lukkurittara sem stíla inn á einmitt rasisma af því það er auðvelt beita það er auðvelt að segja þú veist og við erum með fullt af svona dæmum í sögunni þú veist, gyðingar voru útmálaðir sem sko, þeir voru blórabögglarnir það var allt slæmt í Þýskalandi var þeim að kenna, ekki satt og svo eru það þessir, það er þeim að kenna og það er alltaf ráðist á garðin það sem hann er lægstur og það er, þú veist, svo innflytjendur eru eðli málsins samkvæmt kannski í veikastri stöðu sem þjóðfélagshópur þessi margbreytilegi hópur sem hann er að hann er náttúrulega ofboðslega fjölbreyttur eina sem þau eiga sameiginlegt er það þau eru ekki Íslendingar, það er bara punktum basta, þau eru innflytjendur í Íslandi. Þetta er líka hópur sem á kannski erfiðast með þá að svara fyrir sig. Algjörlega og það er líka vegna þess að það er bara ennþá rosalega grunnt á því ef þú getur ekki talað þetta tungumál eins og á að tala það, þá færði ekki áheyrt. Þú veist, það er bara fólki, já ég er nú ekki svo það er bara þannig erum við langar aðeins að staldra við þetta hérna með hvort það sé breyting í samfélaginu ég meina, við gætum fengið hérna einhverja fólk sem myndi sitja hérna við borðið og segja að næstu kosningar muni snúast málefni hælisleitenda og flóttafólks að einhverju leyti og innflytjenda en svo sér maður aldrei í mælingum á áherslum sko almennings en maður hins vegar eins og þú ert að benda á að þá hefur orðið bara ótrúlega breyting í svona stjórnmála stjettinni eða hvað að tala það og mér finnst hérna Anton Sveinn Maki sem að er núna orðin hérna ætlar að stofna einhverja unglega hreyfingu Miðflokksins hérna í Kræganum. Það sem hann sagði meðal annars í Silfrinu var það að hann fyndi til meira óöryggis á Íslandi heldur en í Bandaríkjunum. Ó guð. En þetta er líka áhyggjuefni, þú veist. Hvernig er hægt að magna umræðina þannig upp að Ísland sé eiginlega bara að bresta í ykkur óöryggi og ykkur ógn? Já. Það er bara þessi orða. Ég tók þetta með heimildinni í vetur þegar Bjarni Ben lísti hérna yfir komið frægan status þarna og síðustu 3 setningar voru fjalla bara hælisleitendur og ógninn og fólk sem sækir alþjóðlega vernd eins og það væri einhvers konar ógn, Palestínumenn væri einhvers konar ógn hérna á Íslandi og það þarf sko aldeilis taka til í þessu málum sem er bara óvægið og mjög stór hættuleg umræða vegna þess að ég kem náttúrulega samfélagi náttúrulega úr stríði fyrst og fremst þar sem einmitt þessi umræða var við og þið þú veist við hérna og við ætlum sko verja okkur fyrir ykkur hinum sem alltaf þú veist ráðast á okkur en svo ofbeldi náttúrulega það sem ég upplifði þú veist var gegn þú veist mér persónulega á minni fjölskyldu að ég þurfti fara að flótta og hérna þetta er einmitt og við erum sjá afleiðingar af því núna í samfélaginu og ég átta mig alveg á því að þessi ungi maður kannski finnur út af þessari orðræðu einhverju spenningu að því við upplifum heimi mismunandi en það sem mér finnst bara svona til framtíðar þarna er populísku flokkur hann er skilgreint þannig, það er bara þannig allt í einu er hann er miðflokkur sem sagt hann á að vera miðjunni, samkvæmt einhverju skilgreiningu frá þeim, en hann er lengst til hægri núna, það er líka komið morgunfrétt það og hvað eru tækifæri sem ungir einstaklingar sjá í slíku flokki annað en að þau upplifa ógn eins og samfélagi sé fara á hliðina. Það er marskins og það er þessi orðræða sem í samfélagi. Það er alltaf fara á hliðina. Og ég tók eftir því ég kom
ég var dvelja fyrsta skipti í mörg ár núna að leyfði mig að taka sumarfrí og var svolítið mikið í mínu heimalandi og svo kom ég heim til Íslands og þá gat ég svo auðveldar að bori sama umræða þarna úti sem náttúrulega líka bara, við erum að díla við alls konar, mikið af heimilisofbeldi til dæmis í mínu heimalandi. Sko, hvað umræða miklu meira miklu meira jöfn, þar að segja, miklu meira svona balanseruð eins og ég má sletta á íslensku, ensku, heldur á Íslandi. Hún annarkvort með eða móti. Þannig við fáum aldrei umræðu ef ég segi að ég vill fá flóttamennina til Íslands, þá ég söku að ég vil opna landamæri og fá fleiri milljónir inn, sem langt í frá. Og þetta með þess að upplifa, þetta vinir mínir sem að segja mér, hvernig fólk upplifir þetta. Ég hef aldrei sagt að á að koma milljónir manna, ég hef alltaf tala þeir sem koma hingað, við eigum og getum og megum hjálpa. Punktur. En við erum ekki tala það engi ríki í heiminum sem opna landamæri og gátt að því við búum ekki við erum ekki komið það langt að við getum framkvæmt slíkt. Ég væri óskast að við getum farið milli eins og ekkert sé. En þetta bara ekki til staðar. Þannig það þetta, það ekki jafnvægi í umræðinni. Á Íslandi við kunnum ekki taka heilbrigða umræðu málin. Við megum ekki vera ósammála og ég lendi þetta í vinahópnum, ég lendi þetta á félagsamtökum að því það einhvern veginn eins og Evrópa og önnur ríki sem komið miklu lengra með þetta heldur við á Íslandi. Ekki umræðan í Íslandi bara snýstu það í hvoru liðinu ertu? Já, og ég má aldrei vera í bara báðum liðum, þú veist, að því ég vill, þú veist, umræðan skiptir engum máli nema að vita bara í hvoru liðinu er. Akkurat, og þá hægt að ræða við þig eða eins og sagt við mig daginn að ég væri já, við viljum gamla góða Ísland á Íslandi og þetta var svo sjálfsagt að við innflytjendum erum að eyðileggja Íslands samfélag. Þú veist, það bara sagt við mig og þú veist, og ég spurði bara hvað vorum við að eyðileggja? Og þá, þú veist, annarkvort ég átti að vera í liði með þeim, en það þessi punktur sem akkur ég tala þetta, vegna þess að sumir stígu tilbaka frá borðinu í staðin fyrir, að þau voru sammála með, ég veit það, en þá þau þora ekki segja það, vegna þess að hvernig gagnrýni gagnvart þeim, þannig að fleiri standa upp og segja, herðu hinga ekki lengra, við ætlum ekki taka þátt í þessu, þá samfélagi að fara að breytast og þetta þurfa að gera Íslendingar vegna þess að þau eru langt flestir á Íslandi að þetta það ekki allt í lagi að stíga mannréttindi annara nema þú vilji fá sömu meðferð sem við viljum það ekki. Þannig þetta þarf að vera og þetta samkindi sem við erum að tala og þetta þarf að einhvern veginn uppræta, ef ég ósammála þá ekkert á móti þá erum við bara mannleg og við sjáum heiminn ekki alveg eins. Ég meina, mín heimur sem ég ólst upp í flótta getur ekkert verið sama á Semmu eða Fríðu eða Morgan eða þér hérna. Þú veist bara þessi 5 Mér finnst þetta bara mjög góð punktur og þetta hluti líka, þetta íslensk menning. Þú veist, þetta bara menningin okkar, hún móta okkur þann hátt, að alltaf verið, þetta svona morfís. Þetta alltaf þú með mér eða móti mér, það vantar svo umræðu hefð og fjölmiðlar eins og Ríkissjónvarpi kyndir undir svona málflutning. Það sem alltaf verið að stilla upp andstæðum pólum í staðan fyrir einhverjar umræður hlutina. Og ég held að þetta sé líka eitt af því sem við eigum að ræða einhvern veginn við ætlum að taka, hvernig tökum við fólk inn í þessar umræður? Hvar sköpum við rými? Þú veist, fyrir í þessu borði sem ég satt, það var ekki rými ef ég væri ekki þar með sjálfstraust og rosalega sterk og þetta og geta sett fótið niður og sagt, býttu, ertu að segja við mig að ég eyðileggja Íslands samfélag? Þú veist, ég gat gert það. Stór hluti af innflytjendum, flóttafólki og þeim sem segja, geta ekki, þau hafa ekkert málsvara. Þú veist, og þess vegna tek ég kannski þetta á mig, en ég get líka sagt ykkur það, þetta tekur á allra mína fjölskyldu, hvað þegar ég
fer þarna fram og ég veit að sem að getur alveg verið sammála mér, þetta tekur á en á sama tíma get ég ekki lyft mér að fólk komist upp með þetta. Þannig ég segi bara takk fyrir ef það fleiri þarna uppi geta staðið upp og sagt nei og hinga ekki lengur. Ég alveg sammála og mér finnst að með samkennd kemur samstæða og það að hugsa að kannski ertu að hugsa að það snýst ekki þig en í rauninni allt sem snýst samfélagi snýst þig. Nákvæmlega. Og ef þú að brjóta á móti einhver, það mun koma til þín. Og það í rauninni þess vegna ég byrjaði í rauninni í rétti barna á flótta að ég frönsk, ég innflytjandi og ég var ólétt með barn og ég sá hvernig rægt að mismuna börn svoleiðis. Það gæti verið ef samfélagi væri að breyta fyrir verri, hvað minn börn? Hvað þú næst? Og börnin minn eru að ýta börn á flótta, kynnast þau, verða vinnir og allt þetta á afleiðingar. Mannréttindabrot brot á samfélagi og allir í samfélaginu. Og við þurfum öll að taka afstöðu fyrir því og samstæðan, það þarf að byggja upp menning samstöðu. Það vantar á Íslandi. Já, það vantar ekki vera ekki endilega allir á sömu skoðun því að grunnhugmyndin í lýðræðinu svo að við getum haft ólíkar skoðanir svo lengi sem ég meiði ekki aðra með skoðunum mínum eða hegðun. Ég verð að umbera að við höfum ólíkar skoðanir en við getum skipst á skoðunum og það einhvern veginn sem vantar svo mikið þetta plattform fyrir það alltaf verið það er svo mikið skotgrafa hernaður einhvern veginn. En já, þetta er rosalega áskorun að takast á við þessar hluti. Ég held hann líka hann hafi, ef við fyrir áttur í bara miðflokkin og Anton, ég held hann hafi svarað þessu líka svolítið svona sjálfur hvernig, af hverju, hann segir að hann búin að hlusta mikið á ákveðin podcast, þannig að hann að hlusta rosalega mikið á þá bara einhvern áróður endalaust og það ekkert sem kemur á móti, það ekkert sem kemur og þannig að það sem að líka kannski þarf að efla, það bara þessi gagnrýna hugsun að geta lesið út úr þessari upplýsingaóreiðu. Við höfum aldrei haft jafn mikið aðgengi að upplýsingum. Þannig að ég má bara klára af því að bæði það að við höfum aldrei haft jafn mikið aðgengi að upplýsingum og við getum, ef við gefum okkur tíma í það, fundið og lesið á milli línana hvað rétt og rangt, en það líka kannski nú man ég ekkert hvað ég ætlaði að segja ég misti það ég nefna eitt því að eins og þetta hljóma fyrir mér að við erum með kannski 11% af fólki sem að vill afmennska innflytjendur með einhverjum hætti og svo erum við bara með meirihlutann af fólki sem allavega hefur bara áhuga á bara einhverju allt öðrum málum og til að vera allt öðrum mál vera mikilvæg og svo eru kannski einstaka manneskjur sem eru í svona baráttunni og það er aldrei að kenna fyrir því og kannski að þessum ég veit ekki, ég myndi halda það í þessum þáttum og staksteinum og þjóðmálum og þá sé talað ansið niðrandi þig til dæmis sem svona einhverja ógn í samfélaginu og það verið að stilla þeim en á milli þannig alveg herskar af Íslendingur sem að verða bara að taka ákvörðun að hversum samfélagi ætla að lifa í. En ef þeir standi ekki upp og fara að verja samfélagi sem við viljum búa í, þá munu þessi 11% ná Íslandi. Já. Ég held að við séum bara fyrir stöðu. En þá vantar alveg umræðina líka og við verðum líka að setja það sem að gerast á Íslandi hefur tekið 70-80 ári í nágrannalöndunum, það gerist hér á 25 árum. Þetta eru gífurlega breytingar og ekki síst í ljósi þess að við erum að koma og brjálæðislegri einsleitni þar sem að agenda stjórnvalda var alla 20. öldina. En Fríða, það búið komið þetta er bara vandamál sem við ætlum að taka á og við ætlum að gera þetta. Þó þetta sé erfitt og flókið og svona, þetta er bara áríðandi og mikilvægt og þess vegna ætlum að ráðast í það. Nei, býtu, ef þú segir það, ég held að það sé bara alls ekki hugsunin þannig og það sem ég held að skipti máli í þessu það að ávarpa fólk að upplifa núna, kannski átt að segja að þetta orðið svona mikil breyting á íslensku samfélagi án þess að taka undir þessar rasísku hugmyndir að þá að ræða og spyrja fólk
já, það vissulega að breytast. Hvað finnst þér? Hvernig stendur þér ógnafið svo, ef svo af hverju? Skoðaðu það. Settu þér hlutina í samhengi, það sem ég held að fólk, við getum heldur ekki bara afgræðast að, þú bara ykkur rasisti, ég nenni ekki að hlusta á þig, þú fari ekki rödd út af því, heldur reynum að skilja hvaðan þetta fólk að koma og þá hjálpum þeim að víkka út sjóndeildarhringinn og sjá meira heldur en bara ykkur á rörsi. Það sem ég að leggja til að þessi 80% sem ekki rasistar og svara spurningunum bara eðlilega út frá svona sínum hagsmunum og fleira og ekki með útlendinga á heilanum, að þau rís upp. Það getur vel verið að einhvern tíma verið verkefni að tala við þessi 11% og reyna að lækna þau, en það fráleit staða að við látum þau stjórna því hvert Ísland þróast. Og það líka, nú mann hvað ég ætla að segja þann, af því það líka þetta með, það svo oft á baku þennan ótta, þetta ekki rökstuddur ótti og það að ef við getum dreigið fólk meira saman, ég meina það bara sýnt sig að besta meðal gegn fordómum að kynnast, nálgast það sem, og ef þetta á við fólk þá að kynnast þeim hópum og komast í tengsl, ég meina þessi kenning bara snertifleti að þetta besta meðalið og bara fjöldi fólk sem hefur verið hluti af einhverjum öfgahópum og hreyfingum og með þessar hugsanir hittir síðan fólk, kannski að hitta múslima í fyrsta skipti og átta sig á því að við erum bara öll eins, skilurðu, þannig að geta búið til fleiri snertifleti fyrir fólk og einmitt þetta að við verðum svolítið að taka ábyrgð á okkur sjálfum öll og við verðum að vera einhvern veginn óhrædd og ófeimin og vera þessi breyting sem þarf á að halda. Við getum ekki verið 10 að takast á við heilt samfélag og valda strúktúrinn í því og hvað erum við að segja? Hvað erum við að skrifa? Það eitthvað sem gerist þegar börn 8, 9, 10, 11, 12, 13 ára eru farin að tala eins og kommentakerfin. Þið veitir, þau eru ekki að lesa kommentakerfin, þau eru að fá þetta úr nær umhverfinu, þannig að við verðum einhvern veginn sem samfélag að takast á þetta, af því þetta getur bara ekki, og það samtalið. Við skulum enda samtalið akkurat þar. Takk fyrir að koma hingað, ég fæ ykkur kannski aftur til þess að halda þessari umræðu áfram. Morgan, Fríða, Sema og Jasmína, kæra þakkir. Takk fyrir. Við ætlum að sitja hérna áfram við rauðaborðið að reyna að skilja þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, komið þið sæl, við ætlum að halda áfram með einn anga stjórnmálanna. Í gær ræddi ég við Höllu Gunnarsdóttur sem getur við sagt, fyrrverandi mikil áhrifamanneskja inn í VG, hefur kannski ekki verið mjög öflug síðustu mánuði eða misseri, en eitt sinn var hún aðstofamaður Ögmundar Jónassonar og það sé nú nefnt. Hún gekk í flokkinn fyrir 21 ári. Hún man þann tíma þegar VG kannski var örlítið róttækari flokkur heldur en hann hefur sýnt núna undanfarið í þessu ríkisstjórnarsamstarfi. Og Halla í hópi þeirra sem vilja leggja fram ályktun á landsfundi flokksins aðra helgi, þar sem lagt til að ríkisstjórnarsamstarfinu verði slitið í rauninni tafarlaust eða sem fyrst. Nú, þessi ályktun hefur vakið nokkra athygli. Það augljóst að það eru stuðningsmenn innan VG sem fylgja þessum hópi að málum, sem vilja slíta, en það er líka fólki í VG sem vill halda áfram með þessa ríkisstjórn annarkvort til vors eða hausts og í þeirra hópi Hlynur Hallsson sem við ætlum að ræða við núna á Zoom frá Akureyri. Komdu blessaður, Hlynur. Sælvertu. Þú heyrðir þarna í inngangi mínum að við erum að velta fyrir okkur í kjölfarið á þessari ályktun sem verður væntanlega borin upp ef hún þykir lögleg aðra helgi. Við erum að velta fyrir okkur hvað svona hinn almenni félagsmaður í VG hefur þetta að segja að slíta strax. Hver þín skoðun? Ég hef náttúrulega ekki gert neina könnun á því hvað hinn almenni félagsmaður, en ég náttúrulega einn af þeim sem ekki lengur í stjórn VG og bara svona almennur félagsmaður og ég skil alveg svona pirringin í
félögum mínum og að þeim finnist fullreynt að þessi ríkisstjórn muni gera einhver kraftaverk á næstu mánuðum, en ég held bara, og það er auðvitað mjög leiðilegt að vera svo jarðbundin að segja að ég held að það sé ekki skynsamlegt á einhverjum síðustu metrum þessarar ríkisstjórnar að slíta þessu samstarfi. Ég held að það sé miklu skynsamlegra bara að halda áfram. Ég að því að Halla nefnir, efnahagsmálin, þá held ég nú að það sé aðeins að rofa til. Menn eru aðeins að tala um að stýrivextirnir munu verða lækkaðir, ef ekki í október, þá allavega í nóvember, og verðbólgan er á niðurleið og þannig að ég er sem sagt á þeirri skoðun að það væri bara skynsamlegt að klára þetta samstarf og kjósa síðan annarkvort í vor eða næsta haust og ég meiri segja svona held að það væri mjög gott að koma svona kosningum á aftur að vori til. Ég held að það sé miklu hentugra að kjósa að vori heldur en að hausti. En þú veist, það að slíta stjórnarsamstarfi núna, ætti þá að búa til kosningar strax eða ætti að mynda nýjan meirihluta. Ég sé það ekki alveg fyrir mér fyrir einhverja nokkra mánuði. Ég held að það væri ekki gott að búa til kosninga núna. Þannig er nú afstaða mín. Og hyggur að þú talir svona fyrir hönd margra, til dæmis þarna fyrir norðan, heldur að sé almennt þannig hjá VG á Akureyri og í nærsveitum að menn vilji þreyja þoran til vors? Eins og ég segi, ég hef náttúrulega ekki gert neina könnun á því, þannig að ég veit það ekki, en svona á þeim félögum mínum sem ég hef heyrt í, og þeir eru ekkit rosa margir, það er bara þegar maður heitist í heita pottunum og svo framvegis ræðir maður þetta, en þá heyrist mér það frekar vera þannig að það sé of seint að vera að slíta einhverju stjórnarsamstarfi núna. Ég meina það hafa örugglega verið einhver tilefni til þess áður, en ég sé ekki að það sé, og ég held bara að Vinstri græn sem að hafa auðvitað sannað það að því að það var auðvitað talað að Vinstri græn væri ekki einu svona stjórntækur flokkur fyrir nokkrum árum, hafa sýnt það að þau hafa komið morgu góðu til leiðar í þessari ríkisstjórn, þó að það sé auðvitað erfitt með samstarfsaðila eins og Sjálfstæðisflokkinn, og ég skil það líka mjög vel að fólk í Vinstri græn gátu betur sætt sig við það að vera í stjórnarsamstarfi þegar að Katrín var forsætisráðherra heldur en Bjarni Ben, það er bara mjög eðlilegt. Þannig að ég held að menn eða fólk vilji nú frekar bara klára þetta stjórnarsamstarf, ganga til kosninga og sjá síðan hvað gerist. Óskar staðan væri þetta að vera hægt að mynda vinstri stjórn eftir næstu kosningar, en eins og skoðanakannanir benda til, þá er það nú ekkert ofsa líklegt, en skoðanakannir eru skoðanakannir, þannig að ég held að við sjáum bara til. Það er kannski tvennt sem hefur breyst síðan þessir þrír stjórnarflokkar endurnýjuðu samstarf sitt, fengu umboð til þess að halda áfram, Framsókn, VG og Sjálfstæðisflokkurinn. Í fyrsta lagi þá er samanlagt fylgi þessara flokka afskaplega lítið. Ég held að sé nálagt 25% núna, sem býður þeirri hættu heim að þessir flokkar þrátt fyrir ákall landsmanna sem eru búin að gefa þeim rauðaspjaldi svolítið, vilji hanga á sínum völdum alveg þangað til einhver séns sé til að fylgi tósist upp, samanber þetta sem þú nefnir, að það kannski hilli undir það að vextir verði lækkaðir, að það eitt út og fyrir sig getur orðið hvati til þess að halda áfram í blóra í rauninni við vilja fólksins í landinu, og menn hafa líkt þessum þremur formannum flokkana við skipstjóra á skútu sem Íslendingar vilja ekki að sé siglt. Nú, annað sem hefur breyst er bara sérstaklega fylgi VG, þinn forni flokkur sem hefur mátt
stundum átt góðu fylgi að fagna, hann má þola það að í síðari skoðanakönnunum kannski óvíst að nokkur einasti þingmaður bara verði fyrir VG eftir næstu kosningar. Finnst þér þetta ekki eitt og sér kannski velta upp þeirri spurningu hvort það sé ekki nóg komið? Er ekki einhver svona trúnaðarbrestur á milli almennings í landinu og þessara ríkisstjórnar? Það held ég nú ekki og ég held að það sé reyndar ekki neitt nýtt að þegar það kemur undir lok kjörtímabils hjá ríkisstjórnar þá sé hún ekki eins vinsæl eins og í upphafi kjörtímabils. Leikreglu lýðræðisins hjá okkur eru hins vegar þær að það kosið á 4 ára fresti ef það ætti alltaf að vera að hlaupa og slíta stjórnarsamstarfi af því að skoðanakannanir eru ekki sérstaklega hagstæðar þeim flokkum sem eru í stjórn þá og þá stundina. Þá værum við komið með eitthvað ástand eins og við þekkjum kannski frekar frá Ítalíu eða eitthvað, þú veist það sem að var verið að kjósa á nokkura mánaða fresti og ég held að það sé ekkert sérstaklega heillavænlegt. Ég hins vegar ekkert að segja að það geta komið upp þær aðstæður að það þurfi að slíta stjórnarsamstarfi og búa til kosninga. Ég meina það var gert í hruninu 2008 og það var bara mjög eðlilegt vegna þess að það var náttúrulega það var svona meiri háttar þrot stjórnmálanna á þeim tíma en slíkar aðstæður eru ekki fyrir hendi núna, langt því frá. Ég held að það má ýmislegt segja efnahagsstjórnina síðustu árin en ég held að fólk hafi verið að gera sitt besta og ég á erfitt með að sjá að það hefði verið hægt að spila betur úr hlutunum og þú veist það að Vinstri græn mælist með 3,5% í könnunum, það ekki tilefni til þess að slíta stjórnarsamstarfi, alls ekki. Ég meina þau sem að sitja núna á þingi, þau eru með umboð frá kjósendum sem að var veitt fyrir 3 árum, það umboð gildir í tæpt ár í viðbót. Þannig að það það sem maður á að líta í, myndi ég að segja. Nú hafa orðið mikla breytingar á forystu VG. Katrín Jakobsdóttir hætt. Guðmundur Ingi hefur verið formaður síðan hún hætti en hann ætlar ekki að verða formaður áfram. Styður þú Svandísi Svavarsdóttur til formennsku? Já, heilsugar. Ég fagna því mjög að Svandís gefi kost á sér og ég held að það sé mjög breiður stuðningur við hana. Ég held hins vegar að það alltaf mjög gott að kjósa á milli og það getur auðvitað vel verið að komi annað framboð og það ekkert ólíklegt. En ég kemst því miður ekki á landsfund eftir rúma viku en ef ég væri þar þá myndi ég kjósa Svandísi formann. Ég held að hún afar öflugur stjórnmálamaður, hún getur lagt áherslu á það að gera Vinstri græn aftur að öflugum róttækum vinstri flokki sem að ég auðvitað ekki að segja hann hafi ekki verið en í stjórnarsamstarfi við Framsóknarflokk og Sjálfstæðisflokk getur auðvitað virkað þannig að hann sé ekki eins og róttækur, umhverfisverndar og félagshyggju sinnaður eins og hann var en ég held að okkar fólk hafi verið að gera góða hluti á síðustu árum og Svandís þar á meðal. Þannig að og ég treysti henni einmitt til þess að hífa fylgið upp þannig að Vinstri græn fái bara ágætiskosningu í næstu kosningum, ég trúi því. Kannski einmitt en það gerur þetta ekki sjálfur sér. Nei, kannski einmitt finnst þeim sem vilja að kosið verið strax að ríkisstjórnin verði sprengt. Kannski finnst þeim einmitt að flokkurinn sé hvorki nógu mikið til vinstri né sé hann nógu grænn. Það segir jú í þessari greinagerð sem fylgir ályktun þessa hóp sem vil sprengja strax að hvort sem lítið til náttúruverndar, samfélagsmála eða efnahagsstjórnar þá sé það svo að samstarfsflokkar hreyfingarinn í ríkisstjórn og þá einhverjum Sjálfstæðisflokkurinn hafa miklu leyti farið þá leið að tryggja hagsmuni fjármagnsins á kostnað almennings og þá spyr maður sér svolítið hvað ef VG svona bara svo korteppi valdalaus í þessu ríkisstjórnarsamstarfi snýst þetta þá bara það að ráðherrar VG þeir eru á ofurlaunum og
og þeir geta tryggt sér töluvert mikla tekjur með því að sitja sem lengst. Nei, ég held að það snúist alls ekki það og ég held að Vinstri græn séu alls ekki valdalaus í þessu ríkisstjórnarsamstarfi. Ég hugsa til þess með hryllingi ef við hefðum miðflokkin í ríkisstjórn eða flokk fólksins til dæmis, jafnvel Samfylkinguna, því að Samfylkingin breytist alltaf í stóriðjuflokk þegar hann er í stjórn þó að þið virki eins og voða róttækur vinstri flokkur og umhverfisvernda sinnuð þess á milli þegar þeir eru í stjórnarandstöðu. En sko ég held að ég bara til dæmis til að nefna eitthvað mál að gamalt baráttumál VG að skólamáltíðir verði gjaldfrjálsar, að það sé komið í gegn. Það er ekki Sjálfstæðisflokknum eða Framsóknarflokknum að þakka. Það er Vinstri græn sem hafa staðið fyrir því og síðan auðvitað fjölda mörg mál sem hafa komist til leiðar með undir forystu ráðherra VG. Mér fannst áhugavert að heyra þig draga upp sviðsmynd að þér finnst að verri ríkisstjórn heldur og þeirri sem nú situr. Þú minnist á miðflokkinn og segir Samfylkinguna að vera stóriðjuflokk. Ég heyriði einmitt bara núna í morgun Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir ráðherra Sjálfstæðisflokksins, hún var að mér skilst í viðtali á Viljanum hjá Birni Inga í gær og mér skildist að út úr því hefði komið að drauma ríkisstjórn framtíðarinnar væri Sjálfstæðisflokkur, miðflokkur og Viðreisn. Hvernig slæðir það þig, svo framtíðarsýn? Já, hægri sennilega gerist það ekki sko, það er hryllingur. Það er hryllingur. Ég trúi því ekki að kjósendur á Íslandi myndu vilja það. Ég bara krossa fingur og vona að það verði ekki sko. Já, þannig að það væri skelfilegt. Talandi efnahagsstjórn og áherslu á fjármagnseigendur sko. Það bara halló. Já, en sko er það samt ekki svolítið staðreynd, Hlynur, að svona þau mál sem að eins og hálendisþjóðgarður og fleira sem var svona mjög mikil áhersla lögð á hjá ykkur, þetta náðist ekki í gegn? Nei, það er auðvitað alveg augljóst að það hefur ekki allt náðst í gegn. Það hefði náðst í gegn hefði Vinstri græn fengið 50% í síðustu kosningum, en það gerðist ekki. Þannig að þetta eru allt því miður heilmikla málamiðlanir og ég myndi óska þess að rödd umhverfisverndar og félagshyggju væri sterkari á þingi og sterkari í ríkisstjórninni en við verðum auðvitað að bíta í það súra epli að þannig er það ekki en við höldum bara áfram að berjast fyrir því. Ég er að tala við þig eins og við nefndum áðan sem bara grasrót, sem óbreyttan flokksmann, en þú hefur náttúrulega setið á þingi, verið þar varaþingmaður, þú ert svona róttæklingur í myndlistarmaðurinn sem varst með spreyverkinu Fuck George Bush og allt þetta og hefur verið ritari VG? Nei, ég var í stjórn en ég var ekki ritari. Þegar ég var í stjórn þá var Sóley Tómasdóttir ritari. Einmitt. En sko bara svo maður komið aftur að þessari róttækni og svona samanber það sem ég er að nefna með þín ögrandi myndlistarverk fyrrum. Er þetta ekki orðið allt og settlegt og bara verður ekki viðurkenna, Hlynur, að Vinstri græni þeir gengu fyrir björg í þessu stjórnarsamstarfi og þeir eru búin að missa mestallega veruleika tengingu? Nei, það held ég nú ekki sko. Ég held að ég var ekki sérstaklega hrifinn af því á sínum tíma þegar að það var samið stjórnarsamstarf við Sjálfstæðisflokk og Framsóknarflokk og ég hafði ekki áhuga á því að Vinstri græn færu í samstarf við Sjálfstæðisflokk. En í stöðunni á þeim tíma það var búið að reyna að mynda vinstri stjórn, en það tókst ekki, það gekk ekki saman og held að það hafi verið aðalega vegna þess að Framsókn og Píratar gátu ekki bara setið við sama borð. En þegar að það gerist sem er fátítt í íslenskum stjórnmálum að ríkisstjórn heldur velli eftir kosningar, þá hefði líka verið skrítið að segja bara, heyrðu, þetta er orðið gott, kjósendur kusu að vísu þessa flokka aftur í stjórn en við hættum samt. Það hefði líka verið skrítið.
En ég meina það auðvitað bara mjög eðlilegt eftir 7 ár í samstarfi við miðjuflokk og hægriflokk að þá lætur vinstriflokkurinn á sjá. Það auðvitað bara erfitt en sko ég dáist að fólkinu í forystusveitinni fyrir hverju þau hafa komið til leiðar og að þau hafi haldið þetta út svona lengi og bara mér finnst það góður grunnur til að byggja á en vildi auðvitað óska þess að Vinstri græn fengju fleiri atkvæði í næstu kosningum til þess að áherslur umhverfisverndar, félagshyggju, róttækrar vinstristefnu, kvenfrelsis myndu fá meiri hljómgrunn í næstu ríkisstjórn. Ljómandi gott, Hlynur. Kæra þakki fyrir að spjalla við okkur á Zoom frá Akureyri og bestu kveðjur og gangi þér og þínum vel í hvívetna. Takk sömuleiðis. Bless, bless. Bless, bless. Nú, úr þessu förum við yfir í Altara sálma. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mín er komin góður gestur til að ræða eiginlega svolítið allt í einu orðið að hálfgerðu hitamáli. Það er líðan barna og það er Þórhildur Ólafsdóttir, barnasálfræðingur. Vertu velkomin. Sæl, takk fyrir að bjóða mér. Og þú hefur nú langa reynslu svona af því að eiginlega hitta börn sem að líður ekki vel, hitta foreldra sem eiga börn sem líður ekki vel. Ræða við kollega má ég spyrja kannski fyrst hvað finnst þér þessa umræðu sem hefur farið af stað núna bara í haust út af svona alls konar slæmum uppákomum eins og morðum og Þetta er náttúrulega hræðilegar uppákomur sem hafa komið upp og er einu veru bara já, það er lítið hægt að segja það annað en bara mikið harma mál hvað atbyrði síðasta vikna en og það hefur mikil umræða sprottið upp í kjölfari á þeim atbyrðum sérstaklega á menningarnótt varðandi líðan barna, geðheilsu-barna og vopnaburð barna og svo framvegis sem er umræða sem alveg rétt á sér en það þarf að fara varlega þetta er vant með farið mál og já það er svona eins og við höfum nú svolítið rætt þetta við Rauðaborðið og þá erum við að ræða við fólk innan úr skólakerfinu og sálfræðinga og fólk og félagsfræðinga líka er þetta svona ég veit ekki, það eru öryggisráðstafanir sem er gripið til, það er líka að tala forvarnir fólk greinir á greiningar líka, hvort að þetta tal að greina allir með börn með vanda, hvort að það hafi eitthvað hjálpað okkur mikið, hvort að við séum bara einhvern veginn að útvista vandanum yfir í eitthvað svona teknilegt og tökum ekki foreldrar og samfélag ábyrðina. Mér hefur fundið svona, það er svolítið þetta, það verið að leita eins að hvernig eigum við þá að bregðast við. Finnst þér svona, ef þú tala sem svona persónulega út frá þinni reynslu, hvað finnst þér, ekki bara í haust heldur svona, hvað finnst þér að við ættum að gera? Já, bara svona heilt yfir varðandi greiningabarna og veljan eða vanlegan barna, þá er þetta mun fjölþættar vandamálin svo að það sé hægt að segja já eða nei, bara greiningar eða ekki greiningar í raun og veru, það sem að þarf að fókusa meira á er kannski líka svona umhverfi í kringum barnið er við að hlúa að börnunum okkar á heildrænan hátt bæði í skólakerfinu, heima fyrir og svo í stærra þjóðfélaginu kringum börnin, hvað er að gerast bara í þjóðfélaginu, í skólanum fyrir utan skóla, í félagslífinu og svo framvegis, hvað áhrif eru börn að verða fyrir þegar við erum að taka börn í til dæmis og fara með þau í greiningaferli, þá erum við ekki bara að leita eftir einhverju vandamál og skoða eitthvað eitt, bara hér er vandinn, heldur erum við að reyna að kortleggja hvað er að angra þetta barn og hvernig getum við aðstoða sem mest. Fókusun hefur verið rosalega mikill á, að greiningar sé á þennan eða hinn hátt og þessi bara verið að stimpla börn með einhverjum geraskanir og svoleiðis, það er ekki alveg 100% þannig, heldur erum við að reyna að
í raun og veru ef við setjum þetta upp í svona myndlíking og setja flokka perlur og setja í rétt bóksur að sjá hvar liggur vandinn, hver styrkleikar þessa bass, hver veikleikarnir og hvað getum við aðstofað með kjölfara á því. Að því sögðu þá greining sjálf eitt og sér kannski ekki eitthvað töfralaust, heldur raun og veru hvað gert í undan faranum, hvernig ætlum við aðstofa barnið á meðan það að bíða eftir að komast að í greiningaferli og hvað tekum við eftir á. Og því greiningin eitt gefur okkur bara svar, gefur okkur hvað raun og veru eitthvað svona nafn á vandanum, en svo það sem vantar kerfi sem grípur barnið í raun og veru eftir á. Eftir að það eftirfylgnin og svona þá samvinna bara mjög svona víðfæðum samvinna í samfélaginu þyrfti að eiga því stað. Já, í raun og veru og það þú veist sko, hvað gerist eftir barnfærgreiningu? Það heldur í raun og veru áfram bara sínu lífi. Ef við horfum á þannig, jú það fær aðstoð, það fær kannski aðstoð lækna og svo framvegis, en það samt bara hluti af því sem þarf að eiga sér stað. Það þarf að vera meiri fókus á hvað í svona þjóðfélagslegum skilningi að ángra börnin okkar líka. Það eru svo mikla breytingar að eiga sér stað í þjóðfélaginu núna. Það að breytast svolítið svona bragurinn allan hérna í Reykjavík. Það að koma aðeins meiri harka í svona kannski samskipti yngra fólks, samfélagsmiðlar orðnum mun meira svona inn í þeirra lífi en þeir voru hérna áður fyrir og hafa miklu meira áhrif. Það eru mun fleiri áhrif að valdar að börnunum okkar en voru áður fyrir. Þau eru að verða fyrir áhrifum hjá samfélagsmiðlum, þau eru að verða fyrir áhrifum frá foreldrum sínum, síðan frá vinum, síðan eru ytri öfl eins og til dæmis aðrir krakkar og hérna eru þau orðum svona opinberu fyrir miklu meiri og stærri áhrifum en þau voru áður. Og þetta eitthvað sem þarf að hafa í huga og þetta vand með farið þegar við erum í stekkandi þjóðfélagi og það eru svona ákveðnir þættir að breytast. Hvernig förum við að hlúa að börnunum okkar? En þú hefur náttúrulega reynslu kannski bæði frá hinu opinbera og kannski einkageiranum og en þú sérð svona greiningar sko og hérna þú ert ekki hérna sem fulltrúi neins batterís, þannig að við bara tölum við þig sem þú ert þessi borgari og fagmanneskja, en þetta ekkert í hug þá stundum langar það ekki stundum til þess að fá þá eiginlega meiri upplýsingar. Þú ert í þannig að tala breytur sem eru náttúrulega mjög stórar, svona þjóðfélagslega breytur. Hefur þið dott í hug að fara bara inn á þing og verjast fyrir? Já, maður hefur alveg oft veldið fyrir sig sko. En hérna sko maður svona stundum langar að fara og fara að hafa áhrif á hluti sem kannski ekki alveg innan manns valdarhrings að gera. En þetta svo klálega stærra samfélagsleira vandamál heldur en bara það að barnið eitt og sér sé vandamálið. Og ég held að það sé algengur misskilningur sem fólk fara oft í, að við fullorðna fólkið, hvort sem að það sem foreldrar, kennarar eða einhvers konar aðrir aðilar inn í lífs fólks, við byrjum ábyrgð á hvernig barnið kemur út. Það ekki alltaf hægt að setja bara ábyrgðina að barnið hann vandamálið, við þurfum að laga þetta barn, hann að haga sér á þannig hinn hátt, hann lítur á vandamálið, við þurfum að skoða þú veist af hverju barnið að haga sér svona, hvað veldur því að hann ákvað að taka þessar ákvarðanir, hvað leiddi til þess að þessi hegðun átt sér stað og sko hvernig mótaðist þessi hegðun, og þarna kemur inn miklu stærri þættir sem að þarf að bregðast við að mínum mati og hefur ekki verið brugðist við og hefur verið í raun og veru hérna, kannski litið svolítið framhjá, en samt ekki þann hátt að þessi litið framhjá, þú veist eins og með skólakerfi, það búið að ræða rosa mikið nauðsyn þess að bæta lestrarkunnáttu barna og svoleiðis, en þetta aldrei gert í samhengi við alla þættina sem þurfa að vera saman. Þannig að við erum með skólakerfi, þar eru kennarar sem eru bara algjörar hetjur að mínum mati og vinna rosalega gott starf, en þau eru líka það mikið álag á kennurum. Það eru stóri bekkir, kennurir eru oft gerðar ábyrgir fyrir alls konar hlutum, það bara laga barnið á hinn og þennan hátt innan skólakerfisins og þau eru standa sig alveg frábærlega,
en það bara ekki alveg eitt og sér. Svo eru foreldrarnir, þeir eru líka, þú veist, það hinn krafana í samfélaginu við að vinna 100% vinnu, við þurfum að komast í og úr vinnu en samt að vera að stytta leikskólatímana, þannig að það skapar auka álag og stress fyrir fólk að komast í og úr vinnu, en sama tíma erfiðara fyrir fólk að lifa af því að hlutinir að verða dýrari, þannig að þú ert búin að skerða tekjumöguleika fólk sem á sama tíma þarf það tekjurnar á sama tíma á það að eyða meiri tíma með börnunum sínum, eins og eru það ekki að standa sér nógu vel í skólunum, eins og fólk hissaði að börnunum okkar liði ekki nógu vel. Þau eru að ströggla og þau eru þarna svolítið að reyna að finna út úr hlutunum sjálf og það eru, held ég, að verða svolítið svona, þau eru að verða fyrir áhrifum sem við foreldrarnir erum ekkert endilega alltaf meðvitið eða getum alltaf haft mikil áhrif á og það að breytast svolítið svona menningin innan í raun og veru unglingahópsins, þú veist, hvað það sem þau eru að leggja áherslur á samskipti innan unglingahópa, mismunandi hópa og hverfa og svo framvegis sem að þarf að hafa í huga líka. Og færðu fregnir af þessu, fyrstir, ertu í, sem sagt, þegar þú ert með einhvern einstakling svona og ert að reyna að greina og hjálpa, greina vandan, vind ofan af hverju svona kjarni vandan segja þannig, eða einmitt þessi samþætting, allir þessi þræðir, ertu þá að, sem sagt, hringja í félagsmiðstöðar eða hringja í foreldra og svona reyna að fatta? Já, og það held ég, sko, ein ástæðan fyrir því að við sjáum að það sem gerist í raun og veru þegar barn kemur í greiningaferli, þetta í fyrsta skipti þar sem þessi samþætting á sér í raun og veru stað á öllum upplýsingum frá öllum hornum, þú veist, það rætt við kennarana, það rætt við skóla, það rætt við félagsþjónustu eða skólaþjónustu og svo foreldra og svo ræðum við barnið sjálft og það í raun og veru mín upplifun svo að hérna fyrsta sinn sem allt sett saman í eitt pott og bara svona, hei, ok, ég sé núna hvernig myndin liggur og hér það sem við þurfum að gera, en það sem sko vantar síðan upp á í framhaldinu að það ekkert alltaf úrræði til þess að aðstofa barnið með þetta, því þar komum við aftur í raun og veru inn á hver á að taka það að sér, það skólakerfið, það foreldrarnir eða þú veist, hver allar fylgja því eftir og það allir að reyna sitt besta og það hefur verið frábær viðbót með farsældarlegum barna og það hefur verið að reyna að sporna við þessu mitt í því að þá hefur verið sköpuð lög í kringum þessa farsæld barna, það sem áveris eftirfylgd, það sem það ekki lengur kannski ábyrgðin sett á foreldrana eina leita að úrræðanum og vita hver úrræðin eru, heldur það með aðstoð fagaðala sem á þeim að vera innan handar og það frábært fyrir skref fram á við. En það þarf meira af svoleiðis og Það komið í skólanum eins og fallegt að heitir tengiliður farsældar. Já, svolítið svona einmitt. Fínt heiti. Og þá verið að tengja einmitt skólan við félagsþjónustuna og svo barnið og foreldrarnir inn í hana líka. Þannig að það eitthvað sem algjörlega hróskilið og hefur verið bara óbúslega góð viðbót. En þetta þarf eiginlega að gerast fyrr í ferlinu. Þetta þarf eiginlega að vera búið að eiga sér stað fyrr að horfa á hvað þetta barn að glíma við. Að því að svo sjáum við að sum börn eiga erfiðara með skólakerfið eins og það uppsett núna og þá verður vandinn augljósari og það erfitt fyrir suma krakka að vera sem með eitthvað skinnúrvinnslu vanda, þú veist, þegar við með áreiti, læti, þú veist, þess að það að vera inn í opnum rýmum og það svo margt sem spilar inn í, sko, sem að þarf að Þannig að raunverulega þetta sko einmitt greiningin, eitthvað, það viðurkennt kannski segjum einhverfa á ADHD segjum sem svona einhver á skynrófi og svo verið að rannsaka, það ekki svona hvernig hvað heitir þetta, skynsegin svona hvernig hvernig þetta skarast og svona en allavega þá þetta svona viðurkennt og einhver úrræði en eins og þú ert að segja þetta þá ekkert þá fær fólk kannski lyf í sumum tilvikum og lyfjanotkun íslenskra barna sko svívirðilega mikil, virðist vera samkvæmt svona einhverjum rannsóknum og meiri en bara víðast hvar annar staðar, kvíðalyfjanotkun, svefnlyfjanotkun þannig að þetta eins og það hefur svolítið
haldist í hendur að greina og gefa síðan lyf, eða að greiningin, eins og þú ert að segja, þótt hún sé mjög fagleg og takir til margra þátta, að þá einhvern veginn viðbrögðin við greiningunni svona smættun eða svona eins og einföld lausn, þótt að greiningin sjálf sé ekki greiningin segir ekki sjálfu sér að hvað þetta sé bara einfalt mál, greiningin félur í sér eða þið bendið allavega á margir fagmenn að það þurfi að taka þetta á mörgum levelum, en það svona tilneyingar það ekki til þess að sko, nú vil ég alls ekki finna einhverjar einfaldalausnir, ég meina. Já, lyfja meðferð við ADHD náttúrulega heit kartafla sem að ég helst ekki snerta, en hún er nauðsynleg í mörgum tilfellum og í raun og veru er rosalega erfitt að segja til hvort að hver fjölgunin hafi verið í lyfjanotkun barna síðustu ára þegar við erum ekki með en sérstaklega gagnagrunn varðandi greiningar fyrir ára. Það hefur ekki verið haldið utanum en sérstaklega tölfræði varðandi það með tilliti til lyfjagjafar. Þannig að ég ætla að taka fram, ég er alls ekki á móti lyfjum, ég er ekki að meina þetta, einmitt ég veit að þetta er svolítið talandi svona svarthvíta umræðu, þá hefur það svolítið brennt við að fólk hefur bara gagnrýnt virkilega alla þessa lyfjanotkun og sem eru alveg á mótinu og svoleiðis, en ég var eiginlega ekki að meina það, heldur svona þetta kannski hvort sem það er lyf eða fleiri úrræði eða einhver hugræn atferð, það er stundum svona einhvern veginn áherslu á eitthvað eitt á meðan að þú ert að segja og mjög margir finnst mér, ekki margir, það eru svona sumir sem eru að segja sem hafa reynslu á þessum málum, það þarf alltaf að bregðast við svona vanda, þetta er flókin vandi og lausnin þarf líka að vera ekki flókin, en hún þarf að vera svona marglaga eiginlega, já. Ég er sammála, það þarf að vera þannig og það hafa svona rannsóknir sína besta meðferðin til dæmis við ADHD er bæði svona atferlisbundin meðferð eins og líka takk fyrir í bland við aðrar meðferði, hvort sem það er hugræn atferlismeðferð eða einhvers konar félagsleg úrræði sem að foreldurum standa til boða, en það þarf að fókusa á vandan á heildrænan hátt. Það er ekki eitthvað svona one size fits all fyrir alla og það er kannski það sem þarf að horfa svolítið á, en það sem er kannski helst, það sem að ég allan að minni persónulega reynslu hefur upplifað, og nú tala ég náttúrulega ekki fyrir alla, er að mér hefur fundist vanta svona að það sé ákveðin samþætting á milli kerfa í heilbrigðisþjónustu, í geðheilbrigðisþjónustu fyrir börn og líka fyrir fullorðna. Við vitum náttúrulega að þetta er ekki nóg góð stað fyrir geðheilbrigðisþjónustu fullorðna og það er ofta erfitt að bara fá inn ef það bjátar eitthvað á, og margir einmitt eru kvinir fyrir því að barnið verði 18 ára og þá bara fara það út í einhvern frumskópar og það komast hvergi að, en þetta sem þarf er að samþætta er einmitt þetta fjölskylduumhverfi, skólaumhverfi, félagslega umhverfi barnsins og svo líka innri líðan barnsins, og það gleymist kannski svolítið í allar þessar umræðu að barnið er ekki vandamálið eitt og sér og það er ekki hægt að leysa hann að vanda bara með að setja eitthvað nafn á hegðunina og að gera barnið að raun og veru ákveðin svona blórabökkur fyrir þetta. Það er afleiðing frekar heldur en orsök og það þarf að fókusa á hvað er það í umhverfinu sem veldur þessu umfram annað, náttúrulega ekki bara hægt að setja á umhverfi, en þetta er það er engin greining sem að það er alltaf að tala um að í fangelsum séu margir til dæmis með greiningar, alls konar geðrænar áskorun, og þar með kannski kemur niðurstaðan svo að þeir sem fá geðrænar áskorun séu glæpamenn eða þannig séu allavega efni í glæpamenn, en maður hefur nú heyrt einmitt eins og þú ert að segja að það er ekki sjálf geðræna áskorunin sem gerir fólk að glæpamönnum, heldur líka einmitt hvernig er brugðist við því oft á eins og virðist vera í okkar kerfi, bara við bregðumst, við höfum einhvern veginn ekki bjargráðu, höfum ekki tækin til þess að beina fólki eða hjálpa fólki sem að einmitt tekur sér frá, það bara lítur að vera jákvætt að fólk viðurkenni vandan eða fái viðurkenningu og skýringu á sínu vanda, en þá vantar þetta eitthvað sem tekur við. Já. Og þessi stuðningur utanum, hvað tekur við sem heldur utanum einstaklingin, og nú vil ég samt koma framfæri að það er óbúslega mikið að góðum úrræðum á Íslandi í boði, en vandinn er sá að það vantar það er svo mikil þörf að biðin verður löng
og á meðan þessum biðtíma stendur rosalega margt sem á sér stað í lífi þeirra einstaklinga sem að bíða og það kannski helsti vandinn og það eitthvað sem rætt bara mjög oft, hvernig getum við brugðist við þessu, hvernig getum við reynt að draga úr biðlistum hér og þar, hvernig getum við aukið aðgengi fólks að geðheilbrigðisþjónustu innan bara Landspítalans og svo framvegis og ég held að fyrst og fremst lausnin ekki endilega að fókusa á stofnunar sem að bjóða upp á þessu þjónustu, heldur líka það sem á undan gengur, hvernig getum við gripið inn í áður en að vandinn verður svo stór, hvernig getum við hlúð að þessum einstaklinga áður en að þarf í raun og veru á þessari miklu þjónustu að halda, þannig að við erum í raun og veru meira svona proaktiv heldur en reaktiv í þessu öllu saman og það sjáum við börnin, þar þurfum við að byrja, því þar sjáum við að við getum gripið inn í áður en það verður þessi snjóbolt áhrif sem að gera síðan eftir að þau ná fullorðinsaldri og þá erfiðara að fá svo þjónustu. Og verðist vera einmitt að oft þessi, svona, þegar fólk virkilega að reyna sitt besta að þá það oft kannski ekki mjög góð úrræði, sagt, þegar kannski eins og foreldrar ætla bregðast við ákveðnum hegðunarvanda og nota til þess ráð sem að kannski kemur síðan í ljósa bara eiginlega auka á vandan og viðhalda einhverjum vítarhingi. Nú fylgir ég ekki alveg. Nei, ég að meina svona, manni finnst eins og fólk, eins og foreldrar þá og þeir sem taka við eftir greiningar þurfi þá og fyrir líka þá að það hlýtur eiga sér stað einhver upplýsing það hvað hver og einn ólíkur og í hverju vandi hvers og eins felst til þess að geta þá það ekki nálgast hvern og einn einstakling. Jú, það kemur náttúrulega inn á klíniska bara nefið þess aðla sem sér hvert og eitt barn, hvað fagaðli sem það kann að vera innan skólakerfisins eða hvort það skólasálfræðingur eða félagsráðgjafi eða einhver sem tekur við barninu en þá þarf að þau úrræði sem í boði, þau eru til fyrir myndar en eins og ég sagði áðan að þá kannski vandinn sá að það ekki hlaupið að því að komast í þessi úrræði ef þú upplifir áfall í dag og lendir í einhvers konar geðrænum vanda eða þá átt býr við erfiðar heimilisaðstæður þar sem að umhverfi að kalla fram einhverja hegðun í því sem barn þá ekkert endilega hlaupið að því að þú fá bara úrlaust þín að mála samstundis eða það eitthvað sem býður þín einhvers konar kerfi sem grípur þig á þeim tíma sem þú þarf kannski mest á því að halda og það kannski það sem hefur verið mest í umræðinu núna hvað á sér stað á þessum tíma sem börn bíða eftir að fá aðstoð því greining ekki bara greining í raun og veru, það eins og sagði án kortlagning á vandanum þar sem við erum að greiða eins úr hvað þetta stundum talað um ADHD greiningaferli eða fyrir opaslega tóðnar á mér að þetta í raun og veru ekki ADHD greiningaferli, þú ert ekki bara að leita að einhverju ADHD eða leita að einhverju, þú ert að meta vanda barnsins heildrænt séð og það ýmis ferli og reglugerðir hvort að megi greina barn með ADHD ef þetta til staður og svo framvegis, þannig að það ekki hlaupið að því að öll börn fá bara ADHD greiningar, það kannski verður meira ábyrjandi að því að þau eru fleiri sem eru vísaði ADHD greiningar og þar alveg fleiri sem fá greiningar á ADHD. Hins vegar tekur langan tíma að komast þangað og fá þennan þessa heildræna kortlegningu á vandanum og það ýmislegt sem gerist á þeim biðtíma. Að því sögðu, þú veist að því við byrjum viðtali á þeim atburðum sem hafa átt sér stað núna undanfarna vikur í þjóðfélaginu biðlistar eftir þjónustu fyrir börn hafa verið til staðar í langan tíma en börn hafa hins vegar ekki verið að grípa til þess að ganga með hnífa allan þann tíma þannig að það eitthvað annað sem að eiga sér stað sem að valda því að börnin finnast þau þurfa að grípa til þessu úrræði að bera vopn, að verja sig eða hvað sem það hversu sem ástæðan kann að vera að mínum að tel ég ekki að biðlistarnir einir og sér eða þessi bið eftir þjónustu sér þar endilega orsökin heldur að þar eitthvað sem þarf að skoða meira heildrænt með bara þjóðfélagsuppbyggingarnar hvað að gerast fólk eiga erfiðara
bara með hlutina held ég og það birtist í börnunum okkar. Handla svona svolítið krísa á Íslandi, svona efnahagskrísa sem byrjuð sem að veriðist vera byrjuð líka að kræla á sér í ákveðnum svona öryggisleysi segir fólk, en þú ert nú ekki komin út í pólitík allavega. Nei, ekki enda, nei. Og þú ert, en hefur eitthvað pælt í því samt hvers konar, ef að greiningarbatterið orðið svolítið, bara faglegt búið að byggja það upp í mörg ár og tekur til margra þátta, hvers konar batterið ætti þá eða struktúr að taka við á eftir? Hafið þið eitthvað pælt í því eða það eitthvað komið slík svona teikning á borðið finnst þér? Já, við erum náttúrulega, það eins og farsældarlögin eru náttúrulega eiga að vera til þess hönnuð og þau standa sér óbúslega vel þar. Vandinn kannski meira þessi heildræni stuðningur við fjölskyldur sem farsældarlögin eru vissulega að byrja að byggja upp. En það meira hvað gerum við á meðan börnin að bíða því þá hangaðu svolítið í lausu lofti. Ofti byrjuð vinna á meðan en svo kemur hins vegar að það stoppar oft á og þau þurfa greininguna til þess að fá aðganga okkur ákveðni þjónustu og svo framvegis. Þannig að þetta svona, já, það þyrfti bara einhvern veginn að útfæra kerfið þannig að það aukin aðgangur fyrir börn og fjölskyldur þeirra að þjónustu áður en að vandinn verður það mikill að það þurfi að grípa til allra hinna úrræðana, skilji. Og undan og eftir. Já, en þá þarf náttúrulega fjármagn, það ekki? Það þarf bara líka að styrkja þessi kerfi og leyfa þeim að þróast á í báðar áttur, bæði til forvarnana og eftirfylgninnar. Ég held að þurfi líka bara fyrst og fremst samtala á milli allra stofnana sem að sinna þessum börnum. Að við séum að vinna að sama markmiðinu og það raun og veru alltaf horft gagnrýnum augum á hvað erum við að gera núna, það að ganga, það að þjóna þeim tilgangi sem við viljum, erum við að sé árangurinn sem við viljum og það þarf að vera meira samtala á milli því þetta oft svo aðskilnar kannski einingar og og þú veist, og vantar kannski samfellun á milli mitt. Þannig að það svona pínu gap, það gjá á milli greininga, bæði undan eftir það eru svona gjár innan í kerfinu, þannig að það þarf svona einmitt einhverja tengiliði farseldar, eiginlega bara svona þyrfti að vera einhverjar farseldar brýr innan í kerfinu meira. Og þær eru vissulega til staðar. En eflaðar. Þetta svolítið erfitt að útskýra á þann hátt að stíkja tær en það meira kannski eins og ég sagði áðan að fókusin sé meira á að barnið sjálft ekki alltaf vandamálið þú veist, það þarf að horfa svolítið á barnið sem upphafspunktin og þú veist og svo eitthvað í kringum það sem hefur áhrif á það hvað það og við þurfum að byrja oft þar þegar við ætlum að já, þú veist, þegar að við fókusum bara á barnið sem vandamálið og það á að vinna með barnið og vanda þess og þannig á það að þess líða betur en gleymum að huga öllu hinu þá verður árangurinn takmarkaðari þú veist, það þarf að og þú vinnur með börnum, þú ert náttúrulega bara í nánum tengslum við börn í þessu greiningaferli þannig að þá þú finnur að það heldur ekki að hjálpa börnum að einhvern veginn varpa allir ábyrði yfir á þau? Nei, það náttúrulega þau gerir sér ekkert alltaf grein fyrir því börnin sjálf, sko. En það sem ég hef tekið eftir í mínu starfi með börnum á síðastliðin ár að það þau eru auknumæli kvínari, þau eru að upplifa álag þau eru með meiri ágera framistöðu sinni í skólunum og í íþróttum þú veist, það rosalega mikið pressa á börn þau eru mörg hver í tómstundastarfi eftir skóla sem frábært en þetta oft kannski 2-3 æfingar eftir skóla þau eru að koma heim þreytt þú veist og svo eru kannski minni frítími en ég sjálfi hef bara til þess að vinna úr málunum eftir vinnu og svo framvegis og svo þarf að lesa og læra heima og
svo það líka eitthvað tíminn að slaka á og svo það náttúrulega verið alltaf að tala skjátíma barna sem það líka að vinna í og þú veist það er svo margir þættir inn í sem þurfti bara taka saman á heildrænan hátt og bara sjá, þú veist, erum við að gleyma okkur aðeins í hverjar okkar svona okkar væntingar til barna eru og hvort þau raun og veru í valdiði og hvað þetta mikið álæg, þetta náttúrulega bara einstaklingar eins og við og geta fundið fyrir álægi og burnout og hjá börnum, börnum og einmitt það ekki bara tengt við eitthvað að allt í einu eins og ykkur hafi smitast af ADHD eða allt í einu séu svona margir með einhverja greiningar, þetta almennt álag bara meðal barna. Já, þú veist bara, ég náttúrulega kannski líka með svolítið skekkt úrtaka því ég náttúrulega hitta alabörnin sem líður illa og kannski hafa það í huga að ég get bara að tala þetta út frá minni upplifun og minni reynslu sem sálfræðingur í vinnu með börnum en það eitthvað það samt líka, þetta ekki bara einmitt einhver heila eitthvað heila frávik, þetta bara eins og þú ert að segja það, þetta bara almennt álag. Já, það þarf að horfa á þetta heildrænt. Og kannski verður svona álag, þjóðfélagslegt álag og samfélagslegt álag og breytingaferli og mikla breytingar kannski koma verð niður á þeim, sumum kannski, það ekki sumum en öðrum, aðri verið með að taka miklu áreiti og... Já, og þú veist, og það alveg klárt mála, þú veist, þau börn sem eru í greiningaferli eiga alveg heima þar og ég vil að það koma alveg skýrt fram og greiningaferli óbúslega nákvæmt og vel unnið og niðurstöður greiningaferla eru nákvæmar og áreiðanlegar og má ekki draga þær í efa. Hins vegar kannski meira þegar við þegar að eins og til dæmis í kjölfari á svo hræðilega atviki á menninganótt þá kom þessi umræðum hnífanótkun barna og slagorðið aumingjar bera hnífa. Mér fannst að mínu persónulega mati vanta svolítið aðeins á dýptina í þeim fullyrðingum að því að af hverju eru börnin að nota hnífa. Af hverju eru fleiri börn farin að bera vopn á sér en þau gerðu áður og það tel ég ekki vera einungis vera biðlistarnir eftir greiningu. Heldur meira að þá einhver dýpri minna kunnur vandi til staðar sem að þarf að kafa eins í. Því þarna setjum við alla ábyrgðina á börnin. Börnin alltaf einu bara upp að einn sjálfdæmi farin að bera hnífa og engin veit af hverju og við ætlum að tækla það vandamál, hnífinn, en ekki ástæðuna fyrir því af hverju börnin eru að nota hnífinn eða bera hnífa og það gleymist á stundum þetta samtal bara við börnin sjálf. Hvað að gerast hjá ykkur? Þú veist, af hverju líður ykkur eins og þetta sé nauðsynlegt fyrir ykkur að gera? Hvað veldur því að ykkur, þú tókst ákvörðun að taka með þér vopn á þennan stað, skilur við, það eru spurningarnar sem við þurfum að spyrja. Ekki að reyna síðan að dæma þetta hvert og eina barn fyrir að vera aumingið fyrir að vera með hníf. Þú veist, ég skil ástæðan á bakvið það, en það kannski ekki endilega rétt að nálgunin því hún raun og veru krafsa bara yfirborðið. Já. Og við þurfum að fara. Ég átti nú algjörlega úr takti því ég gaf nokkrum börnum hnífa í fermingagjöf. Og mér fannst það eitthvað svo góð hugmynd að læra einhvern veginn að nota vasanýf en bara, já, ég fattaði hvað maður eitthvað, já, kannski úr takti að vera þá sem fullorðin að beina hnífum, þess að þetta raunverulega að benda hnífanótkun en þá fór ég samt að hugsa að þetta hnífur eitthvað okkar, svona eitt okkar elsta tæki til þess að bjarga okkur. Þannig að það líka, þá ég meina það er kannski ekki ráð að henda ábyrgðin yfir á barnið og segja þeir séu aumingjar. Það má kannski heldur ekki henda allir ábyrgðin yfir á hnífinn. Nei, þú veist, á hvorugt. Þetta eins og ég alltaf að segja, þetta er alltaf, það er raun og veru bara toppurinn í ísjakanum. Það það sem við fáum að sjá og ef við ætlum alltaf að fókusa á bara topp á ísjakanum þá erum við raun og veru aldrei að komast neitt áleiðis. Það er alltaf miklu meira á bakvið og þú veist að barnæga hnífur raun og veru ekkert nýtt, menna þú veist drengir hafa átt vasahnífa og stelpur líka bara
bara aldanar rás og vera eins og Emil að tálka fígúrurnar sínar og svoleiðis en svo það hins vegar hver ætlunin þegar þú ætlar að beita þessum hníf og ef þú hefur einhvern ásetning að beita vopni á einhvern hátt þá skiptir engum máli hvort það fékkst það í fermingargjöf eða finnur það bara í eldhússkúffunni heima hjá þér þú mynd finna leiðir en punkturinn hjá mér kannski sá af hverju núna af hverju eru þau farin að bera þetta meira mæli en gerðu áður hvað að valda því og hver raun og veru ástæða þeirrar hegðunar, hver ákvarðanatakan bak, hver hugsunin bak við þá ákvörðun. Þessar vanlíðunar, það einhver vanlíðan sem liggur að baki. Það getur verið vanlíðan en það getur líka verið einhvers konar bara ótti við eitthvað, kannski finnst nauðsynlegt að bera hníf því ef við gefum okkur að allir í vanlíðan fylgi þörfin til að meiða þá erum við líka komin á rang veg því að þér getur liðið illa án þess að þú sést ofbeldishneigur og þá erum við líka komin inn á þetta er svona óbúslega mikil einföldun á þessum vanda mörgum börnum líður illa og mörg börn hafa beðið eftir þjónustu í langan tíma án þess að grípa til vopna en við sjáum að það er að gerast í auknum mæli núna og þá verðum við að hugsa það út frá samfélagslegu hliðinni hvað það í okkar þjóðfélagsmynd sem búið að breytast, hvað það í lífi barnan okkar sem að breytast sem að hefur þau áhrif á börn að þeim þykir mikilvægt að taka með sér hníf þegar þau eru á leiðinni eitthvað út eða okkur samkomur, þú veist, hvað það að breytast annarkvort í gildum eða hugafari eða þú veist, eru þau hrædd, hafa þau þörfin til að verja sig og svo framvegis, þess það sem við þurfum að fókusa á, ekki hnífinn sjálfan, ekki endilega að vanlíðan barna sé bein orsök að vopnaburði, heldur hvað gerist þar á undan, skilur. Þetta bara flókin mynd og það þarf bara greinilega að greina vandan svolítið virkilega í stóru samhengi og þú ert að sem barnasálfræðingur að greina vandan raunverulega klínist eða svoleiðis, greina gagnvart barninu en þú ert að segja okkur að þú og þið nú þegar lítið til margra þátta en þú ert að segja að þættirnir þurfi að vera ef að takast á þennan vanda þá þurfi að líta til eða enn stærra orsakasamhengis. Já, í raun og veru. Þá segir nú bara Þórhildur Ólafsdóttir, barnasálfræðingur, þakkaði kærlega fyrir að koma til okkar Rauðaborðinu og upplýsa okkur svona greiningaferli og bara líðan barna. Já, setja þið samhengi fyrir okkur. Takk fyrir sem les. Takk. Og hlustendum þakkaði kærlega fyrir að fylgja okkur eftir og við höldum áfram að reyna að skilja heiminn og okkur sjálf og aðra eftir smá stund. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, það komið haust og þá fer allt í gang, skólanir og löngu byrjaðir og fólk komið í ræktina og leikhúsinu að byrja og Ögmundur Jónasson líka byrjaður með fundaröð sína sem hefur verið í, hvað kallar þetta, þjóðmenningarhúsið eða landsbókasafnið? Já, þetta heitir vist safnahúsið. Ég kallaði það nú yfir þjóðmenningarhúsið. Það er vist bannað að tala þjóðmenningu núna, þannig að safnahúsið heitir það. Sem að komið svo nafni á þjóðmenningarhúsið. Ég minnst það ágættisnafn, príðisnafn. Herðu, þú ert með röð sem að heitir til róttækarskoðunar. Já. Þar hefur verið með alls konar mál. Já. Stundum svona einlend mál en mikið til áhersla á alþjóða mál, er það ekki? Jú, það er svona upp á síðkastið. Það var Jeremy Corbyn var hér og Mohamedou sem var fyrsti fanginn í Guantanamo. Það var síðasti fundurinn sem við héldum. Svo var Gideon Levy sem er virtur blaðamaður í Ísrael og mjög gagnrýninn á sionisma. Svo eru kúrdarnir og svo innlend mál eins og þú segir sem að brenna á samfélaginu eða öllu heldur sem mér finnst að ætti að brenna á samfélaginu og það er tilefni þessara funda, það er að örfa umræðu mál sem að mér þykir skipta máli. Hver fer til að vera árangurinn að þessu? Nú flytur inn hérna oft stórmerkilega menn. Já.
og manni myndi halda það að það myndi vera svona, það myndi seitla út í umræðu samfélagsins. Er það þannig ennþá? Ég held að gera það og ég held að þar sé sko breytt fjölmiðla umhverfi, það hjálpar að marguleiti. Við skulum taka til dæmis sem dæmi komu þeirra Mohamed Dus, fyrsta Guantanamo-fangans og Jeremy Corbyn. Hvað gerist að því að við erum nú staðið hérna á samstöðinni í báðum tilvikum og í öllum tilvikum líka Gideon Levy þá eru tekin upp viðtöl viðtalið við Gideon Levy sé það einstaka viðtal sem með mest áhorf á Rauðaborðinu. Það er náttúrulega ensku hefur farið víða. Já, en sérðu, það er þetta sem gerist og þetta er það sem að einkennir orðið áhorf mjög margra, þar á meðal sjálfs mín, að ég fylgist mjög lítið með þessum hefðbundnu fjölmiðlum en ég er allur á svona þáttum, podcast þáttum sem eru pródúseraði víða heim. Og ég held að ef að samstöðun til dæmis tæki viðtal við hennan mann sem er að koma núna, Alfred de Zayas heitir hann, þá myndi það fara mjög víða líka, ekki bara hér á Íslandi heldur víða heim, víða veröld. Og það er það sem að þessir menn er að gera sem að láta sig samfélagsmálin taka og alþjóðamálin, að þeir eru þegar byrjar að hafa mjög mikil áhrif. Sú umræða er farin að hafa mjög mikil áhrif. Það er engir svona hliðarverðir eða hliðverðir öllu heldur sem að meina þeim aðgang að umræðinu. Þeir bara fara víða veröld. Það er að vera til svona eins og svona einhver counterculture fjölmiðlun á YouTube, tökum við sérstaklega eftir og víða. Já, og ég held að þetta skiptir utan við það sem er í meginstraumsmiðlunum sem er oft ansið þunn súpa. Já. Ég held að þetta sé að gerast að hér á landi þegar þessi fundir hafa verið annars vegar Gideon Levy hann kom víða við í fjölmiðlunum hérna að vísu og Jeremy Corbyn, það var heil við hann að sakast að hann var svo feiminn eða svona varkár gagnvart fjölmiðlunum, þeir spurðu alltaf bara eitt hvað innanflokks átökin í hérna verkamannaflokknum og hvort hann var ekki örugglega á móti gyðingum sem hann er ekki og hefur aldrei verið en á öðru leyti að þá hafa fjölmiðlarnir ekkert sýntið svona sérstakann áhuga nema Samstöðin og Morgunblaðið hefur verið glettilega duglegt að vekja athygli á þessum fundum og þessum viðmælendum og þeir sem að ég tel að eigi erindi inn í íslenska umræðu og inn í eins og þessi menn alþjóðlega umræðu sem er mjög dauf í íslensku fjölmiðlum umræða alþjóðamál. Já, hún mætti vera með því. Herðu, Alfred Zayas, hver er það? Hann er prófessor í alþjóðalögum við háskólann í Genf í Sviss og hann var lengi vel óháður sérfræðingur mannréttindanefndar Sameinuðu þjóðanna og tók að sér að skoða ýmis mál, Venesúela til dæmis. Hann hefur skrifað fjöldan allara bókum og ég leiði mér að koma hérna til að bara sína titlar, ég ætla ekki að vera að lesa upp úr þeim. Hérna þessi heitir Building a Just World Order, að búa til réttlátt alþjóðakerfi. Breaking News, þetta er fake news, fake law, fake freedom líka, það er Alfred de Zayas. The Human Rights Industry heitir einn og hann er allstaðar kritískur og skemmtilegur. Og þegar hann er að tala um fake news, þá er hann að tala fake news sem eru bara inni í meginstraumsmiðlunum. Já. Hann er að tala hvernig bara fréttakerfi heimsins, meginstraums fréttakerfi heimsins er síljúgandi. Og þetta er maður sem að svona slengir ekki einhverju fram að óathuguðu máli. Hann, ef þú skoðar þessar bækur, að þá það er mikill texti, en svo fer mest fer mjög mikið fyrir tilvitnunum. Hérna, þessi hluti bókar er bara tilvitnanir. Og hann rannsakar það sem hann hefur er að halda fram. Og hann er að koma hérna þetta er ekki hérna vel svo maður nýti sér það nú að vera hérna að þetta er fundur sem er á laugardaginn klukkan 12
þessi fundi standa yfirleitt aldrei lengur en 1,5 tími, þannig að mann ekkert að eyða allir helgin. Gerði það aldrei að vera á þessu fundi, þú ert mjög harður, þú ætlar ekki að láta fólk lokast þarna inni? Nei, það er ekki, þetta er eitthvað svoleiðis. Þetta er eitthvað í þessum tímaramma. Og hann klukkan 12 semst í Safnahúsinu og ég vonast til að sjá sem allra flest á þessum fundi vegna þess að hann á mikið erindi inn í umræðinu. Hann er vogaður og hann er ekkert spunni vinsældir þessi maður, hann bara vill vera málsvari þess sem hann telur vera rétt. En svona alþjóðakerfið, það reynir mjög á það núna og ekki síst út af Gaza. Það eru verið að reyna að ná inn einhverjum samþykktum inn í öryggisráðinu eða nota þann vettvang og allsherjarþingið einhvern veginn til þess að stöðva þennan hrylling sem að kannski flestar þjóðir, flestar stjórnir heims líta á sem þjóðamorð. Alþjóðadómstóllinn segir að þarna séu líkur á því að séu verið að stunda þjóðamorð og segir að verið að stöðva þetta og það verið að koma strax hjálp til fólksins. Þetta er eiginlega bara sömu kröfunar og mótmælendur með hérna út á götu. En þó svo að jafnvel sko alþjóðastofnanirnar séu að orða hlutina, að þá gerist ekkert. Þetta er mergur málsins og þetta er kjarnin í þeirri spurningu sem ég baði að svara þegar ég fekk hann til að koma hingað til lands. Að titillin er að hans tali fyrir ekki við. Eiga Sameinuðu þjóðirnar framtíð fyrir sér sem vettvangur friðsamlegra lausna í átakamálum heimsins. Eiga þessar stofnanir sem að þú nefndir, eiga þær framtíð fyrir sér, geta þær orðið vettvangur til friðsamlegra lausna, því að eins og þú nefnir réttilega þá eru þær það ekki. Þær eru ekki að standa undir þeim væntingum sem menn höfðu þegar þær voru settar á laggirnar hér á sínum tíma miðja síðustu öld. Og ég spyr hann þetta og ég veit að hans svar er, jú, það er hægt. Allar þessar samþykktir, allir þessir mekanismar, allur þessi vélbúnaður, hann er fyrir hendi, hann er bara ekki nýttur og hann er ekki nýttur rétt. Og það er annað sem hann er ekki nýttur af því að Bandaríkjamenn hafa raunverulega úrslitavaldum eða hvort að þetta sé notað eða ekki. Já, stórveldin hafa það í reynd og nú í þessum einbóla heimi, þá er það náttúrulega Bandaríkin og þeirra fylgifiskar og það er eitt sem að ég vildi gjarnan heyra hann fjallum líka og ég beði hann að fjallum. Það er hvernig þessi hluti heimsins beitir áhrifum sínum, til dæmis til viðskiptaþvingana. Þessar viðskiptaþvinganir, hann hefur miklar skoðanir á þeim, hann telur að það sé ólöglegar og standi fyrir utan rammar Sameinuðu þjóðanna. Það er enga síður notaðar gegn Venezuela núna, gegn Sýrlandi, gegn þeim sem ekki þóknast þessu alþjóðlega innpóla valdi. Íran og Kúbu. Já, allt þetta. Sem Bandaríkin skilgreina sem andstæðinga sína. Já, hann er að hluta til Kúbumaður, hann er fæddur á Kúbu og ólst upp í Chicago í Bandaríkjunum og er Bandaríkjamaður. En hann getur ekki farið til Kúbu af því að það er glæpur að fara til Kúbu eða Bandaríkjamaður. Það er glæpsamlegt. Og núna voru Bandaríkjamenn, ég held ég fari örugglega rétt með, bara núna í síðustu viku, að setja lög sem að segja að hafirðu eitthvert samneyti við rússneska fjölmiðla, til dæmis Russian Television, RT, þá er það glæpsamlegt og það varði við lög. Og hann var að segja mér þetta í gærkvöldi, hann kom til landsins á miðvikudagskvöld og hann sagði mér þá að ýmsir sem að hann þekkti og hefðu verið í viðtölum við bandaríska fjölmiðla, við breska fjölmiðla og við rússneska fjölmiðla, að þeir væru orðnir efins að þeir gerðu það ef þeir væri bandarískir ríkisborgarar vegna þess að það væri þá orðið ólöglegt, það væri glæpur og menn sem eru komnir á einhvern aldur, þeir hafa engan áhuga því að sitja í fangelsi undir lok ævinnar vegna þess að það er bara veruleiki. Maður heldur að þetta getur varla verið sagt, jú, þetta er veruleiki. Menn standa þá frammi fyrir því að vera neftir í varðhald og settir inn.
Þetta nú svona. Og þetta er hluti af því að eiginlega kæfa niður umræðu í samfélaginu. Já, og þá finnst mér það vera skylda allra og vissulega skylda mín og allra og þið standið vel undir þeir skyldu hér rísið vel undir þessari skyldu á þessum fjölmiðli. Það er að örva umræðu og taka á móti og það er það sem við erum að gera og það er hlutverk meðal annars eða markmiði með þessum fundis í Þjóðmenningarhúsinu, Safnahúsinu á laugardaginn klukkan 12. Já, sem áhugaverð umræða og tengist bara beint inn í sem við ætlum að vera að ræða hér það hver afstaða íslenska stjórnvalda til þjóðarmálsins á Gaza og hvernig hún getur beitt sér. Eitt er að því að íslenska stjórnvald gætu orðið meðflutningsmenn á kærunni fyrir Alþjóðadómstólnum og ég meina íslenska stjórnvald ber skylda að bregðast við eða grunar að þessi þjóðarmorð þá berðir að bregðast við. Það er ekki skjól í því að gera ekki neitt og segjast ekki hafa verið viss eða að þessu tvær hliðar á hverju máli þú átt að stíga beint inn í þetta. Þannig þetta er umræða sem ætti að vera hér bara í þingi líka það hvernig, því að þetta er náttúrulega mikilvægt mál. En heyrðu, það er alltaf þú stundum að segja mig frá svona fundum. Já. Það er alltaf eitthvað vesinn í þínu gamla flokki VG þegar þú kemur hérna. Já, er það? Og ég kem bara nokkuð oft. Já, nú er alltaf vesinn. Nú er landsfundur framöndan. Heldur að verði breyting á forystunni? Eða þú veist fyrir utan það sem að núverandi forysta hefur eiginlega bara stillt sér upp. Svandís sem formaður og Mummi sem varaformaður sem líta svo líklega á að sé bara sterkasta framsetningi þeirra. Ég fekk svolítið grunum að þessi uppstilling væri af svona einhverjum eða ótta að landsþingið geti farið með einhverjum öðrum hætti þannig að það geti verið jafnvel valin ný forysta sem að vildi slíta ríkisstjórninni. Sko, slíta ríkisstjórninni, það er spurning hvort að þetta þarf endilega að hanga saman. Þau eru reynda 3 í framboði, það er Svandís til formanns og Guðmundur og svo er Jódís á móti. Og það var sagt sko að Jódís sá ég einhvers staðar í fjölmiðli býður sig fram gegn Guðmundi en sko það er allir jafnir sko þegar menn koma á landsfund og Guðmundur á ekki sætið. Það á engin eitt sko og nú veit ég ekki hvað gerist í þessum kosningum og það er eitt en svo nefnir aðra tillögur sem er þarna. Það er að segja hvort ég að slíta ríkisstjórnarsamstarfinu og væri ég spurður Alltaf að fara á fundin? Nei. En ef þú verður á fundin? Ef ég verður á þessum fundi og verður að taka þátt í þessum Myndur þú greiða atkvæði með þessari tillögu? Með stjórnarslítum? Að sjálfsögðu. Ég í fyrsta lagi og hef aldrei legið á þeirri skoðun minni þá var ég því mjög andvígur eða þótti mjög slæmt tók ekki þátt í neinu flokksstarfi á þeim tíma og frekar en nú en ég hefði verið því mjög andvígur að mynda ríkisstjórn VG og Sjálfstæðisflokks. Þessi 2 flokkar eiga ekki saman. Einfaldlega vegna þess að ef þeir eru trúir því sem þeir boða stefnu sinni, hugsjónum fólksins sem að styrkir þá svíkur annar hvor í slíku samstarfi. Það er bara svoleiðis. Þetta eru 2 ólíkar stjórnmálastefnur. Þetta er markaðshyggja og sem sagt svona félagshyggja. Þetta eru 2 ólíkar stefnur og svo er hitt með Sjálfstæðisflokkinn að hann er ekki bara stjórnmálaflokkur í þeim skilningi, svona ideológiskum skilningi, hann er hagsmunafl. Hann er vettvangur hagsmuna í þjóðfélaginu, kvótaeigandana, fjármagnsins, hann er slíkt hagsmunafl og ég hef líkt þessu við að fyrir svona manneskju að leggjast í svefs með íspilni. Það kemur að því að hann étur þig vegna þess að það er eðli hans. Hann næsir í kjöt ef hann er svangur. Og allir þeir sem hafa farið með Sjálfstæðisflokknum, sem hafa viljað og einhvern nátt kenna sig við félagshyggju og hafa farið illa út úr slíku samstarfi. Alþýðuflokkurinn var að verslast upp á sínum tíma. Framsóknarflokkurinn hér þegar undir forystu Halldórs var svoleiðis tættur og rækinn og smánaður eftir samstarfi við Sjálfstæðisflokkinn og nú hefur þetta hent líka VG.
Það nú bara svoleiðis og þetta átti aldrei að mynda þetta stjórnarsamstarf, það átti aldrei að endurnýja þetta stjórnarsamstarf og ef ég væri spurður hvort að þetta ljúka þessu stjórnarsamstarfi í dag, þá svara ég því alveg hygglust, já. Nú þú segja að þetta gera það í gær. Þetta gera það í gær. Já. En það sjálfstæðisflokkurinn hérna því að tekur dæmi úr sögunni þar sem að sko samstarfsflokkur sjálfstæðisflokksins hérna leið fyrir þetta og hérna brann upp. En að sömuleyti eru þau kannski að horfa á sjálfstæðisflokkinu vera í sömu að þetta sé svo eitruð blanda að eiginlega báðir flokkarnir eru að veslast upp sko. Þó að við kannski grátum það síður að sjálfstæðisflokkurinn veslast upp. Já, ég græt það alls ekki sko og reyndar er ég nú þeirra skoðunar að engin stjórnmálaflokkur eigi að verða mjög gamall. Hann á engin stjórnmálaflokkur að verða mjög gamall. Hann á að endurnýja sig og annars þróast þetta inn í svona söfnuð. Að menn að fylgja einhverjum flokki sem að foreldrarnir fylgdu og svo framvegis. Ég vil miklu meiri hreyfanleika og svo framvegis. Og meiri takt við hvernig lífið er. Já, nákvæmlega. Og það sem að þarf að gerast á Íslandi og það er þessi uppstokkun sem ég vil sjá, það er að það þarf að fara að innleiða hérna raunverulega félagshyggju. Ég skrifaði grein daginn sem að ég skrifa hálfsmánaðarlega í Helgablað Morgunblaðsins. Sem var nú einu sinni bannað að gera, menn vildu kallast vinstrimenn, sem ég vil nú geta kallast, og en ég alltaf að tala við sko lesendur, ekki ritstjórnir. Og þessi grein, hún fjallaði húsnæðismálin og greinin hét, það er alltaf eigandi, af húsnæði. Það er eigandi af húsinu sem þú býrði, ef að þú skrifaði fyrir því, þá ert þú eigandinn. Ef þú leigir hjá borginni, þá er borgin eigandi. Ef þú eigir hjá byggingafélagi sem er rekið í ábataskyni, þá er það einhver sem eiga það og stinga þessu í sinn vasa, vilja hafa hagnað af því. Það er alltaf eigandi. Og þegar að við stóðum að Sigtúnshreyfingunni hérna, húsnæðishreyfingunni á 9. áratugum, 1983, þá var þessi Sigtúnsfundur. Og ég var að bera þennan tíma sama við það sem þá var. Þá varstu með kerfi sem var miklu auðveldara að laga. Þú varst með verkamannabústaðakerfið sem síðan þróast yfir í kaupleigukerfið sem var líka eignarhald á húsnæði en í þágu þeirra sem að keyptu og hægt að mismuna fólki eftir tekjum og svo framvegis, félagsleg hugsun. Þú varst með íbúðalánasjóð sem lánaði yfir all landið og gat millifært og svo framvegis. Þú varst með kerfi sem var auðvelt að byggja á. Borgin og sveitafélögin, þau stóðu við lagalega skuldbindingar sínar að sjá fólki fyrir húsnæði. Og útdeildu lóðum, voru ekki að bjóða upp hæstbjóðandi. Já, það er nú eitt. Það er nú eitt að núna þá er útluta lóðum til braskara sem að byggja síðan heilu blokkirna til að leigja þeir út og græða því. Og þá segi ég, heyrðu, nú skulum við setjast niður og skoða með hvaða hætti við getum búið til að nýju þennan félagslega grunn sem við síðan byggjum upp á. Nún er umræðan bara einföld. Hún er vextir og háir. En það er alveg rétt, þeir eru allt og háir, þeir eru glæpsamlega háir og keyra þá niður og þetta var líka að grafa okkur á sínum tíma. En það er bara miklu meira sem þarf að gerast. Borgin þarf að axla sína ábyrgð með félagslegu leiguhúsnæði. Á að gera það og ekkert að útvista því, bara á að gera það sjálf og sveitafélögin að gera þetta. Síðan eigum við að hyggja að nýjum lausnum, félagslegum lausnum og vegna þess að þetta nægir okkur ekki eitt sér að fara niður með vextina sem þarf að gera líka, vissulega. Og þetta er það sem þarf að gera á öllum sviðum. Það þarf að stokka upp, við erum nú stundum búin að ræða kvótakerfið, það þarf að stokka það upp. Sko, sagan hún er ekkit búin, við erum ekkit búin að tapa þeim slag, við þurfum að ná þessu tilbaka. Kvótan heim, það er bara sígilt mál og ef að menn ætla að bíða í 100 ár með það, þá verður það tekið bara með byltingu, það er ósköp einfalt. Vegna þess að menn láta ekki stela auðlindunum af almenningi til frambúðar. Það verður ekki svoleiðis. Ég ætla að draga það aðeins niður í svona smáatriði núna, því að það var svona mikil. Það var heit ræða. Varðandi flokksþingið, þegar þú sagðir að varst með tillöguna og svo kjör forystu.
Ég get ekki séð að þú ert gamall, verður ekki hægt að kalla þig gamlan ref í pólitík. Ég get ekki séð hvernig VG á að geta kosið með tillögunni að við viljum slíta stjórnarsamstarfinu og kosið forystu sem að vill halda stjórnarsamstarfinu. Þú kannast við umræðunum að hægt að kjósa í almenni atkvæðagreiðslu um að sækja aðild að Evrópusambandinu og láta Sigmund Davíðs stýra þeirri umræðu. Hægt að kjósa það ef að slíta stjórnarsamstarfinu og kjósa svo Svandísi Svavarsdóttur sem á eftir að klára öll verkin sín og vill kjósa einhvern tímann í vor? Jú, ég held að það sé alveg hægt vegna þess að sko, þetta er ákvörðun sem að snertir ekki sko hjartað í einum eða neinum. Hugsjónir eða annað slíkt. Þetta snýst ekki hugsjónir, þetta er praktískt. Og forysta sem að fengi landsþing á móti sér í þessu efni, hún bara framfylgir þeirri, hún bara beygist undir það, vegna þess að ef hins vegar þú ákveður að styðja Ísrael í Gaza, þjóðarmorðið, og þér er gert að vera á móti því, ég meina þá ertu að fara að tala allt aðra hluti og þá kemur að því að menn verður bara að segja af sér. Ég sagði mér ISAF-málunni, ég var ekki tilbúin að fallast á það, þá bara fór ég stegið til hliðar. Það eru þau mál, það sem hún gerir það, sem eru grundvallarmál og snerta en svona praktísk mál, það er allt annars eðlist til ég vera. Herðu Ögmundur, takk fyrir komuna og við minnum aftur á fund sem til róttækrar skoðunar í Þjóðmenningarhúsinu klukkan 12 á laugardaginn. Það er Alfred de Zayas, prófessor í alþjóðalögum sem kemur og mun fjalla alþjóðakerfi sem að margir hafa nú verið að benda á að bara virkar ekki og hann hefur trú á þessi að endurreisa. Við höfum að fara í Þjóðmenningarhúsið og reyna átt okkur á því hvernig það er gert og hvað við getum gert í því að endurreisa alþjóðakerfið svo hér verði ekki þjóðarmorð viðvarandi án þess að nokkur geti gripið inn í. En ég ætla að setja hérna áfram eða kannski tekur ykkur annar við hérna, við erum ekki alveg búin að ákveða, það er næsti kafli í leita okkar að ykkur skilningi kemur eftir augnablik. Þarft hann að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, nú komið að því að fara í bíó. Við ætlum að fjalla íslenska heimildamynd sem er sýnd í Bíó Paradís, heitir Kúriki norðursins. Það er mynd eftir Árna Sveinsson leikstjóra Jón Odda Víkingsson, tónlistamann, betur þetta sem Johnny King. Verið velkomnir. Já, takk. Takk fyrir. Takk. Kom hann óvart þegar maður var að horfa á myndina? Já. Kom hann nær yfir langt tímaskið? Ert þú búin að vera að taka hann upp, hvað, í 6-7 ár? Í raun og veru 8 ár sko. 8 ár? Já. Þetta byrjaði bara af einhverju rælni hjá Andra Frey Viðarsinni, útvarpsmanni. Já, sem er eins konar sögumaður í myndinni. Já. Og hann fær Jón í viðtal til sín og hann hafði verið með Johnny eða Jón svolítið svona á heilanum síðan hann var krakki. Það er nú meira. Eða svona, hann man eftir plötunniðinni sem var til í plötusamlu pappans og bara við það þá að hitta hann og eitthvað þá baða mig að fara að kíkja á tónleika sem Jón var með niður á Granda og þannig byrjaði þetta og fyrst vissum við ekkert almennilega hvað við vorum að gera og svo bara svona einhvern veginn vattað upp á sig og svo er bara svona hlutir sem, þú veist, það er nú einn maður vekja upp kannski áhuga. Ja, þarf að segja að þetta sé kannski aðeins stærra heldur en eitthvað skemmtileg. Hann er einn maður sem á heiðurinn af þessu öllu sem byrjaði. Hann plataði mig til þess að koma og vera með nokkuð konar tónleika hjá honum í Texas borgurum, Maggi heitinn. Og ég hafði ekki komið fram við svoleiðis í mörg ár. En einhvern veginn þá plataði mig til þess að koma og spila senst á 2 sunnudaga hjá sér og það var ég og þá var hann kærasta mín og vinur minn Jón Magnússon
gítarleikari, vorum 3 og við spiluðum hana fyrsta sunnudaginn en svo seinni sunnudaginn að þá segir kærastan mér við mig heyrðu, þetta lítur að vera ríkur túristi sem er með þessa stóru kameru á öxlinni og ég segi nei, þetta er sko engin túristi vinna mín, þetta er hérna einhver frá einhver útvarstöð eitthvað svoleiðis. Það var þessi hérna. Já, þannig að Hvað varst þú að gera þarna? Ég fór þarna bara á það því að ég og Andri höfum unnið... Andri sendi þig bara? Já, Andri sendi mig, bara að fara og tjekka þessu. Og ég vissi ekkert hvað við ætlum að gera, við bara... En hvernig er það að hafa svona kvikmyndagerðarmann á eftir sér í 8 ár? Sko, ég er búinn að hafa báða eftir mér í 8 ár og það hefur verið bara mjög gott. Það hefur ekkert íþyngt mér. Það var einu sinni sem ég fór í einhverja leiðinda fílu, mest við sjálf á mig. Ég man ekki eftir því. Nei, þú mást ekki eftir því en það var nú sant og mér fannst ég vera einhver bjáni og upplýsingur og allt það og svona. En náttúrulega COVID-árin voru náttúrulega erfið sko, þá hittust þú nú. Jón eða Johnny? Alls ekki best að kalla mig bara Johnny eins og allir gera. En hérna, þú varst í fíl og fannst það væri verið að mér fannst ég ekkert vera þessi virði að vera að gera einhverja bíómyndum mig, einhvern jólasvein frá Hornströndum einhvers staðar sko. Já, en síðan alltaf bara dagamunir á fólki og þetta eru nú helviti margir dagar. En er Johnny þess virði að gera heila myndum hann? Ég meina, hvað virði í hverju? Hann hefndi þetta bara Nei, mér finnst þetta, ég fengi þessu spurningu út af því að þetta er náttúrulega ekki svona ferilsmynd eða eitthvað, við erum ekki að gera upp feril Johnny. Þetta er bara saga mann sem er tónlistarmaður sem þarf og er bara í lífsbaráttu. Alls konar hlutir, bara lífið, aldurinn, fortíðin og þannig að já, ég held að allar sögur sem þú getur speglað í séu þess virði að segja. Já, þetta er samt skráning á ævi, það er farið í endurlitum og svona er farið yfir allan ferilinn. Já, svona, það er svona... Og svo kannski, sko, þessi, það verið að fylgjast með honum á tilteknum tíma, tilteknum aðstæðum sé kannski megin. Já, en auðvitað þurfum að gera grein fyrir eitthvað svona fortíð og hvaðan við komandi kemur og það er svona einhver saga þannig á bakvið hvernig kannski Johnny verður svolítið til. Þannig að jú, vissulega, en við erum ekki svona rekja ferilinn. Þetta er ekki svona eins og, veist, eitthvað svona hljómsveitamynd eða eitthvað. Johnny, hvernig fannst þér myndin? Fyrsta skipti sem ég sá hana, þá eiginlega sá ég hann ekki vegna þess að hugafarið hjá mig var þannig og sálarástandið að ég náði ekki að meðtaka hana. En í seinna skipti sem ég sá hana að þá sagði ég nú í sjálf á mig bara já, þetta er svona, ok. Þá var ég búinn að gleyma því sem ég sá úr henni áður sko. En svo horfði ég á hana með jákvæðu hugafari og mér fannst hún bara allt í lagi, góð. En hvernig finnst þér Johnny sem að birtist í myndinni? Þekkirðu hann? Að sumu leyti já, ekki öllum. Hann er náttúrulega ekki að lýsa þér fullkomlega en... Hann var svo marg þættur sko, í þessi 8 ára. Það var svo margt sem að gerðist í lífunni hjá mér á þessum 8 árum að ég er nú eiginlega bara þakkláttur drottni fyrir að vera lifandi. Já, ég held að þeir sem að horfa á myndina átt að sjálf og því að var háski, það var á tímabili þar sem að maður hélt að myndin væri bara harmsaga. Já, ég meina þetta er risjótt. Þetta er eins og Johnny sagði sjálfur, þetta er eins og hafið. Já, þetta er eins og hafið sko, hún er bara öldugangur eins og ég kalla það sko. Já. En svona tímabili þar sem þetta er hjólísun og svona, þá ertu bara í háska. Ég er í háska þar, já. Vegna þess að ég fæ eitt af áföllunum mínum í húsbílum. Og lendi á Landspítala með það. Og þá var það systir mín og mágur sem að algjörlega tóku fyrir það að ég væri þarna aðleiðin í húsbíl yfir vetratíman á Eyrarbakka. Þannig að þau sögðu mér að koma með hann og plant honum á plani hjá þeim sem ég gerði. Og það eiginlega bjargaði lífi mínu. Að ég var undir ákveðnu eftirliti.
En í raun og veru mér leiði ekkert illa í bílum. Ég var búinn að gera hann kósí og svona og þetta var bara mitt heimili og minn vinnustað. En samt eiginlega sér maður á þér að þér líður ekki vel sko. Maður bara finnur fyrir þér að þú ert bara kaldur og kreftur þegar þú ert þarna. Ekki þarna sem ég var sko. Þetta held ég eitthvað svona húsakostur sem enginn óskar sér. Nei. Svona neðuróræði sko. Ég hitti eitt sem að sá myndina að þetta væri svona sýndi hvað verið mikilvægt svona housing first því að svo kemstu í almennilegt húsnæði og þá eiginlega breytist svo margt hjá þér að sko stundum það þannig að vandinn getur verið bara að leysa húsnæðisvandann og þá margt sem að kemur bara sjálfum sér. Já, ég meina að það bara gífurlegt öryggi og bara, að eiga sitt heimili sko. Ég meina, það gefur auga leið. Og þetta kannski bara mjög aðkallandi subject í dag hér upp á Íslandi þar sem þú getur ekki verið heimilislaus sko. Hún fer ekki bara út á strönd og leggur þig sko. Það breytir miklu fyrir þig að fá inn í það sem þú býrð ennþá. Jú, ég býð þar og kem til með að búa þar áfram því að komið húsnæði fyrir 60 og eldri. Og byrjar að spila fyrir eldra fólk? Já, ég er búinn að spila alveg helling fyrir gamla fólki og það skal ég segja að gefur mér rosalega mikið. Þakklæti sem að ég fæ frá gamla fólkinu, faðmlögin og handaböndin og allt þetta, að það lyftir sjálfsvirðingunni alveg helling sko. Manni finnst maður að vera eitthvað. Já. Og breyti myndinni úr því að verða, eins og segja, detti yfir að vera harmsaga yfir í að vera svona sigursaga. Ég fæ mikið út úr í að hjálpa fólki og skemmta fólki, mjög mikið út úr í og ég skemmti mér ekkert minna heldur en fólkið. Að spila fyrir þetta gamla fólk er sko, það er eiginlega köllun. Mér finnst þess að ég hef fengið köllun eftir að ég lifði af öll þessi hjartaáfall sem ég er búinn að fá og þá fannst mér ég skulda Guði að gera eitthvað sem að honum þóknaðist og mér finnst þess að þetta sé köllun að skemmta gamla fólkinu vegna þess að þetta blessa fólk, það getur verið farið á morgun. Myndin heitir Kúreki norðursins og vísar þá bara í Kúreka norðursins. Já, fullur titill er Kúreki norðursins, sagan af Johnny King. Já. En hún bara titillin vísar í mynd Friðriks Þórs, Kúreki norðursins og svona tímabil þar sem þú og Hallbjörn og fleiri. Já, Siggi Helgi og þetta Kúreka gengi voru mjög áberandi í þjóðlífinu. Og það reis upp ykkur country-bylgja á Íslandi. Já, ég man eftir þessu þegar ég var krakki sko. Þannig að þeir voru einhvern veginn út um allt. Hún reis upp á röngu tímabili. Nú, okkur? Já, vegna þess að það sem að við vorum að brambolta við þarna, þessi jarlar þarna, ég, Bimbo, Siggi Helgi og Hallbjörn, að þetta var einhvern veginn, þetta var dálítið fjarlægt, þetta var bara einhver klikkuð hugmynd sem að Hallbjörn fekk vegna þess að hann náttúrulega elskaði country og lifði fyrir það. Ég aftur á móti var bara jólasveinn á Húsavík sem hafði gaman að því að herma eftir. Og ég gæti heimt eftir þessu eins og hverju öðru? Já, ég gæti alveg heimt eftir þessu því en það sem að gerðist til þess að ég pæri á staði í þetta í byrjun, mín byrjun, hún er svo að einn frænka mín, hún biður mig að koma og skemmta á balli sem að kvenfélagi hélt og ég átti að herma eftir þessum trúð eins og við kölluðum hann á Skagaströnd. Mér fannst þetta nú frekar svona eitthvað skrítið og var nú lengi að hugsa þetta en svo fannst mér þetta að vera svolítið forvitnilegt þannig að ég ákvað að láta það reyna. Ég kem hérna fram og ég er með eitthvað hestgrípi bundið upp í klófið sem eitthvað kústaskaft með hesthaus og með minn gamla tólsninga gítar sem heitir Léttvetti og ég brölti þarna salinn og söng og spilaði og sló rækilega í gegn og þetta er byrjunin á því að ég fór út í þetta country vegna þess að þarna var ég að herma eftir Hallbirni og svo kynntist í honum því að við lentum nú í því að hittast og þá var nú auglýst á Húsavík
og Johnny King keppur við Hallbjörn Hjartarson, þá var þetta Johnny King nafn komið og það var ekkert gert minna úr þessu heldur en bara keppni. En heimabæri minn sagði að ég hefði sigrað á stigum. Þetta er byrjunin á því að ég fer út í þetta country. Og þá byrjar eitthvað country-bylgja sem síðan bara fjarar út, eða hvað? Þú ert ekki að spila country í dag, myndur þú segja það? Hvað sagður þú? Myndur þú segja þú værir að spila country í dag? Ertu ekki bara að spila svona íslensku söngbókina? Ég myndi segja blandaða tónlist. Ekki beinlínis country, þetta svona blöndu tónlist. Ja, þín lög eru náttúrulega country. Mín lög eru country, sko. En það sem ég að spila... En þú ert kannski ekki einvörðungu country. Já, þau eru það, sko. Þú ert svona, já, getur spilað allt í rauninni. Já, ég get spilað allt. Ég sem mikið. Það hérna, það var ótt að segja það ekki, myndin endar á svona það sem að þú ert í stúdíói Sjónvarpsins. Hvað, á að spoila bara öllu? Já, það bara eins og með Hamlet, að það hérna, sumir vita áður að byrja að deyja. Jú, ég meina, það, hvað með Titanic, sko, það vita aldrei hvernig hún endar. Þetta er kannski ekki einmitt, gott dæmi svona söguþráð, en það skiptir máli hvernig sagan er sögð. Já, en það kemur svona, ég velti fyrir mig þegar við komum út svona með það atriði, það sem að þú kemur eiginlega svona að því að þetta er þú ert svona outsider, þetta er svona undir hérna, þetta er svona... Þetta er Camelot. Já, það byrti svona kannski á vettvangið sem að þið fenguð, þið eru svona í jaðrinu, þið fá ekki að vera alveg til, alveg miðjunni og það sem að klíkan situr og þið búið til svona ykkar eigin kultúr þar fyrir utan og þú skrásetur það allt saman og ég held að þess ekki Helgi segir eitthvað í þessa veru að þú ert ekki að vera að fara inn í RÚV, þeir eru aldrei hleyptar inn og það eru bara einhver klíka sem er þar og þeir vil ekkert með okkur gera og einhvern veginn segir að þú átt ekki að vera að sækjast eftirninu þar, að þú munt aldrei fá nittar og þegar við ætlum bara að búa til okkar heim bara hér og með þetta að vera mjög sterk sena þegar hann er að segja þetta en svo endar myndin á því að þú ert komin í Gín Ljónsins. Ég er komin í ótrúlegasta upptökusal sem maður hefði látið sér dreymum að fara í og ég held að við höfum bara staðið okkur ágætlega þar. Fannst þið músikinn þá þegar hún er tekin upp af svona, það sagði mér okkur að Bimbo hefði verið einn mestu upptökumaður norðan Alpafjalla, hann er umdeildur alltaf sem upptökumaður. En þarna er músikinn tekin upp og er bara komin í RÚV sound. Já. Fannst þér hún vera betri þá heldur en í svona hráleikunum sem var áður? Sko, að starfa með Bimbo var dálítið erfitt og hérna það er eiginlega rétt sem hún segir að hann var ekkert neitt sá klárasti sko. Það var annars sem stjórnaði honum vegna þess að ef að Siggi Helgi sagði eitthvað þá gerði Bimbo það. Hann bara stjórnaði. Og Siggi Helgi lét hann gefa út þó nokkuð marga plötur sem að voru svona og þar á meðal mína. Siggi Helgi stakk upp á því. En það er mjög gott sound á country rock plötunni sko. Já. En Siggi Helgi líka stýrði því sko. Hún er mjög vel gerð og hljómsveitin sem að spila þar Snorri Guðvarðar og hérna hljómsveitin sem hann var með skilaði þessu frábærlega sko. Eina sem að er á þeirri plötu að Bimbo, ég vildi syngja í ákveðinni tóntegund sem að passar vel við mig en Bimbo breytti tóntegundunum þannig að ég er að syngja eins og hæna sem er stungið með gafli í raskati eða eitthvað sem er verra. Nei, þannig að ég held að Johnny hafi farið í gennum alls konar sound þannig að þetta var náttúrulega live þetta þessar RÚV upptökur og svona og bara strippað band en fyrsta lagi þá var náttúrulega komið alveg hræðilega hrikalega vel live þannig að þetta rann mjög smúð sko. Varstu spilaði mikið á RÚV? Nei, við spilaði ekki. Við spilum bara þetta, hana. En ég meina svona í gennum tíðina meinar. Nei. Nei, ég held að það sé eins og þú varst að benda á svona sögnin að þeir hafa svona í gennum tíðina kannski ekki fengið neitt pláss svona í hvað ég var að segja stórum miðlunum og þess vegna kannski hafa þeirra svona svæði verið út á landi og ég held að þetta eigi bara rosa mikið við tónlist utan á landi. Platan hún sem að Bimbo gerði og gaf út hann gerði ein stór mistök sko, platan fekk ágætisdóma sem tónlist
En þegar að gagnrýnendur tók hana fyrir, að þá heldur þegar tónlistin væri mjög góð og vel spiluð og allt þetta svoleiðis og að sönnum ætti Johnny vera betri söngvari, sem hár rétt hjá fólki, ég bara raulari, og en albúmið, Guðalmáttur, hvítur litur, nei. Þetta var það sem að feldi plötuna, það var hvítur litur á albúminu. Bimbo var svo nískur að hann tímdi ekki að gera það brúnt eins og átt að vera. Og Siggi Helgi var veikur og gat ekki fyllt í eftir en þess að albúmið átti að vera brúnt en það var snjóhvítt og það var það sem maður feldi þessa plötu en hljóðfæraleikurinn á þessari plötu frábær. Það samt þetta albúm sem varðveitist á heimili foreldra andra sem verður til þess að þetta er það sem að Andri fjall fyrir. En Árni, hvernig þessi mynd sem hún gerðir hvað er þetta? Hvað finnst þér? Hver kjarnin í henni? Þannig? Ég veit ekki, þetta er bara karakter einhver drifin saga manns sem stendur í lífsins ólgusjó og á sér fortíð og með vonir og væntingar til framtíðar en það er komin á efri ár og allt það kjarnin í henni held ég að sé bara fyrir aðra að dæma sko. En allavega þær viðtökur sem við fengið eru bara framar væntingum sko. Þannig að þetta er svona mynd að ég ætla svo að segja að hún er betri en þið haldið. Það er svo margt í henni og hún er svona óvænt. Já, fólk lesa ólíka hluti en hún allavega snertir við fólki og hreyfir við fólki. Það er alveg þetta er alvöru saga sko. Já, og fer alveg út fyrir þetta að hún er ekki gerð fyrir einhvern hóp, þú þarft ekki að hafa áhuga á country tónlist eða bara tónlist yfir höfuð til að svona saga náðu til því. Þarft ekki að vita hver Johnny King í rauninni ekki sko. Þarft ekki að muna eftir gömlu myndi Nei. Þannig að hún alltaf bara hefur svona kannski styrkleika sem flesta sögur þurfa að hafa. En er ekki svolítið óþægilegt, Johnny, að vera hérna upp á tjaldi, einhvern veginn sem persóna og fólk að fara í bíó og horfa á sig? Þú opnar því hérna mikið, þú meira svo opnar því svona hluti sem maður hefur tilfinningun og þú er aldrei rætt áður í myndinni, sem eru mjög sárir, býst ég við. Ég gerir það sko, en ég fer ekki út í neins smáatriði. Ég vil ekki fara út í neins smáatriði, ég vil bara gleyma þessu atviki og allt það. En ég er búinn að lifa með þessu í allt og mörg ár og láta þetta stjórna mér allt og lengi. Núna, eftir að þessi blessaður drengur gerði þessa mynd og að náði þessu fram sem að verður ekkert meira gert heldur en það, að nú er alveg sama. Ég er bara sáttur, þetta er búið, bara sáttur. Þannig að það er léttir hjá þér að létta þessu af þér? Það er ákveðin léttir, sko. Og ég er þeim þakklátur fyrir að hafa gefið mér þetta tækifæri og ég ætla mér að fylgja þessi eftir alveg þangað til ég tek síðasta andvarpið sem að verður vantanlega ekki fyrir þetta 30 ára eða eitthvað. Ég ætla að vera hundgamall. Já, og þá kemur náttúrulega Kóríki Norðursins part 2. Ég veit það. Þið eru hættir, þú ert hættur að eldan. Ég meina við lukum tökum fyrir cirka ári síðan og svo gekk Vinslan bara frekar snuðrulaust fyrir sig. Hún Steffi Tórs klippir hana, klippti hana og nei, nú þurfum við bara að huga að næstu verkefnum, næstu framtíð en síðan náttúrulega bara erum við að sinninni ennþá. Eins og til þess að þið koma hingað og segja frá henni? Ég er náttúrulega með hljómsveit sem heiti Goldís og við ætlum að fylgja þessu eftir með tónleikum og slík og erum að æfa núna einhver 30 lög tónleika og við erum þegar bókuð í, hvað heitir það? Þannig að ég man aldrei hvað það heitir. Ölver, já. Í nóvember. Já. Og þá ætlum við að vera með tónleika og svona skemmtilega tríð því að ég ætla
og þegar ég að spila svona eins og þetta, eins og til dæmis í Bíóparadís þegar frumsýningi var að þá flippaði ég sko og þannig nær maður upp stuði. Þá var það allt vitlaust. Já, þannig nær ég upp stuði með því að bara flippa. Þannig að við getum hvatt fólk til að sjá myndina í Bíóparadís og fylgjast svo með þegar hljómsveitin Goldie fer af stað, byrjar í Ölveri kannski, einhvern tímann í nóvember og þá mun þú ná salnum með því að flippa. Já, og svo getur vel verið að ég fara að spila einn eða með annan mann með mér í Bíóparadís. Já. Bara svona tónleika eftir. Það aldrei að vita. Sýningu. Það ýmislegt. Það verður ýmislegt brallað. Fylgist með það er ekki að missa þessu. En kæra þakkir fyrir að koma hingað. Takk fyrir að bjóða okkur. Árni Sveinsson, leikstjóri og Johnny King. Kæra þakkir. Takk fyrir. Takk. En ég sitt hérna áfram og reyni að skilja hérna heim sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Við höfum verið duglega að tala líðan barna og líðan okkar í þessu samfélagi og við höfum stundum talað líka líðan og meðferð dýra. En það kom áskorun eða svona beiðni frá dyggum hlustanda að fjalla meira dýravelferð og jafnvel sko ræða dýraníð á Íslandi, hvort það sé fyrir hendi og í hvað mæli og til okkur komin Linda Karen Gunnarsdóttir, formaður Dýraverndarsambands Íslands og hún ætlar eiginlega svona aðeins að bara kynna, mig langar til að biðja þig að setja okkur kannski pínlítið inn í málin svona fyrir þá sem ekki eru vel inn í því sem á þessu sviði og ég sá að Dýraverndarsamband Íslands fagnar í ár 110 ára afmæli. Mér langaði að spyrja þig bara fyrst svona hvaða félagsskapur þetta? Já, Dýraverndarsamband Íslands eins og segir 110 ára gamall félagsskapur. Dýravinna, þetta er svona óháð frjálsamtök dýravinna sem hafa beitt sér núna í þennan tíma fyrir lögvernd dýra, fyrir því að það sé verið opinbert eftirlit, það sé reglubundið og lagasetning til vernda dýrum sé góð og einnig að bara stuðla fræðslu dýr og dýravelferð, það er gríðarlega mikilvægt fræðslan og síðan þetta bara málefnaleg umræða, opinber umræða dýravelferð í samfélaginu sem er gríðarlega mikilvægt. Hvaða ár var þetta sem sagt? Ef við reiknum ég svo vondir reikningi 110 ára þá hefur þetta verið 1914 sem það er stofnað, 13. júlí 1914. Og á hverjir stofnuðu þetta? Eða svona var þetta stór hópur? Þetta var ágætlega stór hópur. Þetta var ágætlega stór hópur. Þetta var svona fram á fólk þarna og þá það helst var það hún Ingunn Einarsdóttir húsfreyja sem hafði bara frá barnsaldri beðið, hún var fædd í kringum 1850, minnum mig eitthvað svoleiðis og hún lá á bæn og var að beðja fyrir því að það myndi koma fram fólk sem væri tilbúið að vinna fyrir dýravelferð og hjálpa dýrum á Íslandi og það endaði þannig að 60 þá var það hún sjálf sem tók að skarið og hélt svona utan þennan hóp ásamt honum Tryggva Gunnarsinni sem var alþingismaður og fyrir alþingismaður þarna og bankastjóri Landsbankans og hann var rauninni frumherji í dýravelferð á Íslandi. Hann byrjaði að tala dýravelferð, fyrstur gaf út ritið Dýravinin. Já, Dýravinin og hann bók, svona bækur sem hann gaf út svona rit og hann fekk fjölda skáld hjálpuðunum komið og skrifuð í þetta blað, þetta rit eins og hann Þorsteinn Erlingsson og Matthías Jochumsson og og þau voru svona fram á fólkið og hugsjóna fólkið og þau eru einmitt grafin Ingunn er grafin í Hólavallakirkjugarði og Tryggvi er í Alþingisgarðinum, garðinum fyrir aftan Alþingishúsi. Af því hann sá þann garð og óskaði eftir því að hann yrði grafin þar. Ætli setjast ekki fuglar á
á leiðin þeirra svona í þakkarskyni? Jú, það mætti halda það. Það stendur líka á leiðinast Tryggva sko vernda hlinur dýrana. Ofsalega fallegt. Það er satt sko. Þau náttúrulega byrjuðu bara strax að vinna. 1914 er félagið stofnað og þau rauninni leggja fram tillögu að frumvarpi að lögum dýravelferð og verndun dýra á Íslandi í lögum og þau gera það og lögin eru staðfest 1915 á Alþingi, þannig þau bara byrja með trompi og þetta er mikill áfangi fyrir þau öll og bara fyrir landið og dýrin í landinu og þetta væri nú bara lög í 5 liðum og í dag er þetta náttúrulega miklu fleiri liðir, bara í 40 eitthvað svoleiðis og já, þannig þau byrjuðu á miklum krafti. Hvaða dýr voru það svona helst? Voru það dýr almennt eða? Á þessum tíma var náttúrulega ástandið mjög slæmt. Það sem var mjög algengt var að dýr væru rauninni í mjög alvarlegum vanhöldum. Við tala dýr sem voru ekki fóðruð, mikið svona skeytingaleysi og kuldi gagnvart þeim. Aflífun var ekki gerð án, þau voru ekki svipt meðvitund áður. Eins og er gert í dag. Geldingar voru ekki gerðar með deyfingu eða svæfingu. Þannig að þetta var allt svona baráttumál dýraverndarfélagsins. Það hét upprunalega Dýravendunarfélag Íslands. Þannig að, já. Og hvað hefur svo gerst á 110 árum? Það hefur núna frekar nýverið komið út, já, einmitt í mörgum lögum, á mörgum síðum, stór skýrsla frá Matvælastofnun ríkisins. Er það ekki MAST? Jú, er ekki MAST skammstöfun á Matvælastofnun? Jú, þú ert að tala um eftir að tala um stjórnsýsluúttekt ríkisendurskoðunar á eftirliti MAST með velferð búfjár. Það var gert, var það ekki fyrra sem hún kom út? Þú ert að tala um hana? Jú, ég er að tala um hana. Já, það er ríkisendurskoðun sem skoðar MAST. Jú, því að málið það sko að þarna 1914 þá var sko aðbúnað dýra mjög slæmur og bara mjög alvarlegur í raun og veru. Þetta var náttúrulega áður lög voru til og allt svoleiðis og þetta var bara aðri tímar og virkilega mikilvægt starf sem þau unnu þarna. En í dag er þetta náttúrulega öðruvísi en þetta er samt ekki ásættanlegt og við þurfum að hafa miklu öflugri eftirlit hérna á Íslandi. Almenningur hefur nú ekki er alveg upplýstur um það hvernig ástandið er út af öllum sem fréttaflutningi. Við erum að tala um bara mál sem að ítrekkaði vera að láta vita af og aðbúnað dýrana breytist ekki. Og það var einmitt það sem að dýraverndarsambandið lét gera skýrslu 2022 og það var hann Ágúst Ólafur Ágústsson sem vann hana fyrir okkur og hann er í stjórn félagsins í dag. Og þá einmitt báðu hann að skoða og koma fram með tillögur hvernig mætti bæta búfjáreftirlitið hér á Íslandi og hvernig staðan er. Og Ríkisendurskoðun kemst líka að bara sömu niðurstöðunni að þetta er ekki ásættanlegt. Matvælastofnun er að sýna mjög mikið langlunda geð í málum. Þau eru mjög varfærin hjá stofnunin þegar það er að bregðast við í einhverjum málum. Og líka það að vantar svona meiri eftirfylgni með málunum. Þau fá ábendingu, fara í málið og að málið er kannski alvarlegt eða ekki, eða vantar meiri eftirfylgni með málum sem er svo slæmt en þau líka eru ekki nógu vel mönnuð. Það er ég meina þau vantar fleira fólk. Dýraeftirlitsmenn eru gríðarlega fáir með við verkefnið. Verkefnið er náttúrulega risavaxið og það var áður þannig að þegar dýraeftirlit með dýravelferð var hjá sveitafélögunum þá voru það forðagæslumenn, í dag heitir þetta dýraeftirlitsmaður eða fólk. Þannig að það voru þeir fleiri, voru hlutastörfum og voru fleiri á hverju svæði fyrir sig en núna er þetta 6-7 dýraeftirlitsmenn og þeir eru bara með allt landið, skipta með sér landinu, þetta er rosalegt. Við erum að tala um 5.000 starfsstöðar sem þetta fólk á að hafa eftirlit með ásamt náttúrulega hérastýrlæknum og eftirlitsstýrlæknum, þannig að þetta skiptist niður, þetta er alls ekki margir. Það bara þarf að auka þetta, en líka það gerist það með lögum 2013 að þá er rauninni fá mjög góð lög á mörguleiti, þau náttúrulega eru ekki fullkomin en þau eru bara góð
og þá náttúrulega líka eftirlitið, það breytist þegar það kemur ferunni frá sveitafélagunum til Matvælastofnunar og þá fækka eftirlitsfólki og stöðugildin eru færri, þau voru 12 en eru þá orðin 6 minnir mig og þá þetta skipt upp í 6 svæði og þá hver og einn að sjá sitt svæði og þetta náttúrulega bara risavaxið fyrir Og þetta þá byggt á einhverju afneitun eða á þeirri trú og að ástandi sé orðið það gott að þurfi ekki meira eftirlit eða er verið að reiða sig á ykkur og almenning að það er náttúrulega mikið af ábendingum ekki sem berast frá bara fólki sem að... Jú, algjörlega, það er náttúrulega líka það er verið að reiða sig mikið þarna á almenninga. Þetta þess að þetta eftirlit í staðan fyrir að vera þetta reglubundna eftirlit þar sem að forðagæslumenn fóru einu sinni ári í heimsókn og voru að taka út forða og bænda og þetta heimsóknu á sem búfé, ekki gældir reglar heimsóknir einu svona ári en bændu voru vissir það það kemur einhver frá yfirvöldum skoða aðbúnaðinn en í dag það þannig að eftir 2013 þetta fer til Matvælastofnunar alveg eftirlitið að þá það þannig að að þá það þannig að þetta breytist að þá fækkar eftirlitsmönnunum og þetta fer í áhættu með eftirlit sem að raunin þannig að þeir fara sjaldnar stofnunin fer sjaldnar í staðinn fyrir einu svona ári. Hvað orðskrýp það? Áhættu miðað Já, raunin bara á þeim bæjum sem að sýnt að gengur vel, það hugsa vel dýrin að þá raunin minni áhyggjur og það raunin ekki eins mikil áhersla á kannski að fara svona oft. En það sem sagt miðað við það eins og til dæmis í bara nautgripum að í staðan fyrir að fara einu svona ári alltaf á starfsstöðun eins og var einu svona á nautgripunum sem eru innilokuð að það kannski á 3 ára fresti, það miðað við það 3 ára fresti sem náttúrulega langur tími en það sem að gerast líka út af því að það að koma mjög mikið inn á ábendingum til Matvælastofnunar frá almenningi sem mikilvægt að þá rauninni þetta svo mikið ábendingum og þeim ber að fara og sinna því að þá þau með einhverja áhætlun að heimsækja 20% bæjana á hverju svæði en það þýðir það að ábendingarnir eru svo margar að stofnunin ekki að ráða við að fara einu í þessi 20% heimsóknir sem þeir ber að gera samkvæmt bara sínu markmiðum fyrir árið þá þýðir það kannski að eins og þú værir bóndi með nautgripi að þú fáir ekki heimsókn fyrir eftir 4 ár, en fyrir 3 ár getur fæst aftast bara því þau eru bara að drukkna. Og finnst þér þetta hafa svona, eða finnst ykkur þetta hafa þær afleiðingar að sem sagt að það sé verri aðbúnaður dýra að þá raunverulega sopni menn á verðinu dálítið og hvað, er mönnum ekki treystandi sem sagt fyrir, bændum ekki treystandi fyrir því að hafa þetta í lagi eða þannig? Jú, auðvitað trúi því og auðvitað eru til mjög góði bændur sem að hlutendur eru bara í mjög góðum málum og aðbúnaður dýrana mjög góður en svo eru líka aðrir sem að ekki nógu góður og svo getur líka bara ýmislegt gerst. Þetta náttúrulega, það skiptir máli að það sé aðhald bara með þessum, þetta atvinnurekstur. Þetta náttúrulega ekki forréttindi, þetta dýrahald, búfjárhaldi, þetta ekki forréttindi, þetta ekki mannréttindi, þetta eru forréttindi, menni ég. Og það þarf náttúrulega að veita þessu aðhald, þetta atvinnurekstur og okkar svona sjónarmið hjá dýravernarsambandinu að þetta ætti að vera leyfisskylt að vera með búfé út af því að þá það bara algjörlega skýrt að ef þú ferð ekki að lögum og það náttúrulega fer eitthvað ferli í gang og þú ferð ekki að lögum og úrbætur ekki gerðar á staðnum að þá getur viðkomandi mist leyfið þá það bara alveg skýrt. Þetta ykkar hugmyndir og þið setjið líka fram hugmyndir það ekki að þetta eftirlit að þar sem að þið álíktið að Matvælastofnun raunverulega þið ráði ekki við þetta eftirlit eftirfylgrinni og eftirlitinu ábótavant að þið mælist til þess að það veri stofnuð búin til ný stofnun ekki sem sérstaklega einbytti sér að dýravelferð. Jú, að því að þetta stórt verkefni og það eru of fáir að sinna því okkar mati og það bara þetta bara, algjörlega nauðsynlegt að fjölga dýraeftirlitsfólki og öllu í kringum þetta
En það líka bara hvernig tekið á málunum sem þarf að skoða og það líka það sem að ríkisendurskoðun benti náttúrulega á og einnig við í okkar og líka í skýrslu dýraverndarsambandsins reynslu af eftirliti mast með velferð búfjár að það bara allt og varfæri nálgun. Það líka það sem fólk svo ósátt við, það að tilkynna. Fólk tilkynna og lætur vita. Svo horfir það upp á að aðstæður dýranna eru ekki breyttar. Og það líka það sem ríkisendurskoðun benti á. Alltaf ár eftir ár eru hagi dýranna eins, frávikin, það látið vita frávikum en þrátt fyrir það breytast aðstæðarnar ekki. Og það það sem líka svo alvarlegt. Og svona sjáum við líka það sem líka eina ástæðan fyrir því af hverju dýraverndarsambandið leggur til þetta verið tekið út Matvælastofnun sem dýravelferðin þessi málaflokkur sem tekið þann út líka bara út af því að það alltaf þessi hætta á svona hagsmuna árekstri á milli matvælaöryggis og matvælaframleiðenda kannski hagsmuna þeirra og síðan dýravelferðina og við sjáum það til dæmis í svínaræktinni þar sem að það alveg skýrt í lögunum bæði lögum og í reglugerð svínahaldið að það má ekki halaklippa grísi ódeyft það samt gert og við erum að sjá yfirleitt ekki að bræðast við því og þetta sé lögbrot. Þetta lögbrot og þetta dýraníð það var að klippa í sundur hala ódýft á grísi á grísum sem eru undir 5 daga gamlir þetta náttúrulega bara alls ekki í lagi þetta náttúrulega dæmum svona hagsmuna árekstra sem að dýravelferðin verður undir. Já, af því að öðru leyti finnst mann eins og það fari saman, sem sagt, góður aðbúnaður dýra og þá raunverulega kannski bara svona lífvænlegra umhverfi sem ætti þá eiginlega að skila sér til, sem sagt, neytandans, að það sé þá einhvern veginn líka betra fóður fyrir mannskepnuna Já, algjörlega þannig að það finnst mann ekki að vera hagsmunaárekstur en það sem hagsmunaárekstur líklega vegna þess að eins og líki hænsnarækt og öðru það þetta að þá það magnið sem að það framleiðandinn sem vill eiginlega fremja lögbrot jafnvel til þess eða hímast á þessu gráa svæði til þess að geta framleitt meira En hvernig af hverju Matvælastofnunin af hverju hún með þeim sem að selja vöruna í liði það skil ég ekki Það líka á hennar stofnunar herðum stofnunarinnar líka matvælaöryggi þetta rosa mikið verkefnum sem þau hafa langur listi þetta mjög mikil verkefni sem þau hafa og rauninni þau eru með matvælaöryggi líka og fylgjast með frumframleiðslu á Íslandi og af matvælum sem náttúrulega líka dýraafurðir en en það þarf klárlega að okkar mati að kljúfa þetta í sundur þetta sé bara alveg sér að því að það þarf ykkur að vera málsværi dýrana og þá á þannig hátt að málin klárast þannig að dýrunum sé hólpin við erum að sjá það oft að dýr þurfa að þjást og meðan málir í ferli jafnvel ár eftir ár og það stendur alveg skýrt í lögum velferð dýra að dýr eigi ekki að þjást það eigi ekki að líða sársauka og eða hungur og aðra vanrækslu málin í vor sem voru hross sem voru haldin á einhverjum uppnöguðu hólfi voru ekki með vatn það var látið vita lögreglan látið vita á 15. kvöldi að þessu og Matvælastofnunin náttúrulega upplýst þá líka væntanlega morguninn þegar Matvælastofnunin opnar og það var ekki farið og athugað með hrossin fyrir á mánuði þannig að hrossin voru ekki með vatn en manneski sem tilkynnti fór með fóður til þeirra, gaf þeim hey en þau voru vassljus allan í þennan tíma þetta náttúrulega bara, dýrin voru þarna bara í hættu þeim leið hræðilega og þetta þeim boðið upp á hér á Íslandi það skýrt í lögum og það á að bregðast við til vernda dýrum það þarf að vera miklu fljótari, miklu hraðari málsmeðferðir í þessu og það þarf að styrkja stoðir dýravelferðar þannig að þetta sé málið séu leyst dýrunum í hag og þessu hólpi. En ef að þillum séð einhverjir kæra lögbrot ef það eins og með grísina, þú vilt segja að það lögbrot að klippa halana að
þá það náttúrulega líka bara þá það oft svo löng ferðlir, ekki svona þegar þið komið inn í lögfræðikerfið þannig að þá vantar eitthvað svona einmitt bara einhver viðbragðsflýti til þess að bjarga málum. Já, og svo það nú líka eitt að með nýju lögunum 2013 sem eru bara prýðileg lög að þá að sett inn að MAST gæti eitt kært illa meðferð á dýrum til lögreglu. Þannig það getur það engin nema stofnunin. Þannig ef stofnunin tekur það ákvörðun að málið sé þess eðlis að eigi ekki að kæra það, þurfi ekki að kæra það, málið sé ekki það alvarlegt, að það náttúrulega ekki kært. Þetta nú svona frekar, finnst manni skrítið. Já, sérstaklega því að við erum að sjá það sko að stofnunin, mitt svo að tala hérna í Ríkisendurskoðun, þetta langlunda geð, við erum að sjá það. Eins og til dæmis mál hérna með búið að vera í mörg ár hérna í Borgarfirði, að hérna í Þverárhlíðinni, það sem er sauðfjárbúskapur, það sem að málin hafa bara verið í ólægi mjög lengi út af því fólki sem er með dýrin hefur ekki getu verið vera og þannig að dýrin eru að þjást þarna mjög mikil, þau eru að bera bara sko undir beru lofti og ekkert eftirlit með þeim þannig að þau eru bara þarna án burðarhjálpar 1000 eða 100 dýra þar að segja og hérna dýrin eru veik og hérna lömbin eru veik mörg þarna og allan í vor því ég fór þarna og það var alltaf kvarta undir þessu hún Steinunn Arndóttir sem að dýravinnur og hefur mikið verið að vekja athygli á þessum málum, hún tók myndir og fór bara með þetta í fjölmiðla því hún er búin að vera tilkynna til MAST og breytist ekki neitt og svo alltaf dýrin vera þjást og hérna enga breytingar á högum dýrana og þá rauninni metur stofnunin það svo að dýrin sé ekki að þjást þannig að það þurfi að vörslusvipta sér völd taka dýrin af fólkinu eða rauninni að sé eitthvað bústjóri sem taki þetta yfir að hálfu þeirra sko. Það var ekki niðurstaðan, þarna voru sko dáin lömb út allt, ég sá allan 2 þetta ekkert eðlilegur búskapur. Þetta kallar náttúrulega á líka fyrsta ef að stofnunin sem eftirlitsstofnunin svo eina sem getur kært og það ekkert eftirlit með eftirlitsstofnuninni þá kallar það svolítið á svona einhvers konar aktivismi eða aðgerðir af hálfu þeirra sem að bera hag dýrana fyrir brjósti eins og þetta og þá komum við til dæmis eins og á hvölunum og hvaða fleiri svona mál eru hérna, eru þið til dæmis líka með hvalina í ykkar, eru þið mest með búdýrin eða hvað? Já, sko, sem svona við erum með, sko, það er náttúrulega gríða mörg mál, það vantar ekki verkefni því miður í þessum málum. Þið flokki eða sem dýranýð? Sem er bara, það sem að þarf eitthvað að gera, það þarf eitthvað að breyta og laga og það er bara mjög mikið og dýraverndarsambandi er náttúrulega að, sko, þetta eru bara félagsamtök og það er rekið á félagsgjöldum og styrkjum, þannig að við erum að reyna að undirbúa okkur fyrir það að geta ráði starfsmann, það er svo mikið af verkefnum, við þurfum að hafa starfsmann. Og við getum rauninni bara tekið svona ákveðnar áherslur og við erum með þetta búfjár eftirlit, það sem við höfum mjög miklar ágjur af. Dýr þurfa að hafa vernd á Íslandi og það er líka að skoða bara eftirlit með velferð gærudýra líka. Þetta er náttúrulega mjög stórt verkefni og fáir sem að sinna því, virðist vera, skipulagði þessu þannig. Og svo náttúrulega er hvalveiðarnar og við höfum mjög miklar ágjur af þeim. Það er alveg sýnt að þetta er andstætt lögum með velferð dýra. Dýrin náttúrulega þjást þarna gríðarlega. Þegar skotin geiga eða eitthvað gerist, það bara kom í ljós að það var mjög hátt hlutfall, með eitthvað hátt í 40% dýrana sem að þjáðist bara mjög, mjög mikið og lengi. Þáði þetta dauðastríð sem við viljum ekki að dýr upplifi, dýr er ekki að þjást. Þannig að það er bara kafli í íslensku sögu sem það bara ljúka. Það á bara að hætta hvalveiðum á Íslandi. Alveg. En hvernig finnst þér það ganga svona? Þú veist, eins og þetta er náttúrulega búið að ganga bara á ýmsu og svo einmitt er fólk bara sem einstaklingar og dýravinir sem að beita sér og fara, vilja vekja athygli á aðstæðum dýrana og það eru skrifaði greinar og svoleiðis en svo var þetta svona hitamáli ríkisstjórnin náttúrulega og talaði um lögin og síðan einhvern veginn finnst mann eins og sé bara þæft og svona einhvern veginn kemur engin niðurstaða í þetta mál. Nei, en við verðum bara að sjá svona hvað gerist sko, það er náttúrulega verið að skoða þessi mál hjá ráðuneytinu þannig að og náttúrulega líka bara í ríkisstjórninni örugglega, þetta verður örugglega erfitt en við bara ætlum að vera vongóð og þetta sé, það er bara niðurstaða vísindalega rannsaka, það er bara búið að skoða þetta
eftirlitið, Matvælastofnun var með eftirlit með þessu og það var sýnt fram á að þetta er þjáning, gríðarleg þjáning fyrir þessi dýr og við veiðum bara dýr ekki svona, við aflifum dýr bara ekki svona. En flokkast þetta þá sem, sko þetta flokkast bara sem dýraníð? Já, dýraníð í boði stjórnvalda? Það bara engin spurning að það tæki 84 klukkutíma fyrir dýr að deyja með eitthvað sprengiskutla í sér nokkra svoleiðis, þetta náttúrulega bara ólýsanlega kvalir sko og er bara óasætt að þetta sé. Og talandi hagsmunaaðila í nútímanum 2024 sko. Talandi samruna hagsmunaaðila og eftirlit þá hagsmunaaðilinn sá sem sér veiðarnar, hann einhvern veginn spurður álits og það hann sem einhvern veginn fær að ráða virðist vera svolítið sem er dálítið furðulegt sko, finnst manni. Já. En hvaða fleiri svona dýra? Það þarf líka að vera náttúrulega hans þeirra hvals HS, það náttúrulega að vera í sambandi við þá líka með þessa hluti en þetta er bara allega dýraverndarsambandi klárlega á móti þessu, það er bara að ljúka þessum gamla. Finnst ykkur vera að hlusta á ykkur þegar þið komið að máli við stjórnvöld? Ég vona það ég vona það en við trúum því náttúrulega að fólk vilji dýrum vel og það er náttúrulega bara framtíðin okkar mati er bara aukin dýravelferð og meiri svona viðurkenning á bara að það dýr þau eru skynigæta verur og það er líka það sem var sett inn í lög dýravelferð 2013 og er svona mjög mikið framfara skref sko bara í heiminum raun og veru mjög fá lönd sem að hafa þetta að það er viðurkennt hér á landi að dýr eru skynigætar verur þannig að þau rauninni eru með sitt eigi svona gildi og þau finna til og hafa tilfinningur á það bara svona svo við, þannig að við þurfum að gera ráð fyrir því og þetta er bara mjög gott að þetta sé þarna í lögunum. En eins og þú segir þá njótaðu samt sem áður ekki löghelgi, er það ekki orðið sem hún notar, lög, eins og við getum varið okkur eða það er hægt að þau geta ekki náttúrulega... Nei, þau náttúrulega þurfa að hafa eitthvað málsvara. Það er algjörlega nauðsynlegt og þess vegna eru svona óháð félagsamtök eins og dýraverndarsambandið og fleiri samtök, það eru fjöldi samtök á Íslandi, virkilega flott hugsunarfólk á Íslandi sem er að vinna að dýravelferð á ýmsan hátt, bæði eins og til dæmis dýrahjálp og villikettir, villikanínur og dýrfinna sem að sjálfboðastarf sem fyrir að leita að týndum dýrum, kattholt sem er búið lengi, þetta er fjöldi samtaka, þannig að og samtökum dýravelferð í Íslandi sem hafa verið að berjast í og vekja athygli á blóðmerahaldinu voru stofnuð upprunalega í kringu það þannig að þetta er bara virkilega flott starf. Hvað myndu þú segja, nú var einmitt sko þessi diggi hlustandi og áhrifandi bað okkur að spyrja dýraníð sérstaklega sko, ég veit ekki alveg hvort það er hvað tölur það en bara hversu algengt það er, þú lýsir nú einmitt grísunum og ég er að meina þá líka við eins og markvist, ekki þá bara á einstaka bæjum, heldur svona, það eru hvalveiðarnar á hvaða fleiri sviðum eða hvaða fleiri dýr er þetta að tala að verði fyrir dýraníði? Það er bara eiginlega sko, það er rauninni bara í öllum málaflokkum dýra sem eitthvað má laga, það er alveg svoleiðis, bara svo blóðmerahaldið, það er náttúrulega líka búið að fjalla mjög mikið það er náttúrulega eitthvað sem er bara svona pari við hvalveiðarnar sko, þú veist, á ákveðin máta að því leiti að það er líka eitthvað sem að bara afleggja. Þetta er náttúrulega mjög mikið inngrip að taka svona mikið blóð úr dýrunum, mikið álættur og ótamdar hissur, þær fara inn á bás. Þannig að öllum þessum foreldrum sem er slátrað bara til þess að viðhalda þessum iðnað því það þurfa að vera fylfullar til að geta framleitt þetta hormón sem er síðan nýtt til þess að framleiða frjósemislyf fyrir svín með nýtt erlendis. Þannig að þetta er svona hringur mjög sorglegur hringur þar sem að dýrin þurfa að líða til þess að við getum framleitt eða við manneskjurnar verum að framleiða meira kjöt að nýta meira hver gilda getur eignast á fleiri afkvæmi og oftar miklu fleiri afkvæmi en hún rauninni ætti að geta haft og hefur ekki nógu spena þannig að þessi grísir deyja út og hún getur ekki fætt á alla þannig að þetta er bara alls ekki nógu gott. Og svo það hænurnar, er það ekki? Það hafa nú stundu komið rataði fréttir, greiinn, það eru nú svona svolítið miklu máleysingjar. Og sumir svona myndi segja að þær veri ekki, myndi jáfnvel flokka þær ekki sem mjög skynigettar. Það er svona smá stigveldi fyrst manni, sko, hvalir eru
vissulega taldir vera skyningætar verur en svo svona tala kannski fæstir að virðingu fyrir hænum. Það ekki kannski bara að því að fólk kannski þekkir ekki þessi dýr? Jú, hann er líka það erum kannski mörg svona fjarlæg sumum dýrum, eins og þessum dýrum sem eru bara svolítið lokuð inni, það er þá eins og svínin sem við sjáum aldrei nema kannski í húsdýragarðinum og svo hænurnar sem eru mikið til lokaðar inni þannig. Ég man ekki til þess að einhver hafi svona einhverjir upplýstir aðgerðasinnar og dýravinir hafi farið svona til þess að frelsa hænur í kjölfara fréttum að þær séu lokaðar inn í stórum hópum eða manstu eftir því svona átaki? Nei, það hef nú ekki verið svoleið sko en ég held að það muni heldur ekki leiða til neinna breytinga. Þetta er sko þetta alifugglahald og svínahaldið, þetta er náttúrulega þauleldi að kallast, verksmiðju búskapur, þetta eru bara, dýrin eru bara eins og einingar, þau eru ekki að upplifa það að fá að njóta svona síns eðlilega atferlis, þau eru lokuð inn í búrum, það hænurnar þá til dæmis, það reyndar búið að eitthvað banna það og þau eru samt í mjög þröngum aðstæðum, þau eru svona lausagöngu á að vera og síðan eru svínin náttúrulega, þau eru oft í svona mjög þröngum stíum öll saman kannski eða gildurnar í mjög þröngum aðstæðum og þetta er náttúrulega bara þeim leiðist alveg hræðilega. Það er líka það sem að er í þessu þauleldi að jú, það eru þrengsli og það en þeim leiðist líka mjög mikið. Þau fara aldrei út, þau eru bara inni og það eru svo mörg dýr saman og þess að til dæmis vera að halaklippa grísina út af því þau eru svo mörg saman og þeim leiðist svo mikið og þeir byrja bara að naga halan okkur öðru. Það er ástæðan fyrir því að halin er tekin. Þannig að auðvitað eru ykkur bæir sem eða staðir, bæir sem eru það bara litlir með litla framleiðslu á þessum afurðum frá dýrum. Kannski ekki að halaklippa, maður veit það ekki en en maður veit það ekki. Hver ætti að hafa eftirlit með því, sko, maður myndi vilja ef maður fyrir í búð til dæmis og er að kaupa egg þá langar maður til að kaupa egg sem eru það heitir alls konar eitthvað merkt hamingjusamar og lífrænar og eitthvað svoleiðis en það er svolítið merkilega lítið upplýsingar samt. Sko, þú þarf að setja bara náttúrulega eitthvað auglýsinga eða eitthvað nafn á eggjabakkan og það er ekki svona eins og stimplun eða vottun sem vottar einhverja jákvæðni eða finnst þér vanta hvatakerfi svona inn í matvælaframleiðsluna? Það allan að þarf klálega sko að breyta einhverju, til dæmis verður að kaupa lambakjöt í haust einhver tíman, að kaupa lambakjöt það gæti það verið frá bæ til dæmis sem var í fjölmiðlum hérna í voru allt villust út af því að þau dýr fara líka í sláturhúsið og þær afurðir fara bara líka inn á markaðinn. Það eru upplýsingar sem við höfum allavega. Það er ekki tekið frá og svo líka það að bændur sem að er ekki að, sko, að fara að lögum og dýrin þjást þeir fá alveg styrki áfram. Það er alltaf styrki, það er alltaf svona stuðningsgreiðslur til bænda kerfið er byggt þannig upp og það er ekki, þeir miss ekki það. Nei, þannig að það er, neytandi getur ekki veitt aðhald með því að kaupa ekki þetta lambakjöt til dæmis. Þannig að þeir neytandi vita ekki hvort að þeir sé að fá kjöt frá bóndanum sem hugsa vel dýri sín eða frá bóndanum sem gerir það ekki og er í vandræðum með málinn, skilur sem er líka slæmt fyrir neytendur, sko. En málið bara það að það er bara að fara að taka miklu harðar á þessu málum, fylgja sem miklu betur eftir, að það er að breyta eftirlit með velferð dýra, þannig að þetta verði eitthvað sem að við getum treyst á hérna og dýrin rauninni fái það sem að þeim ber, það er sér lögvernd sem þeir hafa. Það þarf að vera öflugt eftirlit hérna með þessu og það er að skipulta einhvern veginn öðruvísi, sko, frá okkar sjónarmiði í dýraverndarsambandinu þá ætti að vera allavega einu svona ári sem að hver og einn búfjáreigandi eigi von á því, gott sem er með kindur eða hesta eða hvað það er, heimsókn frá Matvælastofnun eða frá þeim sem verð með eftirliti, þá eins og okkar sem við leggjum til er þá dýraverndarstofa sem maður myndi sjá það, en allavega þá verði þetta aðhald til sem að fylgi því eftir og síðan ef það er eitthvað brotalögum þá er bara tekið á því að það setja í ferli og það sé þannig gert að dýrin sé ekki að þjást. Þetta sé almennilega gert þannig að dýrin sé ekki að þjást og málin séu kláruð, annarkvæmt úrbætur og gerðar og það sé fylgt mjög hratt eftir, úrbætur eða ekki og þá er það einhver afleiðingar og breytingar þar. Þannig að dýrin sé ekki
þau sem að sé alltaf taka á sig að þurfa að þjást. En þá þetta eiginlega því að mér finnst þetta eins og maður hafi notað orðið dýraníð einstaka skepnu eða samband mannskeppnu við skepnu dýr sem sagt sem eiginlega bara það er svona ofbeldisfullt svona dýranýðingar og slíkt hryllingur og svo fer það yfir í að vera svona eins og ég veit ekki hvað, svona eins og bændur kallast sem eru dýranýðingar þá eða einhverju slugsar eða fara með illa meðferð á dýrum. En oft getur þetta líka verið sko félagslega vandamál. Það getur líka verið eitthvað sem hefur skeð bara allt í einu eða bara einhver vangeta sem er fyrir hendi. Kannski það bóndin einhverja aðstoð og þetta er náttúrulega eitthvað sem eins og bændasamtökin mættu rauninni vinna að. Það er bara svo þetta er erfitt starf, bændur vinna mikið einir, fá sjaldan frí. Þannig að þetta er erfitt á sáluna líka, þetta starf og það þarf náttúrulega að bændasamtökin þurfa líka kannski og líka bara svona kannski samfélagi kring, sveitafélagið, svona þarf að vera eitthvað svona net líka fyrir bændur á okkar mati. En það þarf bara að vera miklu betra ferli hérna í gangi og miklu öflura og betra eftirlit skipulagi af því þetta lítur svolítið út eins og það hefði verið einhvers konar sparnaður hérna 2013 að minkast niður á svo svona mikið, fara með þetta í áhættu með eftirlit. Bara við sjáum það núna að það hefur ekki skilað árangri af því að við erum að fá upplýsingar sko dýraverndasambandið, við fáum alveg ábendingar líka og við sjáum það bara að þetta er ekki ásættanlegt. Það eru fleiri svona mál sem þetta er áralöng mál sem að dýrin eru bara í sömu aðstæðum ár alltaf verið tilkynna, breytist ekki. Einhverju leyti þetta finnst manni svona sameiginlegt sem maður heyri hérna við Rauðaborðið mikið í svo mörgum málaflokkum það vöntunin á eftirliti eiginlega bara á öllum sviðum og vöntunin á eftirfylgni með góðum, ef það eru góðar aðgerðir þá vantar eftirfylgnina. En það sem ég var að hugsa áðan með þetta dýraníð sko, það er einmitt svolítið leiðinlegt þegar að þessi dómur yfir þá kannski sem eiga ekki bara dýrin eiga bátt heldur mannskepnundan líka eiga bátt sem sagt vegna einhverja og eiga þá kannski ekki skilja að vera að kalla dýranýðingar en þetta er allavega vanræksla á sér stað á svæðinu en svo finnst manni eins og kannski dýranýðshugmyndin það sé hægt að nota orðið dýranýð samt til dæmis eins og meðferð okkar á hvölum sem er ekki einn einstaklingur á móti einu dýri en það er orðið einhvers konar svona það er svolítið gróft hvernig er það ekki hvað við leifum á mörgum sviðum og gagnvart eins og svínunum sko. Þannig að það er einhvers konar dýranýð. Við erum bara að nálgast þetta nýjan hátt. Við náttúrulega erum kannski svolítið svona á tímamótum. Það er mjög mikla breytingar í samfélaginu og tæknibreytingar og bara breytingar til góðs á bara svið mannréttinda og vonandi líka umhverfisverndar að við séum verða meira meðvituð og það er náttúrulega bara heimurinn eins góður og fólki sem er í honum. Þannig að það er bara svolítið okkar að stíga skrefið og rauninni bæta til dæmis eins og í okkar málflokki það er náttúrulega bara auka velferð dýra, það er náttúrulega að auka fræðslu og dýraverndarsambandið það er náttúrulega bara líka að verða bara svolítið öflugra. Við erum 6 manns sem erum í stjórninni og við þurfum eignast starfsmann og helst starfsmenn eða starfsfólk og bara byggja upp öflugt félag sem er bara félag dýravenna sem er málsvari dýrana í samfélaginu sem veitir svona yfirvöldum þrýsting. Þau náttúrulega eru að vinna sitt starf yfirvöld og þau náttúrulega eru líka vissulega málsvara dýrana, Matvælastofnun á að vera það náttúrulega. En það þarf líka þetta utan að koma til afl. Þannig að dýraverndarsambandið er félag almennings. Getur við bent hlustendum og áhorfendum á vefslóð eða einhvern stað til þess að ef mann vilja gerast félagar til dæmis? Já, það er dýravend.is. Það er að gerast félagi þar og einn er þetta að gerast bakhjarl dýraverndarsambandsins og þá er maður orðinn dýraverndari sem veitir svona mánaðarlegan stuðning og það er unni það fél sem við erum að nota þá til að geta haft starfsmann.
Finnst þér að fara eftir aldri, finnst þér yngra fólk vera meðvitaðra dýravernd eða þetta bara, eða ákveðum svæðum, hefur tekið eftir einhverju svona sem? Það er alltaf mjög mikil hreyfing hjá ungu fólki, mikil aukning á meðvindun bara hjá ungu fólki dýravelferð, mjög mikið ungu fólki sem er til dæmis að borða minna af dýraafurðum eða ekki, þá svo grænmetisætur eða vegan, þannig að það er alveg, mikil áhugi í ungu fólki. En það er líka eldra fólki og dýraverndarsambandið er búið að vera til mjög lengi, þannig að við erum alveg líka með eldri félögum sem hafa verið félaga lengi, sko. Má ég spyrja þig sjálfa svona undir lokin, hvernig kom til að þú fórst að beita þér og vinna svona markvisst í þessum máli? Já, ég bara síðan ég var krakki þá hef ég alltaf haft rosalega mikinn áhuga á dýrum. Ég var svo lánsum að fá hest í jólagjöf þegar ég var 11 ára, ég og systir mín fengum hest og eftir það þá bara var ekki eftir snúið, það snýðist bara allt þennan hest og mér þótti svo vænt hann og ég vildi að hún liði alltaf sem best og svo bara kviknaði þessi áhugi á dýrum og ég ákvaði að ég ætlaði að vinna fyrir dýravelferð, vissi nú ekki hvernig, þannig ég fór í menntaskóla var ég alltaf að skipta ég byrjaði að vera með teiknimyndafyrirtæki og fræða fólk dýravelferð og ég ætlaði að vera lögfræðingur, ég ætlaði að vera dýralæknir, ég ætlaði að vera fjölmiðlamaður, svo alltaf að tala dýrin, sko. Svo endaði þetta þannig ég fór í hestafræði því það var náttúrulega bara mínar ær og kýr, það voru hestar og það var bara alveg dásalega skemmtilegt að fara á Landbúnaðarháskólann og Hólaskóla að læra það. En þegar ég var 18 ára þá var internetu svona frekar nýlegt svona þessum árum og þá rækst ég á mjög frumstæða heimasíðu sem hét dýravend.is og þá var það áttræð kona sem var formaði félagsins þá, hún Sigríður Ásgeirsdóttir heitinn sem var með þessa heimasíðu áttræð og sinnti félagin, hún var ein að sinna því og var alveg að gera sitt besta sko með hennar aldur og fór oft í blöðin og var að benda mál og mjög flott kona og ég hef samband við hana því ég tók þátt í friðarástefnu þegar ég var 20 og í Ráðhúsinu og mér langaði svo að dýraverndarsambandið yrði þar með kynningu eftir ráðstefnuna og var alveg rosa stressuð að hringja í hana, ég held bara ég myndi ekki hafa mig í það og svo hringdi ég hana og hún bara já, ég er bara til að koma að vera með þér og kynna dýraverndarsambandið þarna og ég held að ég hef aldrei bara eins stolt á ævinni að sitja við hliðin á henni þarna á ráðstefnunni og svo bara kynntist ég henni og hún fræddi mig ég fór oft í heimsókn til hennar og hún fræddi mig dýraverndarsambandið og starf félagsins og svo bara síðan þá hef ég alltaf verið svona viðlóðandi félag, ég hef verið nokkru sinnum í stjórn og svo bauð ég mig fram sem formann 2022 og hef verið síðan og ég er bara stór huga og bara rauninni bara mjög þakklátt öllum þessum frumherjum þessa sambands og svona fólki sem hefur verið áður eins og henni að bara láta þennan draum þeirra rætast rauninni, taka þátt í því að láta þennan draum rætast að við séum með mjög bara öfluga og góða dýravernd á Íslandi sem bara við getum verið stolt af og færa þetta bara svona á næsta skref svolítið og getum það. Getur ekki Ingunn sem að hún bað fyrir því að einhverju þannig að þú hefur eiginlega svona komið inn í bæinn. Já, ég allan myndi vilja gera mitt besta þannig að þessum bænum hennar sé svarða sko. Hún var bara alveg ótrúlega kona og vann mikið fyrir félagið og til dæmis gaf félagið út tímarit sem hér dýravendarinn, það mjög margir sem kannast við það, svona kannski eldra fólk, það var gefið út 1915 til 1983 og kom út bara mörgur sem ári svona tímarit sem að hún vildi að sagði sko, það er svo gríðarlega mikið að fræða fólk dýravelferð og sérstaklega krakka að þau alveg með sér samkennd með dýrum því þá byggjum við upp betra samfélag og líka bara betra samfélag fyrir dýrin að þau séu sé ekki að þjást og þeim líði vel þannig að það var svona hennar sín og hún læði út pening fyrir því sko, hún bara ég skal borga það hún var alveg frábær kona. Og merkilegt að þú kemur síðan innan úr friðarpælingunum inn í dýraverndina. Hver svona tengsl dýraverndar og friðar? Já, þetta var svona bara starf sem ég tók þátt í þarna og var mjög gaman að vera með í. Þetta var svona friðarhreyfing, þetta var svona ráðstefna fyrir ungt fólk frið í heiminum. Og ég bara hafði svo mikinn áhuga á dýravelferð, ég bara ákvað
fá að tróða því þannig Já, maður finnur alveg tengslin sko, en það er ekki alveg það er ekki augljóst tengsl. Nei, en það var þannig. En það er bara raunverulega friðurinn byggist á samkennd manna á millum og raunverulega friðurinn, við kannski tölum ekki nógu oft það að friðurinn gæti líka grundvallast á því að við værum með samkennd gagnvart dýrum og vera í friðsamlegu samskiptum, eitthvað svoleiðis eða hvað. Algjörlega, og ég held það bara líka að því meiri samkennd gagnvart dýrum, því betra bara verður samfélagið okkar. Því þá erum við bara með þessu umhyggju fyrir þeim sem eru mállausir. Dýrin eru það, þau geta ekki varið sig og bara að þau séu partur af samfélaginu okkar og ég held bara að okkur líði bara öllum betur, ekki bara dýrum með það. Já, það er náttúrulega allir sem hafa verið svo heppnir að fá að vera í tengslum við dýr, skynja það einmitt fljótt að þetta eru skyni getar verur og það er svona yfirleitt mjög bara upplífgandi og heilandi að vera nálægt dýrum og vera í samskiptum við dýr, þótt að samskiptinni séu ekki gegnum orðin. Já, það er algjörlega þannig, sammála því. En þá held ég verðum að hætta ekki í dag og við bara verðum að leggjast á bæn að Íslendingar verði sannlega við megum vera dýravinir í framtíðinni, samtíð og framtíð. Já, og svo ætla dýraverndarsambandið að halda upp á þennan stóra áfanga að vera 110 ára. Við ætlum að gera það núna í nóvember. Við ætlum að gera það núna 16. nóvember og í salnum í Kópavogi og Forseti Íslands ætlar að opna að setja afmælishátíðin okkar og við erum rosalega þakklátt fyrir það og bara hafa svolítið fögnuð. 16. nóvember, það er afmæli Jónasar Hallgrímssonar, já, hann var nú aldeilis dýravinur og skrifaði, það er mikil, já, eins og þú sagðir í dýravininum, það er mikil tengsla milli skálda og rithöfunda og dýravina. Meðal annars í þessu tímariti. Þannig að þetta verður nú skemmtileg uppákoma og gaman að heyra af henni til hamingju með afmælið. Takk fyrir. Linda Karin Gunnarsdóttir, formaður Dýraverndarsambands Íslands sem er 110 ára í ár. Þakkaði kærlega fyrir að koma og tala dýravernd, dýraníð og kerfið eins og það er, kerfið eins og það þarf að verða og afstöðu okkar. Og þetta var dyggur hlustandi samstöðuverðnar sem að óskaði eftir því að við myndum tala meira dýravernd og ég vona sá sé sáttur og við höldum auðvitað samræðinni áfram. Og þá er samræðinni við Rauðaborðið lokið í kvöld. Við höldum áfram á morgun, föstudag, þá er það vikuskammturinn og svo er þétt dagskrá helgina líka og í næstu viku auðvitað. Og þið með gjarnan halda áfram að vera svo góð að fylgjast með okkur og hlusta og horfa og tala umræðuna, halda umræðuna áfram og þið með líka vera svo góð að styrkja okkur ef þið hafið einhver tök á því, farin á heimasíðun okkar samstöðin.is og þar er lítill hnappur smástendur áskrift og hægt að fara í áskrift upp á 2500 krónur eða meira og gerast jafnvel hluthafi í samstöðinni. Af því að samstöðin er svona alternatífur fjölmiðill í eigu bara hlustenda og áhorfenda. En þá segjum við það gott í kvöld og þökkum Pétur Fjellsteð og Hjálmari Friðriksinni fyrir tæknistjórn og öllum viðmælendum. Þá voru við Oddný Eir, Gunnar Smári og Björn Þorláksson sem að sátum við hljóðnumann spyrjanda megin og segjum góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.